Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wa'ualia. Siwa e au wala i se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na tauna no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le inisiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bili magai lewa baua. Kopi banguele kapungia. Koperi rope baua ngai. A feel my nei loy le Federal Pacific Finance no so mana onga tau tupe ba serving Samoa's financial needs.
Alo mau. Phiêu mới có cho đây. I le swafa pa o le tua, o le ona le malosi o malava, o le lofa e whaavavau. O no le pule awao le lalolangi e iei le tua na o ia, e fio i me umalava ma o le pulenga e whaongaina e tangata anuu, ma le Palemene o Samoa, i te tonu o tua oina whaasino ina mai tu la fono le tua, o se tofi pa ia tu whaasolo, tātou te talo. Le atua mamanae, o lava o le atua o le so o ananafi, o atae ao se ia o lava i le whavavau. O le atua o malo, o le atua o Palemene. Whanau na watu lau Palemene le nei tae o fou le atua o lo mātou te mai. Mātou te whafo i atu le whaftai o le vi inga o le whamanu, o le whanetanga i ate oe. O na o lo whamaoni, mo lo wanga le lei, i le nei Palemene e meise si o mātou tunu atoa. Whaftai lau pule whaasoi fua i teitai o lo tunu, a wa lava le whaatinaina o le mātou whiau ma le mātou ngā ruenga. Mai lava i nā mai aso utuana i atu ma le aso na nafi, vi ia ma whaftai o lo mātou atua, o lou le tu lafo ino teitai o lo tunu. Whaftai i le tunu atoa, i lo lato soi fua lau le lei, mai ate oe le atua, o manui aisi o mātou tunu atoa, mai lava i mongo te tele, si o lava i se o pito i titi le li ie, o mātou te talo le li ie, a lofangia taitai o lo tunu. Ia whaamana pēr ma whapaia lātou, saunuanga ma lātou whiau. Ia wa lava te anga i lumo si o mātou tunu, ma lo mātou wala o wina le li ie. Mātou te talo fo i le li ie, ia iei lau whaunga mana ma lau whamanuia, te mai tai Palemia ma lana kapeneta, ia e lo wanga le lei mo lato malosi le tino mo le mafo fau fa se sili la le nganga ia wa fa au penga ina te ina le tunu e fo le nei tu la fono tala no ina tono Palemene wa lava se lumana i manuia o si o matu tunu fa manuia tapo inga ale famsin sili man famsinonga e lo fa manuia yo lato tiute ma faiva wa lava sa ilinga lo finangalo ma lo wa mi tonu i to tono lo tunu fa manuia tapo inga ale ao malo man msiofo fa pe fo ile sui to fia malon fretua ia ia lo wanga le lei malo fa manuia fa pe fo tapo inga si o matu tunu atoa le ngato samonei o tunu i fafo ia lo wanga le lei malo fa manuia fo i fa ulungo e so se kale sia kelsiano tono le tunu ia wa lava la tu fa no manu wa se manuia le tunu fa manuia fa ulungo mtanga renga a mes fo fa la tonto mo otel malo ia e whamanuia e lato tūte mga ruenga. Leo whafo ma leo whale lo tunu nei aso. Ia e lo wanga le lei ma lau whamanuia. Whamangalo lau Palemene le ato toa lava i uruma le li ie. Whapale maia ma e whamangalo i mato umalava. E ala le toto lo mato li Jesu Kiriso lo mato li mo lo mato whaola. Amene. O te whaasisilatu a amtalia neto manga ale fono au whaitu la fono. Ia, tawia o se ngangana nufoa. Na on whatu lima mwhawhero i alo ia tuai ma o lunga o tato Palemene nei tau fau. I loo tauso i fua manuia ma le lange mamā. Le fio lau fionga le tumaitai Palemia, fio lau fionga le sui Palemia, a fio tō fionga i min star kapeneta, Apia min stalang lango. Ia, tainane foi lei tuol maota le fio mo lau fionga te tai le tuangai, ia e mese o sui malu uma o le Palemene. O pa ia apo ngata, ia o le fono le tunu, vi ia le li wa ia te tala wha manuianga langi nei as fau,
o tātou toi wheroai I lona toa while mu mo le whaawawina o tātou ngā ruenga. Wa talo fat foi whaurulunga mtanga ruenga, wala tontu maote le tātou malo, ia malo sui fuamnuia. E whaawheroai at foi, whaafong tāpo I mai le tunu, I on tawhai fia, I on tūlanga whaalupirupeina, ai al tāpo inga mau o Samoa lo a fion papa ao, I so se tawhal lalangi. E ofo lofa mwhaatalo whaatu lau Palemene. Tāpo I maia manuia, I le aro whaiva o lau Fonotaga I le nei tai ao. Ia sanga iane ai o tai aro whaiva o Palemene nei aso, ia iai le anga le leo le tua le sunga fono, lau whionga le tamaitai Palemia ma lau kapeneta, ia iai fo ilan wha unga mana, I usu ngā fono uma o tu malo uma o le atunu. Ngā ruenga o le aso taun malo. Whaitawina tu la fono tau whaofi, tu la fono tau whaofi o le whaatawina o tupe, rua o rua toru, rua o rua wha, whe lafo inga wha awau I lunga o le whaitaunga wha alua, aso fono lona ono. E tolpo tau manga le fono au, tu la fono, le aso fono nafi ua mai asau noa le sus fono mo a inga le tai. Ia, o le avanoa neo stasi o sus fono, sau noa mo le tātou talo tupe. Ia, waftai o lewa, sau ni mali sui mai sat paitea, ia o le avanoa le lau whionga sui mat. Waftai lau whionga le whongwhitalai. Mo le avanoa le nei sui. Le ua mai au na e amoli tātou whaftai, tātou whapolo, le tātou whatapuia ma le tua. Mwhoi noi pai whaut whanua le tātou tai au I tātou Mulinu'u, ia ai mise whale nganga. O nei lelo mratu nei sui fon, tātou abele I whaftai, kua belo whongam, Fonga le Palemene o Samoa, ia, amaturi ai le tātou sa, on tanga ni tai au. Tula iatu e fia whaise sao foi o nei tu malo, I le talo le tupe, peo na upea nei e le maota le Palemene. Au li whaia la se talala o whionga le, whawhitalai mo pea ona, Fatu long fatalfa le pau o le malu nei, mauta Tiafau nei, na mauta liutu na tangi a Samoa, mauta le tanga tia, fo le whalele ngā fulu, al tātou atunu. Mauta lo fioila o fionga le, a whongwhitalai. Pe fo ele, fio le, sui whongwhitalai. Lo fio tu matai Palemia, a pele mamalo lana kapeneta. A fio mista lango. Pene fo le nei tu, fio atole, ta iole. Va engal neolo, ngai le malo. Ia, a pele mamalo I. Suis Fonotaga. E nei tai au. A talo fat fo I mamalo I. Kaurulunga betanga luenga ua. Tātou whatasi, mamalo le on sa. Le la sa vali tolu vai aso o tātou hapene I pēa. E malo lava. O tō lava e vai malima I aile tātou malo. Ia ngā luenga whai. Patal whātu I le tāpo inga Samoa. Tama mo lātou aing. Ainga matama. Leu songa tu mom pule. Tu au mala taua. Ainga de taima le vāo fonti. Patal whātu I le tapo inga le au mamalo le tātou malo. Mana mbisofu. Le sui al fono sui tofia malona whalitua. Le fio le whamsin sili. Peristene o le whamsinonga whanum swafa. Ia mai se alim tamatai whamsino malu o le whamsinonga. Whatalo what fo I le tātou uso sa. I o le kovana o le kovana lutena. Ia whapea sui o mautai lua.
Ia lava lea wā sua ma le vai whenua, fō mai tulangi. Sa ole ma sa leo mua ma leo niun sa lua. A fio le la au namatasi, to ole whele ula ia ma upu i mano tele. Pa ia nā Samoa, mai la vai saua se pa ia ana lenga na tau ilo ai. E manu Samoa te mai ta ila la taua. Fa tal fatu i pa ia se tu malola o fionga po lai. Sua siata fa i tu mua. Lono i pule. Su la inga Samoa le oi. Tabu i manga su. A fio alo li mai ava ia fanana ma tu sebe. A fio ainga sa va mua. Ma sua fol fautea. A fio tapa au whanua a siata, tai nane tapa au whanua o le tonu mai pea. A lala tai ma malu i ate ohe lala taua. Tapa au le whano, no whapule mal matua fia. A fio whalitua matausi. Sa wao, au whapai. Le malosi o le tātou tu malo, ia e tai nane tu pulanga lalo vaua. Pa talo fa pitoa tu foi i au ngale tu o lo ngadu do tonu sat petea na lo le fai le faiva na lo la tu ta puai lo manuia ai faiva Samoa ia mai se tau fai lo tu sui wa se ta tu sao fa talo fa pitoa tu foi nai te maam tina matutua, se tu malo, a misi lava se utina ia an soa. Leo te loa lai wharongo longo mai langa li jo, tai a umala vai whai fono, tanu mai lava le amatanga ni pa inga, malapa inga o tea. Ta lofa mama malole, ta puai, malolo te talo, malo whaalo tele mai, ia, o tamu whaili sui o satpa i tea, whai statu sao. Ia, alo mai la ia sei tamu faile suio sat paitea ia wa stato saul tala tupe o pai nei mo mat la fionga fo vetalai le o mata o sa vale sfutolu ia tala tupe au tu o la ungai talu no tu lai mai to fai pule mai la ula batilo tilo ia o tala tupe tu sa umai la wai me le mo le tu faftai le fionga le mai tai minsta tai nane le matanga luenga tupe holo tau sanga uma mo rato ngalue ina ia fatati mai ngalo tupe fanga yo ia ia tato ngaluenga ile tau sanga marole fasoso marole li male lei ele tele ni tato tu pepe o sia tu no e fili sa no ai ia la tu tale tupe uti alta to selendi ale lava ia olo fa so le lei la telenga alta lo tupe ia e lango ni sui lango le tu malo nei la telenga alta lo tu pepe o tu le mai pe no fa ia o tala i o tupe e tu sai la vai ele ta o ia te au pe miliona pe se fulu miliona pe piliona pe se fulu piliona ele ta o ia te au tu langa le ta o ia te au le fai o tu ina mai ta tu te ngaru lua ai tau mo fai fa tino ai me ia tono tala tupe wa pe ona sa no se ta sui o mene o tala tupe nei tongi o mele tonu o ni miti o ni moonga o ni fuafuanga le sa toni male vai nga tupe o lai fuafua ele fa pe mai o le vai nga tupe le tu mau le fai le na ni fuafua ta to te nga lu ai o le mela le tau e tau tatu ngā lulue,
I le mawhaina whaatino i ngā ruenga o tūlai mai i to tonu tala tupe. I le seileni e peo na whaatatia mai. Ioe, o le mea na tāua ia te auia. Petele, a whai e mawhai on tātou whaia i le tupele i le tātou tu tilo i e sfulua masina. Tā whapele sa o le fufuang te whai. Le au whaatino ai tono te leini sa fufu. Ai ale ai fo. E fo i tātou, isi tātou whainga e mawhai ai, peo talo tupe supplementary se mwhai on tātou whaato hai. A o mea i o talo tupe, uali. Ele, mika te auia e, o fufuanga e, tātou te ngaro rua i ai. La o whiongala e le, whangwatalai. Lai tia nai o manatu, i le. E tāua te le tia au le, sau noanga ala te mai tai mi star. Me whai e o te tilo ai le, ste le nei. Ia, le ei uma me tai tasi. Ai o i le, sau noanga ala te mai tai mi star. Si le tāua ia tia. Ono le manino mai e lava me olo a velfa mo mua le malo. Ia, ma me olo fufua le malo. Fai ma tupe olo fufua iai. E la iti ala ne ai manatu e. E ia iri tei meo mea tei tasi o nau tuatano e nisi o mea. Ai, o le tūlanga lea na sau no e tima tai minsta. Lea na utanoa fo i leisi fo i tātou tala tupe. I le, whainga fo i le pe e tau te wha moe te le i tātou tupe mai fafo. Grants. E wha tupe a tātou atina. Ioe, o le whainga lean sau ai. Ia, a iei se vaenga e mai. Ia, e sosoa ni tātou atina. A lo polenga pe fo lo polenga le whaari le stala tupe. Pe o lea ua tu ma tātou atina i le tupe lea tupe wha mea lofa le se la uona su 5 miliona. Lea e whaatino umai a tātou atina e ia. O lo polenga le tūlanga lea, o na tupe nei, tātou te leilo pe maua pe lea, pe fia foi la whai o tupe. Le foi manino a tono tātou physical strategy lea, le wha upunga lea le, lo sawai, o se tupe tātou te leilo pe maua, unpredictable. O lea tausanga wala i titi, tausanga tolu o tuana i atu, o lea tausanga wala i titi, o lea tausanga o whiorolo, o lea tausanga o tele. Peila a tātou wha moe le whai umai tātou ati nai, peo tūlanga rei ai. Ia nei le se polenga ia te au peo ua risky tele. E tu ala peo tu uma tātou wha moe tōle sa ato tasi se tu lou lava sa whanganga sa boa mali mamalu Palemene. Nā tu watu iau tafole, kumata i minsta, wai le si fufuanga i luma. Tātou tilo, ia au nei tātou wha moe tele. Tātou ati nai, ne wa whale tonu ra, ia u whale tonu fo i tātou ati nai, o lo fufu e whai. O le leile fufuanga le mai dai minsta mare, au ni tu e whain tātou, ne tātou ai tālafu. Au tu e whain, o le lava ia tupe, i lalo o le tātou stand-by facility, lea, whamalo, tūlanga lea. E ngalue ina ia, ngā ruenga o lo whaile te minei, wa o meneo ai tālafu. Tau a futa whai a, pēr whai o iaini ati nai tele o lo fufu e whai. Ia le lo tausanga leo o te atu. Ele isi tūlanga whapena. Ele o ieni tātou ati nai te tele. Pe o lea tātou tau wha wau ia ngā ruenga sa tū mai. Ina i o tūdai mai tātou whai ngā malo. A o. Le lava tupe i facilitasia. E le ai e se mea lai ona. We don't need to borrow more money. We have enough at the moment to cater for the needs that we have. E le se mea tau toe apa i nisi e te alafu. Tonu a amata na whai nisi ati nae, ia, o whai ngā na. Le whape ala whai ati nae, ai no furo le stupe whai ai, tau lama o na pauro mai, pe a whai wile lama tupe tau no tātau tunu. O sau noanga tamai te min stala u whionga. E pe iai ia, ni vai ngai wha mua, o lo nai, tam whai malo nai. Mele lei uma. Ai o titilo ele sau nanga le mista. No titilo le il fatu penga. Le tono tala tupe.
Tulanga la sau titilo iai, o mua. Ia, o loo tulai mai whapea le na itaku private sector. Ia, support the private sector. Ioi, o le private sector e sili o na tau o sa tunu. O la tau ia driving le social economic development so sa tunu lava. O lea sa fia tele ka tatu private sector i le COVID. Le ai ni pisinisi, le ai ni va. Ioi, lea la to amata o na toi tau whanga ioi tatu private sector. Whaftai, le foi sa whai stimulus package mitulanga whapena. Ai taimi nei I lau whaitau, lau whionga. Ne whapea toi tuu iai se isi vā ngā tupele. Se le ni lea sa iai tau sanga te nei. E pangalia, ia le se whaupopo. Ne whapea o taimea lea le ua amata o na alu toi ua koe orla le machinery of private sector. Tua tu watu iai se mea. Mon le tau sanga whale tupe. Ia, ele ngate le ise fasidi ia o isi vaenga ia pe ona ia il tato so masani ale te mai business la iti le sa wetu tu le mele fionga le mista fo io o business ia na poma ia o pa u la pa u ese le mswafe I tulanga ia na tu atu o tafa ona le titilo me sa pe fa mata u le la unga le te mai tai mista ia ma tu pele fa atu pe ai tono package le foi no vai atu el mana ior sa no ngali mista e winga I tourisi. We have opened our skies, we have opened our borders to the world. Pa punga mata ngo fieteli malelei encourage ai le il tato tunu lea o toe we are back to normal now. No fa pela ai o le a tu foi se le ni tatu turisi e taimi nei o le tatu tau amata e nga ia I taimi nei ia le titilato ia o fa titiale ia le tupele antanga le le si mala familia Maliele sui mamalu sei tu atu la no ele fionga mista turisi lo fionga mista After I love young from Talai Mulinu'u, from my Lord for Isuilo. Samoa, na sinavainga whaailu, o le vainga seleni lea ine te utoi manatu i se sui, a la tam whai wha mamla mātili. E le opa u se seleni al tatou vainga o tangata Tiafau, e tele seleni o lo whapeana, a le mwhai whaonga ina le teimi o le COVID. Leo flo whaanganga carry forward mai. Le ngata I lea o telefoi so soani pe on sisila iai. Mai tatou paanga mai whafo I New Zealand ma Australia. Ia ma Amerika. Whaupopo iai lo fionga I le sui. Ia lo iai fo ilwaenga o lo whaanganga le chaukan. E tā pena ai ma so soani ia tatou pisinisi nei a wale. Ina ia mawhai na whali leia a wale tatou tani malo. Ai tele lava por kalame o lo iai o la whapea na whai lo teimi fai ai foi se leo neimtanga lueng faftai ya sa leo mau mai lo fionga sui mamalu ya le finangalo le minsta ma lo yele tu isi ne vai tem pa o mesa no ia faftai le mista le leo te alwa ia I tono sila no fa tu ai la tutilo e leo po fai ti ka fai o lo ia ni sosoani ia o tu langa ia te au ni pa u la lo tato tau fainga ia na il tato tu isi temi nei Fonotaga e lua ia le a whai mai Samoa, o le mea nana o mawawhau. Ia, a whai o na ua ia ini fufuanga le malo. Let's take advantage o le Fonotaga le la whai mai. Ai mai sia le taukam. Lima sufa atu no o lalulangi le la o mai la tai nei. Tau te fiu e whai tato promotions I fafo. Ia, e maua le tau I. A le la o mai ala to I nei. Tato fuli loe. Promote I Samoa ia la tu nei no atu le fafu te le ale le la tu na ia le tanga Tiafau mai le o mai Samoa imagine le taimi le alu le saipa fo ele ale ta I lungo tatou penga te whailangi pe a whai o mai Samoa tatou fuli whawhiwhia
ave ini me fa mata ai tu langa mo fa pena ia na on tu atu fa pena o fa pe ai ia fa o nai ai lava le fa so ma lo ye se le ni o silfia le mista ia fa fetai a manato ai tu wat le ngati e tua a le lei a fa ide fa nga ia tu na o le matou tu te na al fa manato wat o tatu tu risi fo na ula unga mo boy fo tu langa nei ia tau fai dis tatu fa nisi mea attractions fai nisi me to atu me lai nei le o tatu wo fo le marketi le saina tau ta ko study le ia le marketi fo le ai ese fo le marketi saina ia mara wasi me fi la to ia e le fi te le o le matafanga ma ta ele sab ese me fi ia me na le tau fo tu ai let's look at options keita mo marketi le tele pa fai tau te mau marketi le sai o la tone fi ai o po ata mo me fo io mataanga me fa pena ma se no la ngale mataanga le pule me lei e le o mau o tuale na au to ina mena fi te le marketi le sai ia manisia o i mataanga o i la fanga o tatu tau ona ta pena ia awa ia turanga ia ole leisi me le titilo ia ile fo ile le au titilo sa nanga mista ole climate change ia ole climate change ia ile ia se loto se to fai ia ole lui tau le na langi ato le wo ye nei ai me se ata to ta mai nu ile ia se si me si le ato la mati ta tu langa le taimi nei lot climate change swing or tau yo mo tatu tau lengi tatu ni tatu fale fo ile fai nga duenga tele pe ola tonga le tele afia a o tatu si le to ana afia le o tatu vai si ilunga le sab ita tau la ona tatu tino ufo fai tatu nga duenga ia mauti no o malam lam o tanga Samoa i me tau na to fai ia tu wa ila lole le afianga o le swing o tau le ata to vai ia ale tu chilot foi ia o pa u foi le tupe ia ene mistao o se so ma o pa u la le tupe le safa alu to ina la au le poloketi le avo to la ile o pa u la le tupe te le lo la fa ngai ngoingo na foi poloketi ana fa pe fa sa fu u male le poloketi le inu umo Samoa ia mal mana umo tangata o Samoa le nga o le vele tau fa to le tato malo a wale tu ina la o afianga so ngata ata tia tu le fionga ile le mista atonue o lo ye nisi foi se leni e sosoni ia wa ele lo tu malo le melto ngola te le lo pe va ferna na foi na fili mai ia tu malo le sa afia ia o winga la tala afa lau tele ale ia le mele mana fa tele fo tanga la tele fo tanga la tu lo le nga la tu saule ile tau fainga ina ia tu ilalo ia le swingol tau o tato afia o paftai le o to e fa nga solo tato ngaluenga tele resume o tātou projects ia malangai peno talu atu e afia te lea ili private sector i pea le ngai ioi ia le tupe lea i tonu poloketi nei whaftai leua la toi whanga solo ia o swani malosi nai tātou business to maoti ia mau ai tupe whanga ioi la to business ia meses fo i o la to ainga ia maturanga mo whapena si ilunga tato tupe maua tato remittances lava tu risi lea e fam mo tu silea o vaanga na lu lea lava tau ave mai al tato le la to e tau ave tato economy be tau tupe maua o tu risi ma remittances ia ato ai ma sao tato mtanga luenga o twistale time tato mtanga luenga o titi ia o tu langa le sa tam fai atu a fo nei tu ia o nei fa
disrupting al tatu roketi lea after you now umale review ya leo to fa alwalu ele ia se le si ia lu fasu family on le fasili malata usanga le to sa o se tu petele after ile si tio tatu stongi mo tatu tant fengal wengal malo ya to no la foi fu ile mafai on fai le wa le mo mal fu percent ya mo le sivang o le sidi le wa man ia le tau so fu ngo ia cost of living allowance ya ma le fatino ole o watu leo la sa u hamtaranga la u fionga inai manatu e watu I mitstama la tu mtanga lenga ia mana ongo se tu malo la u fio la bo mo tu ai mana ongo se tu malo te u fa pe me mo te la u fionga ile mitsta o se fo o yo se se manga ia le na o le mata ti na le ta sanga si nu I se taningalu na watu mo ia o lua male fionga le mitsta o ngaruenga ia pelo vai atu pe o na le o ele se le ni le o fam tu atu fa se la wa ia mo tatu tangad le ala to e talo tuai ia ona wa si ia lunga le afio si no I vai ngama I tonu ia e o al te ro su ol tai ia wa matan sa tonu o ku kona I si ainga mo fa lo lava e la u fionga le mistao so tainga ya ole mana onga fo ne sa vatu tau sanga o te I vai mea leo te no foi I alisa to ale mo wasa te fo o te me mo atu ia me fo io messenger ma a se telefoni ai to ale mo wa me fo na fiu tanga tai biliat e le official phone if he we vil to le mo ele te tangi as telefon a mana foi fai sa telefon ia te fer wa I fa fo so se me fai ona fai mal telefon ai ta rol tai me fai le pili le Vodafone tu lo mal pili tu sa le tongi le pili le haya o la tu o mo mena ai le ese service o mo na tu o ta fo fiu fo me fai mai ta ile le pul fa tonu nei se elo fa mai ia fe mai se fa mo tu le si vai ngale ata o ia le yo o tu el fa solo ile la to sam to minuto sui ia me le do fa la che le al to una mo no le mistao o se fo malo ia ma lì le supermarket se tu l'hai mai le mistao le FIFA sao FIFA mam lama ele si tamaitai o le fionga I le pole faton ia tu l'hai mai supermarket ia ele fionga le pole faton le ama o al ma o fali ama o al ma fali io lo to lua ai ia fa malu duat le ole na u tano mo le is pole faton ia ta ta mo fai fo ia ringa e te le fa le ton ele se me pengo ana tu atu ila o fionga ai si la ia le fionga le mitstao so ko malo loina ole yo o maila na ma lì lo fionga supermarket tu avno il mistao se fu malo ole ma la ia fa longo il mistao pole fionga ia lo trafi fai pule malosi le voi sa se eile kapeleta ke lo tai ola na sound anga ola na to lua a faila ola na faltua lava le taimi le aso a toa mo le po e tala noa ia na whawhitau e au lea lava I tau whai au mai le morta whautuanga le sui tala noa I lo faltua ia po le pul whato I mata upo tau lo tu malo au te lo fo na o leva na wha lo tu malo I nisio mea aftai ia Yo ma fon ftalai pe mo se no nei tu malo. ole ale awalo Yo me fia fama blama. fama no ia Ele suile sa no sa pete. sa no E ol fasili al vai monga. Na le fai mai ele o le service le taimi le nei le telefone.
Sa tua na ile sa tato yai. Sa le lei ale piu le anga le taimile nei. E piu pa wana le fesili. Pe sa le lei le paya inga le tua na ia le wa folo le fai nga malo wa le anga le service. E tau sina mea fi fa malama wala nga le sa tato yai le taimile na ia ai. Ia le nganga fa lo fiang fungtala. Kua makanga le fesili fa pe. Ia la foto lo. After lo fiang pe no vai atu. Sa o tau fai foi ele spul fatto nu sa e mo boa me no fatto to no ga e tele fa le ton ai pe wati le le ngal te minde te lo ngona o tu tupula au kwa pe mai e la ve ai le o te tele la au foi le e au ta fo le mato vai me le te no foi pe o le me landa le oi wan mato ale mo was telefoni asa ma wa fo le tai fa tasi ia ta fa ru le aso ia atati atu la fo te longa le fengo fie le matau Fo te lai pe mo sa no fa mo. sa lo le la sa no mai le fianga mi staff so te inga fa mama matilo finanga sa no mai lo fianga mi staff Ya, paftai, le fianga mo la no, fa filo itu ni ta ya, ele sa ngai. Fa la veli, sa no nga mato ngo fie. Le fianga sui mamal. Ya, ono su me fi fa mamlam. Ele ye si swinga o le service tal mai la vale. Le paia inga e lua, pe todo foi tua na yatu. A wale suinga te lele na iai. O leu wa ave tua ia, whatau ese ia. Le tato infrastructure. Wale ise me tua ia le malo. Le te mil nei o lo tua le private sector. E pula le private sector ia lato, ayo inga. E fue lato se len. Pia fa pena, ia o lo tau. Tau mwhai ful tato tu la fono. Ia me se whainga wha mai fo. Ne ia tau mwhai ona. Tali mana onga, ai le whainga o fia lau whianga. O lo ngā luele whianga le. Ele por sili, por faton. Ia pe la nganga le am salo sa o le tale por faton. Ta tia mai. Ile fai ngo fianga lueng fa aftai. ia te lo le fa fo mai lo fianga mi staff o ile fianga so malu sa pete Fa aftai. ia Aftai pe no fai atu atonu le o lua por faton no ave ele mtau. Ele fai ngo fia la le patau. Ai. Na ta tia tu na se i silana iai. Mi stao o se fu malo loin. De wo ngalo e cha usa no ngal mistane ta mai fol matoai le ai le matele tala no ni meta ngalo nga pa ma o matoai nga o sa ona mai fa yanga lu ngal fai pule mi al tu maloia ya ai o me al mauai era fai mi ai mtanga lu ngolo o lo wanga malato ole tal sanga la vala o fionga ile tu langa le o ba tu to sa foi ile tu pe awa ile fa si ai no o fale o fo mai in tata no mo fa si no foi le betu wild fale o le table bule sa o fa longo ia le o fa ile tender process ia na tu what you out taf o ta ia le na vaenga ia o te talia si ta fa mai i le aso a matai o na hosia ia le ati le foi le ati o le o nanga fo mai pa no foi na no foi na e tafol fa mai le au mo le po ia ole tanga luenga o famsinonga o leo o se fo maloina ole fa fasili la valne ile to fiong o fe e o fa ia ile fo fuanga o le taulanga sa longa le vilo ke mai o au nanga nei I sa longa I whanua lea wa uma whatati atu o iei se fuafuanga e wha awa pēr e po laltu langa o iei o na fo I whaate tali ia nā tō botu sa vai o a whea lea te whapela a sifi uma mai I ia a whau I ni si fuafuanga ia na fia malamalava ia siri mai tangata ia alatu atu I le tali le whatatia mo sintaimi ai o le fuafuanga na sa iei ma le fo I sa tal no tongo le tatu Palemene po ulu to sanga talwai ile le fionga le mistao o business malam luia faftai le wa o manino mai ia tato fainga le o fai nei I tato ngal venga fa tai pa wal me safi mal mai ono le wa tu fa sa la ngal malo o le atu watu I fon fa vai ia safi mo wala va po la ton wale process e fai fo le a mata mai fo va vai pe va tu se fa linga il tanga luenga po ai
ia o le ua mau le amanoa ni o tou sui se toʻafia au mai o latou igoa pe au manatou talanoi o le tafaiga lelei tau ana ona afia fona faavae i le faiga o suʻega o tagata lelei au mai faalu i le tatou galuega faavae taimi niusila po o le sali ae o le faamaninoiga lava laufeoga fia mau se ia manino a mamana malama ia galuega le fona faavae o ai faafesootaʻi mai taʻi masina pe taʻifia masina e toʻafia tagata a le tumālo i lea masina o le masina mea faapenaa malamalama lava ia atonu e o le a lelei foi le faagasologo o le tatou galuega ia ia faamaʻe maia le saunoaga le sulumalo ia le ua matu tagaluega o customs and revenue faamalo le o te faitau ai tusi ia se fulua pasene siʻitia o le tatou tupe maua tele a o le tupe nei maua kako taxes ona o lelei o le hauga o lafoga faamalo oe malau matagaluega ia na toe faapopo atu lava o se na vatu isi manatu ia le tatou scanner ua tauna fai se fuafuaga ia faavaveve ona faaogā ma lea ua tatou vaʻile foʻua tuatulai mai lisi tulaga i le maua foʻi o nei mea o aisa tonu o le tatou atunuu ai le ona tagata le tonu le maua ai o tagata galulu e lelei e le ona tagata muamua foʻi o le malo le ua mau le foʻua tualai mai lea malo o le ofisa leoleo lea lava e tinoʻu e mau a o mea nei o le sao mai ai a tilotilo toa tagata e pe le o iai se tatou fuafuaga i le fai o se tatou scanner lea ia e pei e fatalele foʻi o latou mai kofiaga au mai mea e ala o tatonuga e le o mai ni aisa i Samoa o le mai fai nei mea la ia tautitilo ia i le tatou tagaluega leoleo pe foi na tautala muamua me o fualaau ia mai fai nei pau ai leo le aisa mea la na tauna matatilo mataʻitū e matagaluega e lua tagata ia e laʻu mai ia peia Panadol isi mea aspirins tagata o loo mai nei mea ini quantity se tele le sui mamalu o le ua mae alo taimi ia e faʻaumai ia le la o mati na lo fautuaga lave tuatu toto fatafa aua o mai foi lo finagalo e faafofoga atu le ia o lelei laufeaga au taʻitele saʻufia paʻi ia i le ma le vaʻalele fagaliʻi ia laga lea ua e ia ioe tono i se taimi te lua talanoe ma le minista vaʻalele ia ma faaofo ia ia lo fanoga ia lei laufeaga e usitaʻi ale sui sa paitea ia o manatu na laufeaga na ona tuu atu ma mea i le faiga malo lenā ua inā le ia le tatou malo lē mafaina tuu le faufautua ia ma le vatu ona tuualalo ae i manui tele le tatou Fonotaga toe hoʻoto lava i siutu malo laufeaga upuʻua na ona au faamanui atu le gasologa o le fonotele i fogaʻa i le vaeasofou i le tatou tumālo tatou ekalesia me tatisi ia o le tatou tumālo atoa lenā aganeaena isi loti i manui tele le alu atu i le fonotele ia i le faatasi mea o le atua faafetai lau afeoga le faufatalai ma o loo avanoa manui tele ia taumaga o le Fonotaga lenei aso faafetai ia malo a le saunoa le fa ua faafoga atu le kapineta ia tonu stemi ia na saunoa faamamalama foi le inisi tulaga pena laga e laufioga sui malu e maloa mo le faasoa ia o le taimi lenei ia ua mai tau atu ua maeʻu ma tatou sui usufono o lea la faasolo atu i tatou sega o komiti ia ona faaauele le tatou galuega ia ua nasa faamanatu alanofoa le tatou sega o komiti o loutou lipoti le talanoina le palemene e ia le manatu ia o avanoa mo nai outou tumalo ai taatia tasi i loutou teteifono ia o a foʻi le mea na lagā le maota ia la alafo pea le tou teteifono vagana ua lē atoatoa le taimi saunoa i loutou teteifono ia o le avanoa na o loutou mamalu ia o le avanoa lenei ia na o ia manaʻoga foʻi ona i tumalo ia faasologa na o tatou galuega ia ona faaiuloa lea i le taʻitaʻi o le tuagai ia ona lafo lola le teteifono ia o le faasologa na tatou galuega o le avanoa lenei o loutou komisi mamalu ia
Tule mea le sui ona lofi no lua. Ia, lau whianga su mamaro. Sui komiti. Taitele lo whianga whawhetalai. Mo le hawa noa tā ua. O le nei usunga whono. Au pule whaasoa wale. Anga solongo le tātou ngā luenga. O lea ua te alangi le tātou whaapolo ma le tātou whaasangi. E ona momoli la au whonga. Awa le atua marona ngalelei marona alufu. Ua tū mau fo ilo tātou tāiau. Awa le whono usu o Samoa. E au na sao noa le fionga le samai tei Palemene. O le mauta le nei o le whale o matai. O lupe sa whaia mai le fuifui. Au wai tu malo o le tātou atunu. Tātou te o mai soa lau pule ma tala noa. Masa ili se manuia o Samoa. A walo na lumana. Mo na tangata anu. E mo le tuaile nganga whaafitai i lau fionga le whongwhitalai. Au te mo i whaaturo wai i le paia le mota. Le fio le fionga le tamai te Palemene. Au fionga li sa whapito fia me na omi mtaafi. Fio foi lau fionga li sui Palemene. Le paia o le kapeneta. Le mamalu o le sa whainga wale. Minsta lango lang. Fio foi lau fionga li whongwhitalai. E a mese le sui whongwhitalai. Fio foi le fionga li taitai o le tuangai ma sui o le Palemene. Foi le fionga li sunga le whaila tusi al mauta. O le pai o le ofisa. O e tāpua e le pai o whaululunga ma tāga alweka. O wā tupu matumali. So soani a wāre tātou mālo mauna ngā luenga whai. Moni ale upu. O Tiafau, o le Malae o le whaatunga tanki. Te whai maa ia le tamaloa na i whatu le ala tau. Te whai tupu, te whai tamali. Te whai whai upolu, e mauta o Samoa. Sanga vi ia ile tua i lona ngalelei ma lona alufu. O walo tau soifua mo le tātou wola ngā lulue. E le ngalo se whamatalanga. Le tāpo e ngalo tātou watunu. E fiola o fionga le amamalu le malo. Le fionga le tuia ana. Tui maleni whano. Ale toa so ala ui le lua mo le masiofo. Io foi la fionga le sui al fondo su to fia. La fionga le mamea tu le tufunga ro pati molia male fale tua. Fio le fionga le famsit. Fio le fionga le presidente le famsinonga fanu mswaf. Fio le fionga ali imtamai ta il famsinonga. Ai mai se le malu le famsinonga Samoa. O le tafetolu whatawangai lea o le tātua tonu. O le mamalu lea o lo puno wa. A wale se manuia o le tātua tonu. E tu foi whanua
ai te po sa sa e whaingata le fiori ko van sili a wāru tātou usui tuila wa manu sui ko vana le fionga le fonga fitalai masui le pot o le paia le vale ia so mal mai fanua fo mai tu laki sa ole ma sa le mua ma le lang niu na sai lua ia fo ia manu tele wale la au na matas to le fale ula le whaangaloina lau tau ngā nuenga lau tau tā po inga a lau tau tatalo a wā sa mona lua na ua whionga le whawhitalai e mana tua fo le loto le anga o tātou sa moa a vai le tua a wā le pa ia e kale sia fia i te tono le turu whaululungo e kale sia whawhengai nga tāu lak wā fo i la lātou ngā ruenga whai pēr tālu sia o tātou whaiva tālu sia le aturu ina i au manu ai le au manu le whaulau ngā Samoa e fia o fo i sa o whamitalanga le whionga le whawhitalai whafonga mai so tu malo a wasa tuala iono ma le o pepe sua me tole foa ma le tausu le mamalu whaalfitu lau tau whaaltu ua Apia lau fitalai ngari ngoa matua tau o vea whale tua ma tausi sa o au ma tamaita e o a le lava loa ma le lau tele o le tātou tu malo se o a i alo ma whanau malo tā puat a fitai fo i tālo sia whaiva o le Palemene ai whawhengai ngā lau sunga le whawhengai ngā utama whiula mai se no whawhengai ngā tono le tātou nuu ia malo whawhitai ai le tā puat o nā le malosi ma le mawhanawhana so se taimi a ia e aginga lava le saunoanga lo lomba fa mo ma ftanga tina le sfalai ia auto foi va mana yana ele o sei si ai tu a nga luenga le tua ia va ftai nga lui la o fionga le fong fetalai ele telefone se manat ei tu malo a wa leo le fa leo le nga fa ftai tai la o fionga le tamaita e minsta o tu o fionga minsta tu pe malo fa yo le faiva pa lo longo a me le toa ele telo saudong yo fa pena fo se lo ngono le nei tu malo ale mai moni ele fa ngo fie ai o le tangata e fa mo le tua ya tali mai lava le tua fa li mai lo finanga tato atunu o le atunu e tawa tia ta ulo le tupe tala no lo tala le tupe pe ona yai le nei lu vai aso o le vitu le na o so se fa nga malo ia lava nga iai e atina e ai lu tato atunu e atina e ai le manuia lo tele e atina e ai fe au bangalu nga o ai na ia tato fanau ia fai ma le loto maula e ia vi ia le tua le galuega mo fai ona faatino alo faafetai foʻi le tagaluega io sili ma le tagaluega nei faigofie matou peiloaʻi ma soalaupule ma matagaluega eseese le tala o le tupe io e moni lava o leo oto i langa tonu tūlanga. Ia nisi o matagaluega. E ia ana ia la tō mana onga o lo
o lo o fia whataunuina. E ia o leo ta oto le tūlanga le whaasoa. Ia o sau no lava le mātou. E le ni mana o ngateli. Nai mea lava e toi fia na o mia ai se sosoati. E me tai o sau noa ma. O le mātou tai fono. Ia e le mwai asu. Le fo i e loma le. Le tale wha popo. Ia. Toi tau mwhai mai. Ia o le nganga lava ma le. Pina ngalo ina ia pa ato toa. Pa ato toa. Ese le mana i o le sau noa ngale fionga le tamai tai Palemene. A le atoa fa atoa. A se fa sa. Te wai le loto. O se upu fo i e tāua. O wai le ase se o tātou e ato toa. Le fo se o tātou e sa o pea. Kai fa fitai ma lo ngā lurue. Kai mo ngā ruenga wari. Tau mo whainga le nei ngā ruenga tele. Mata atu sa utalai. E la usua min star o se manga. Ea maturisi. Ma lo fa fitai na mo whionga min star. A lo fo i mo ngā ruenga ma. Tau whainga le tātou ma lo mani tā ngā ruenga. Ea, nā ua umana tā wheiroa. Au te mana o e watu peiruma. Ana e wha whongalo tu maro. Ai fōlis. Ala i le. Whionga te mai tai pule. A te manatu. O ala o mea e te tau ono uia. Eo e. Lau whionga lava le minsta. O le whai toa lea o le ki fo i maritala. Lea o mai tau atu. Ia, lea ua, ia isi se leni lea e uina le lava. Ia, ai, sile e ai a wā sia mātou tani ngalu e pei ona mātou tolo atuai, ma sio ta mawhai fi au. Ia, i tu ole mātou hon. E le tele, a tonu nau sirfia, e le tele, ia, e lofangia. Langa wala matia sia mātou hon. I ne, suingo le tau, ma le ngā lua o le ngā tai whale. Sa u whalongolongo i le. Ka u whalongolongo i le tio po le solua. Sau le tae au, sau le fono. Au whalongo atu o whatara noa le sui o le STA. O fisa le turisi. Dongo le tio. O le tala noanga lama ma le me masani ale. Whalau loa. O le almata upo e peo na o fia watu. O le tūlanga lea o le tātou sio manga. Mo le meo le lapisi. Le lapisi. Lau o whionga le whongwhetalai. Ea, o manatua ele se ngā luenga whai ngō fia fo i nea mea. E ofisa. Alo whai. Le tau wha maina o le tātou atunu. Ai mai se a i le awala. O lea la tātou sanga i atu. Le wha moe o le tātou atunu mo le tau sanga. Au a le tātou taringa malo. Wa le se taimi. Wa pupu fo i le amanoa. A lea o tā ua mai. Whalonga. E le ngata i nei uporu. A ua fia fo musawa. O lono winga. Ia ua. A le tsalo le nā. Se i. Ia se fufuanga la ufionga. Ia, ai mai se o le tātou ofisa. Ia, soa te la motolo le leipe sa wa lua male tanga luenga tinam te mai ta. O al fa maina o luma mahota ma tafta faala o le teu wingo ai. Ia, wale fa matongo e fia ino le tātou atunu. E o le la mofionga i le. E le minsta o tinam te mai ta. Au whionga le ota, tu lou, ta ulo suafa. Mole atu le whamaloma le whaafitai. Tautala fo i ma le whaetete. Taluai e leo toi pose lilo. Lai whaafonga mai lo tu malo. A wā le polo ketia le nei tu malo. Sa ua e le wā, sa ua fo i le whalongo. Ia, o lea ua lata o na whaamanueina i mātou. Ai pia o na silafia,
e foi ona fa mua sa tala le moto le nei o le moto matai e va lua lava le tātou malo ma le pulenga ali ma fai pule e mapu ai ma popo ai se mea oi tātou tutua iai soso ani mai a le nganga le nā i le toa o lo toa ai le mātou poloketi ia pe ia ona utala no atu oi le ma fai ona sosofa se isi le tō whā ali ma fai pule tātou finangalo e le whātau ni tupe le tō whā sa tuala a ia pui le mamalu pui le mamalu e whai tete le anga i luma ma le tau valea a wātu langa ia te whai malu rua tuai na o whiong ona ia tu langa ai matu lava le tau saka ia le finangalo le finangalo i ngai la o whionga e mai se lau tau komiti minista o lo ngā lulu e whatas ia se i sila sineani leo oma la oma le tau saka e tau to atu sa mātou tala se la gona whapena leo o sa utala ni te leo minista leo minista sta fela o sota inga la o whionga le minista wa onga se malia le loto le nganga minsta fa masinonga ma longa lue o fionga minsta leo ya tu wala loa aga leo wa sa no le fionga fo talai nisi mata upu ya la tau sa ili sa no pe sa ili ya wi ili sa tu la fono poli atu fa tai ngal wenga fatino mta ngal wenga leo wa sa o le vai sa no aga ni sui ia le pui nga o le tātou aturu mai se ale tu langa leo wa mau lunga le pasene o le ngaoi ma le tu langa ia te toro fo ere fango fie na mta ga venga ma na mo fio langa e fisili ai o e tu wai le leoina ma le fa ma luina ia ma le pui o ia ona vai e o fo tu langa o le aisama la au fasaina la au malosi ya o le foto a to mo malta to ba fai ba lo fa ba ya pa ya sa siringia la vale fionga le komisina ile vale na va ai le taimi wa fa la gaina le tato va iso ya pe sa fa feo na tausilo tato nga tai fa matua o ya sa ro mai ya sa fa gaina la va ya va nisio tamali i tangata lau tere whagota ia le sa whangaina ia e pe o le manatu le nā nei tu malo ia lo whangia le tātou tā penanga mo le tau sanga o whionga i le minstao whalema ia o le ote le tamarofa ia whapena le anganga ma le winga o le olanga ia e ana foi atu sa roanga le fionga le te Palemene se lo fa sa e le ta upu sa langa i foi fina galore o le tunu o wale tatou ultrasound scan ia ma lo fa aftai ginga ma sila fia le tunu ia te le sila fia se metas o ale o sa no lo fionga ia la sila ia so se mea tātou te whai. So se pele lei pe wha lele lei. E palasi a i tau au le tunu lou le wha mai Samoa. A manuia o manuia Samoa. A wha le tonu fōi. Ia, wha le tonu fōi si o tātou atunu. E lafo atu. Yo, lafo atu tulanga lea. Tulanga tau o ta otu ai. Ia, fōi le. So ta inga le fionga le. Pule siri malawo fionga. Ia. Ia e fa pe o le uso aswafa ia ele ai e ai le va tua o yo me uma e talo atu o le fale mai le i fale olo fa mole lo fio le ma o ele fa gaina le temine na fa gaina mo meu tuyo to mai tima tu la fa pena ma fusi ia alewa ma o tala stasio o tau simai
mai ia leo le ato tala le masina fou ia malo whaafitai o le tū leo mātou le mua malo atua te talo ia le suio o sanganga le usonga mo le whale mai ia pia foi whale la tai na ia ai whataunu ia fuanga le lei wa o amo umai le moenga le venga le e o ai tuai le fanga ma o amo umai le mo o le tatalo lo fionga le insta tu langa io tatu fala au o le alava o pangatia ia tatu fala au ma vai atamaki o le weekend e feu lo le vai aso o le weekend tinga ina se tamaititi o le asa fala vela ia e fatali a se tala fale le aso o fu o to asa u le se ia tu se vai e fa pena fu i le fale tala vai le wa alo o sala yo ale tulanga le na ia tulanga mo mia fale tinat yo a vol le se rane ia o le soifua mo le malosie ave ia le fa mo tanga ia ne la fionga ile vaenga lea ia lava ma toe ni fuala au ma le vai ia si o matou fale mai i lo muenga la fionga ile instanga luenga ia malo fa fitai o la fionga lava e pe tuli matai uma su fono le Palemene au atu langa o mata upu ma tal sanga fo ia wale fia fale le o tu malo ia e va tu pea se tal sa o ia ina fa pea le wa fa fo mai la fio ia le ma wa sa ma tu o ma tu wa nga la lu ele tasia se ma tu wa nga lu e ilo pitoro yo e lo fa po la sto fa la fio ta lo atu ia to le sauno ia o me ia nga ia le milion ia nau tala no atu male fa alo ia se e sila le ia la o fionga ile min star tato tu pe mo la o fionga sui Palemene alo fa ftai te lo ai o le tele o le seleni ma le tupe o le o ma le tamau ainga o le tatu talo tupe ia o taula mo lava la mtanga ba fa ftai ai mtanga ba ai tamata pule ia ai mai se la valore le tu o lo fai sao mata tu tongi ma uma yo ala fai fato anga ma la fai faiva le tatu te ai pe ia i ila mtanga ba le o lo o nga tonu ai ma lo fa ftai nga lui o le fautuanga la nga ia me wa stup o le male vale la mo fa fo mai le fionga ya o lo le fionga min sta wa e ya lu wa me fa lu na tupu me le ya te lo o te tala no atu pe yuma la nga te lo po fe atono e sta ona ta o to ile va nga le le te mi fo ile o le me fo ile o le o mai o tangata mai fa o ave le si da to pa walis ave le si wa tele ai le tupu me le o toi te su ia i to tau futuri lo me vale toi su era to se ato ya ma le tua foi la ofio e sau tanga tere mo mai fa fo me il vale sa wa foi o pepa sau ya mo le ato pikiro sau lo ile tiute ya sia kilana al tal sang pe le ma fai ao na sia kia i te mine su e sia kia ile masini ia po sa o tangata mana na atole ave sini le IT sini ma ai le polo le ato o tala no atu lo fionga media le anga e atupu i na ia u fai fe au na mai le fono i maru o mai fai fe au tuli mai fono komiti ia walu fatat ia e mai tala tu ia ala matala le se loka
Ai tala tula topa. Ia mo me o fai puipu. La fo ia le vai ia le seli. Tulanga fa pena. Ia ona to su ele lo. Tulanga fa pena. E mana ia i le vale pe tale fe ngai mala o fionga. Ia sa o tala no ile pulo mala vale. Ia e pe o to manatu mo ma fa pena. Tai mi le avatu lo la kidia i le tiute. I for passport. Siaki le ato o tusa le leipol mal passport. Ia ona le se pai sa wa tanga te fa fo no pol ta va. Ia malie le sui mamalu se tu atu no le minsta o valele, bra valele. Ia tu le melo fo minsta. Fafta ya tu le fionga le sui mamalu. Fafta ya fo ile mata upo pe o ngalanga. Ia o te minei o lo ia tūlanga whapena pe o na te talo e ile whionga i le sui mamalu e su e nai ia tatu ato ma e o le tūlanga lava na po o le system ngā o lo whao ngā fo i eisi atu nu mantua fo ia whapea umanga e check in e o ngā watu leo au tax fo i e la i ki o ngu me lau ato ma whape i lau boarding pass ia ona ia ngai mai lola ia ai e sa o foi i le situ langa o e sia sa ka ko va ai nga mea e ka sa wa ki lo foi le polale la ngola ka ia nga fa pengale o ka ngo e sia sa ko ka ngo fa o ale tek le ai o le terminate ia o kele la va nga ku sa falling ato a tangata fe mala ngai o le pawala nga o le mele fa ia e ka ngo a pikile si ako ku sa malanga ako ale si foi a wala le o ke fai foi a o ke kango foi maka vatu fa fonga le al mautam ku ai si ka fas ie foi le e makaila ka akola o ke le fo ringa ku sa uma ai o le tulanga na o le mera vai e te sau lava malaute ia e kilo polango mera la ia e kango ila ia si akila o ako mo ina ia e pe o le tali tu nai lau whionga le sui mamalu o lo o iai uma ia tūlanga na ia e pe o kako su e lawa i fōringo le ako ia o la o iai tax nga e manino ai o lau atu tonu lea ma le whaalolo ia malo whaftai le usao nōle min stai whaamamrama le tūlanga e whafsiri fo e le al sui mamalu ia e taro e lau tatu tonu tatu te malo lo ia lo to na ia minute tolu ata to te mai ia na fa mai mai leo o lo launga ia fa tai lava mole fa so ia la fa ta ti esenga lo ngal fono ao o la malo longa masani o tai Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wow,
O te whasisilatu a tua mtele ne tol manga le fono au whai tula fono. O te tapa mat whalalo whionga te matai Palemene mo le lafu. Lawa whionga le fono fitalai e manatu sao ialo le tautenga le tatou mauta nei. Ua tali le sua le Palemene ua maua fo'i se whaasiri ngā marosi e whaaua wai le tatou ngā luenga. Whaafitai lawa whionga e whaapea fo'i tāpena ngā uma. Sa whiangai ma le tatou ofisa o le fono whaitula fono maro whaafitai. E nofo lava ma mātau le whaangasoronga o le tatou ngā luenga. Masalo e toe o le taitai o le itua ngai e le saunoa. Vāngana e sui o le komiti o tupi. Ai ua ta oto fo'i whainga wha Palemene mo le anu liu o a lātou saunoanga. Aua o lātou sa iloina le tala autu o le tupe lua tolu a wha. Ma o lea lau whionga o te tūlai, ma le whaalo alo e whātū le lafu. Ina ia whātatia ese tū la fono tū mau, tōru sifulu lua. Mo le suia o a tātou i tū la fono, mo le asofono le nei e whapea. O le a whaawau pea tātou taurumanga, se ia aulia le tūla e tasi i le uli. Ona whatatia ese lea mo se malolonga, ma tātou toe tau au fia i le tūla e lua, i le uli. Ma whaawau ai se ia tōle pō i le tūla e lima, i le afiafiana nei. O le lafo lea man whaaloalo lau whionga. Palua e sui Palemene me sta whatuanga whainga whaiva, pa pēn me sta o sui fua maloloina. O sili po la whamaunia lafo e whina ngaro e sao no male ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O le whangasoronga o tatou ngaruenga, tu sai o lafo whamaunia, ia la whapena na whatino ai tatou ngaruenga. O le a whaawau tatou ngaruenga se iauria le tula tasi, ona whaatatia ese lea mo tatou tau mawhitanga o le auri, ma toi whaawawai le tula e lua i le auri se i tolpo le lima. E whaatatia ese tatou tau manga mo le marolonga o tai au, wa lamlam whae o saunuanga le susfono mo ana alofi na mo le lua, ia, o le awa noa lea mo lau whionga sui malu, ia, whaawawai lau saunuanga, whaamaya mai e. Malo whaafitai lau whionga le whonga talai. Fo i leo wa. Sao noa le whionga le tamaitai Palemene, whaafitai ale tātou tau mawhitanga. Ia o le nganga fo i lea. Whaafitai atu lau whionga, me se fo i le ofisa. E ma au fo i ma le whaaloalo. Ia wa se whaamaro singa o wale. Whaawawina o tātou ngā luenga. Ia le atua. Whaafitai o leo o sao noa le whionga le minsta. So ni mai lea fo i tūlanga e pe o na talano atu. Ioi, o le mea moni lama le nā. Ia e le na i in Malae vale. Le lo fo i tātou umai o sa wa i mau mai. Le lo fo i tupu i o le wafu. Ioi, le tupu fo i o le wafu. Ia taimi e sa wale si uli fustonga, le si lo matua anu ma ia ele o sana pia. A lawa tu ulang na fustonga la titi. Ia ai umu tu lo. Ioi, tua inga langa na o le ali mai. Ele misi ale na mea ta te whalonga i aiwa, saua. E se whai ngā whau idea. Ina ia manino ale tangata e tu uwa e le mawhai ona o mai runga tangata malato uta. E na ona mata te atu whapena. Ina ia iai lawa se tangata e sila toa iai i tu langa ia. Ina ia awane iai se se inga e tupu mai iai. Awale. Malu le atunu e whemalanga. Toi fo ia e tua sa utala la uwhionga whetalai e le toi umiki. A wala uwhionga i le minsta au tui namata mai tai o man tua le mea lea. Taluai sa whai e le tātou por kalame fo i le malu i whale. E se le tāua. E sa oa e tua le mta ngā luenga ma. Tā ngā luenga fo i sa ngā lue whatas. Te mana tua ale. Le por kalame na o atu o le mātou tu malo ia ngā ai le maota i o le muenga Kalesia Katoliko ia no o wai ia sa talusanga ina o te whaia se tala ale nganga fia ia te le fo i le sao le whaini
ale sunga fa fenga inga mal tua puna lava o ale fa mo te lona so umba pol mo sa ole tasi le fa fita un tua mangolunga le tatu tu yo ole nganga fa fita ya ya upu fo ya le tu manu ale tu longolo mai vole apostolo Paulo tu por fa tua sta longolo yo ole fai pea yo le anga wa alwa iluma le so nga tu la fon o no foi ma fi o le o tua fa o tua ala tu tu la fon o me le so sani le ta tu malo yo me monia e ai si so tu la fon o le o aliati yo la na tu le ya le tau foi nga lu fa tasi ya ma si fo tanga lu ko le ma tu la fa pena ya wal sa linga ina ya ola fa fani ma ola so fo file mu ta to tu fa tai la fo fo talai ole aso tofia ia le e ma le sa ro ta to te to ninga ut yo ofu ya awala ma mele ta to fa ma ta to la la sa la de mota ta una ta to ta yala ma ta buai sila mai la tu ai pa wale me ya ta to te mai fo ya eleo tu sa eu foi lo fio ta to uli uma to tonu ta to o futino uli ta to fisiua uli ma ta to ya o ka se bale uli na fo ngi sila ma la tu au ti talo atu ya la mele lo le aso fai ma so e fai ta to fa si sila ko mali wa le a tele na tu wa ya fai le fa ma senga fai la so ta to ta foi fa no ai ta to ya ele ngata i me tupu ya wa ele fono fa so la to le ta to Palemene yo na ya vano ya ma na tu ai na ta to ainga o fo i ma sani ma fa lau ya fa le o ele ta to nganga ma na tu ai la to ya o se fa so ale nei tu malolo fio yo o ya ina wa si o ki fo ta to suka ya le suka pa le boa ya talwa yo ai fa te le lo fio ngal fo talai o ya ina ya sila mai le tua yo na fonga ma na fa buliang ya wa le Palemene ma na fa ya ma wale so fu la le le fio ngal ta il malo ma se fo ile pa yo le capeneta ya ta yo le tua ngai ma sa fa inga fa pule ma mi sta la ya fa ma le tua ma wale so fu la le ai o sa la to fa le nganga ma to fa le tunu a wale ta inga le ta to fono pa ma fo ile tua ile ma malo le o Paulo lunga matanga wenga ya awa fo ile la to alwenga fa lunga matanga alwenga fa la tonga malo ya ta po inga Samoa ya ile tua le tatu fanga malaka le la umon de to sanga fa tu yo malo tano fa tai ta po io le tatu nu mo tatu tu malo ya o sta fanga vai na se leo tu la ya ma fa lo fa leo lo tu finanga a fo sa tu fa fo mai po io le mota io Samoa mo tatu tu malo a fai wa pa o papa se leo ya la fo nu le aina il tangata lava ele a to ya fa ma lui tele le tua il ne aso i fa ma galwenga me se fo di fa nga solo ngol tuti a wal Palemene mona e aso ma fo tanga fa tai ma lui aso ua fa malo fa tai sa no ai lo fionga le sui malu ma ya ana lofi numero 2 ya po lo fionga fo sui o tato komitio tupe ya malo fa tai mo fa soa Nisu fautuanga wali tu malo ya maloa le fa fonga kapineta ya ma le fo wa mai malo fautuanga i tulanga i o tatu toninga ya o te ton foio lo winga i o fe au pe o tatu la ai ya o lo sunga fo la of so son o le fe au tau solo mo tatu la ai
e tātou whamoe me tātou tatalo I le atua ia mana le whiau I loto o tātou tunu. Pia le tū nā maleanga o leo whamoe mua tātou malo I la e Iuli. Ia ina ia whapena o na wha loa atu I le tunu. Ia ma tātou uma, tātou tau whai tatalo. Ina ia whapena o na ave seina ne sa wanga I tono tātou ainga me se ale sa waino tinam te mai tai. Pia le winga le nā, ta ua lava le tātou o whatasi mo le tātou tatalo, e whapena na o na o fo I le tunu. Ia ma tātou uma ia le whiau. Le winga le whasalongo maliu, ia e leo I se tūlanga whapena I tātou tūlafon tū mau. E leo se teimi whapitoa mo sui whaipule, e whaini whasisilanga whapea. Ai taruai, e se fuere tāua langa o maliu, ia le langa o le taunu ungale o soi fonga nei o lo tātou e nei, le lava te tala atu le fon fitalai, na I teimi foi le tau te tūla I mei, ia o awha noa na, ia a le nganga na e le mwhaina whapitoa o na ele o whatangaina le tono tātou tūlafon tū mau, e awan tātou ngā lurue ma wha ngā solo tātou ngā ruenga, ia tu so tātou tūlafon e peo na fufuina meo tātou tua ama mātua, o e ua tō whamai te sā, ia wale wha tonu wholawina o tātou whono. Ia alo mau wale wanoa, o no tātou wāwhia lo rai, ma lea lofa atu, I tō whionga. Ia, me lea, ia, o lea wanoa lea stasi o sua tātou komiti. Whionga, talai. Ia, tō le mea sui o le whangam whale ase la, lau whionga minstalang o lango, o tiute me tupu maua. Whawhatai lau whionga le, whawhetalai mo le awanoa. O a foi se sao le nei foi tu malo le whangam whale ase la, mo le tala whātau o le tupe, lua olu o tolu, lua olu o wha. A whakau sili mea le si anga, o ngā whaifo leo lupe malie ngari kia sao, Malae o koa. A whakau puea foi si ufanga o pesenga, e pale whea ngai Malae kia longo. Ngai ei leo le kalikongungai, la kasi ai le kua malong fingalo. A luka foi le ngā kai whale, o ngā kuifo le lalo le la whala, ai sisi le la afa. Wha moe ngai a au mangu le wholaunga, au nge iafe se kua le ala. Lau whiongai le, whonga whetalai. Mangaku le kai o whango lea ua, lafo le liu le aku o le kaukai maka palpala. Le foi wa whasao ale kumu i le fulu o le kawaisinga o le sa e kiu. Makakoanga o le sa e malele. Sa ngua walo kako waka puia ma kako makaisidi. Ua whakula wala e longo le mapo le kamaloa. Le ala leo le. Mua sa wangoa ngei sui kulai. Ia e pi iama ma pi ioa awale. Whafkai wa e molia. Lau whiongai le. Whongwhetalai. E momori atu le. Whaatalofa mawhalofa atu I lau whiongai le. Whongal whono. E ofo alofa foi ma whaatalofa atu I le whiongai le. Tamai tai Palemene. Le whiongai le. Sao na whapito. Whaatalofa foi le. Whiongai le. Sui Palemene. Ali ima tamai tai minsta o le kapeneta. Whaatalofa atu le whiongai minsta langolango. Lili watu le nai tu ole tātou malu. Whaatalofa mawhalofa atu I lau whiongai le. Tai o le tuangai. Ai mai seo whaipule o le Palemene. O te vea fo ele nei tu lai.
Whātalofa atu ai le. Whailau tusi mo le ofisa o le fono au au. Whātalofa foi mo foto alofa atu I whaululunga o matanga luenga. Mai se o whalapo tonga tu ma oti. Le tātou malo. E whātalofa foi ma ofa alofa atu ile tāpua ingale. Au ma malu o le malo. Malau masiofo. Fio le suito fia malo faltua. Patalo fatu le fio ngal fam sinsili. Prestene mai se fo iole al fam sinonga. Ele ngata ilea patalo fatu I sungai whawhengainga. I so se tō vine I tonu o le atunu. O lo whapea o na whapuna paulia. Tau wasuina le ipuwai o le ola. O wale so I fua whale anganga. O wale whina ngalo le atua. E le whangalo ina fo I le tapua inga Samoa lua. Ainga mo lato tama o tama fo I mo lato ainga. Te nane le usonga tu mua mpule I tu au mala taua. Ainga il tai malevaa fonti. Whaatalo whatu fo I le tapua inga o tato uso I sai. Wale a fio whaleang fulu, ia sua malawai whanua. Fofo mai tūlangi. I tu au mala taua sa ole, male lau niun sa e lua. A fio le la au nā motasi, tō tō o whale ula. Ma upu le manua tele. O pa ia o Samoa e mai le vau. Se ia o lava il whaava vau. E le ngafa tauli maina e se wha mutalanga le awauna. O te whatalofa atu foi I whawhenga inga taulangi e se o mātou I tū mālo. I e kālesia ese whatalofa atu I au tau sunga I whawhenga inga. Malo le tapuai. Whawhtai le nofo talo. E ai le manatu maualunga. Ia o le nālo o tau tapuai mai. Ia mai se o se pa ia ma le mamalu se o mātou I tū malo. Le fio le ainga sa tuala ma le tama sa tuala. Te nanele taulangi malmatua I foi fale fia o la inga satual. Le alaltai nganga olo malmamalu il fale tuisa vailu. Te nane polo e fa al fale a ana tangata lo vau ma to o maau. Malo faftai malo le tapua. Le nei tūlae le whaangaloina foi nai whailonga whapitoa na maua foi e nisi o ta mali o seo mātou tū malo e whaleo ai. Le anganga whawhitai, le komiti ai maise o le whainga malo. E ala I lo tō filifilia o se tasi o ta mali. O le nei tu malo le fionga ia tu sani o sfatu. I lona whailonga tau loa. O lana tau tua wafu. Sa tau
tuai se o tātou atunuu. I matanga luenga sa bea i mapulisili. Ia ele ngata i lea, e mo mori foi le whaafitai, o na o lea ua. Pale mai se tasi fo tamali i o le nei lava i tu malo. Ia, o le whaletua o le, tu ina o tusani o sifatu. Ia, le tamali i ale malu Celestina. O avea mo pulisili o le nupi wha. Ia ele o se mea mita aile i tu malo ale anganga whaafitai e vi ia i le atua ia ona o le amana ia o le nei tu malo i tō whinga le whinga malo. Na ia o ngā e tautua ai i sio tātou o tunu. Moli foi le whaafitai tele tāpua inga ia ina eu mātua whaleanganga. Le sunga ia no mineta si manu, o le toeina whaatonu, se mātua pūlenga, ma le whaletua ia taua si manu. Mā lolo no fo talo, hawhitai le tāpua. Lau whionga le whongwhitalai, o le a, o se whaamatalanga, ia il tūlanga e pe o na iai fo'i, le nei talo le tupe, tala whaatau au tū o le tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha. Manatu e pei lava o na, so solo ai le fua ua e whatatia, o le ale o lava i le tūlanga, hawa o te tele, ia e pe o na iei fo i mātou o le komiti wha Palemene o tupe. E wha mua se la ngona, i le minsta o tupe. Moli whaafitai le neitu malo, la o whionga le minsta, pule sili o le matanga luenga, sui pule, ia e maise o le matanga luenga atoa. Ona o lautou whaasoa, lufi, lima le lei. E ui lava ina sa autou soa lau pule whaatasi, ia maletele o mtanga luenga mwhaalapu tonga mapulenga ia ono le whaasoa i tala o le tupe ai maise o lona whaasoa ina ia ai langona le anganga whaafitai le tātou mtanga luenga ona e le whaingo fie lau tau ngā luenga le tāpenanga ia e tau tele i malo lo le tele o taimi le whaatino ina o le vaenga malo whaafitai. Ia e maise ole tau fuafua ina o tangata whai ngā luenga whaatino. E le ngata i lea, a o le si itanga o lea ua, le a whaatino ia i ulai. O lona winga e te tau ana sa ili ni awalai, e whaatupu tele ina i pea le whaatupu la i o tupe mo le atina e o le atunu. Mai au te tali tonu e, tolu ani vaenga tā ua, o au maua e pe ona iai sa ili linga, e fia o iai se whaamitalanga. Mai tau ina ile, mao tale nei e tele lava ina, sa au noa ni se o sui, ma malu, le tūlanga o e ngase, ia mo le, so ni le pitola au le minista o le whalema. O lea ua o tau mana tua i sa i di linga. Ia e pe ona iaile. E ile ati na ele nei ole. Sa fina wina i lalo le. Le adna matau ole. Vaenga whau whail nei. Whātua tua ile atua Samoa o tasi. O te manatu e te tau ana. Toi la langa ma whaatuina, ai au fo ina a matalia, ai le mai ale tausanga e lua o lua wha. Wo mawaina i wha maunga,
o le tulafono le i le medical insurance scheme ia i lalo o le whaautuina o le medical health insurance. O te talitonu i lea lava mata upu o leva ona pasia i le Palemene le nei. Sul 5 tausanga taluai o tau ona whaawau peitai. Toea o le saini o le ao le malo. O le whaatau nuu loa lea o le whainga o insiua tau soifua maloloina. O le fesili. Ai sea lava o le whaatau nuu ina ile nei ati nai. O uma ona pasia i le Palemene. Te lo le vai tau o mai le lua o fitu. Se ia tau mai le lua o tasivalu. O le lua ai leo no fo ingai po le sili o le nupi wha. Ia al fisili lava lea po le ale mea na mafua i o le whaatino ina. Au te manatu e tasi lea fisoso ali tele. Mo si o tātou o tunu. O le nei ati na e insiua. O le atu e se inai. Le wha pasene i le ono pasene. A le whaisa o whanga e insiua. E insiua e maisi o lona ainga. E toa tolu. Tangata o le ainga e mawhai o nanga wha ai. A toa ai ma le toa tasi o le tangata whaisa o whanga. E tu sai male fa mau mai tools full fit to afe sui faisa fanga lo yai lo no winga e se lau lua su malvalu tanga sa mo e manui ai mai le lua se lau afe o le faita wa fai o le wa fa ma wina i se tatu tulu a fo yai e fitus full lua afe tanga sa mo o le e to toe mai ai. O le wha moe, e tāl sanga ina le ACC, e wa lua ma le nupi wha, mo le nei ati na. O al fesili e tula i mai. O ani o nao ngā. Mua. O le ama whai o na tonga fitia ai tangata sa mua uma, i le wha tupenga mai wha tonga la tau tupe, a nupi wha, ma le ACC. Na o se sa o le co-payments. E tutongi le tangata pe na o le se full pasene, le luas full pasene. A e tutongi le ati na ensiua, le valu se fullu, o le iwa se fullu pasene. E tau ai fo mai, ma ngase, o lo il whanima. Lua. O lea nga vaaso se taimi e au noa, ma se tau whaatali pe a whai o wha mauni e fo mai. O te tau o na wina atu ngase ia tu nuu mau mo tonga fitinga. Tolu. O le a matua maua le whaasa wina, o se tupetele al tātou malo i tutongi o ngase, o lo wha peona a wina atu i whafo. Wha. O le atau nuu sa moa i se tūlanga maualunga i lona tausinga. O na tangata sa moa. O na o le asi tia le health care i sa moa. O le upo le aalalanga ai. Health is your real wealth, not money. O lou tamau ai ngā moni lava, o lou soifua malo loina. Ai le o le tupi. O le lua o ati na e na ona o toe wha manatu. O le ati na e ina o moa tau mawha. Broiler chicken. Sa matou malanga i Australia ma matou mata i whale moa te tele i Australia. E matau tia, nei whale moa.
Se pe o ni Malae la kapi, te leo fale. E pe o inae e a ngai ai se mafau. I se o tātou o tunu a heo o mai elto ai nā tina elea. Pe o nei ai le fale fasi moa leo Frankie oi mulfanua. Leo a talaina. E tasi le afe moa e mawhai o na wha maina ile. Tasi le tūlā. Ia, o le ngā luenga e whai e masini. Ma o tatonu foi o se atina e mawhai o na suia. E suia ai le fast food futu container leo moa. Le masani o na tau mawhai le tātou atunu. Le mai fafo. O se tupe tele e whaalu ai. Fast food futu. Whaatele le fast food container. I le masina. O le a mai masina uma. O lea au whainga e mawhai o no atu i le 1 miliona i le 7 miliona ma ola e tau o na whangaina. Ma whaolaina i Samoa e pe o na maua aile. I le minister o lea ua amata o na o mai. Ai e matua langolango ina e. E le nei tu malo lea fo i atina e. E tau fo i eil whaafita aule o le timana. O le ngā o le nei ati na e tau ai o na tofu le fon whaavai, ia e maise lava o le mana o mia fo ile. E le nei fon whaavai e o le whanga ma whalease la. Au ai ma whai ana o ile, tōru suluafe moa, pe a whai o le matou fon whaavai. Tōru suluafe moa i le tausanga. O no o atu lea o le, matou te maua la se tupe, e se lauli ma suluafe. I le lua se lau afe. Ua lava te le nā se le ni e whaatino i fufuanga. O le tupe mo le tausinga o le whale moa. Whao ngā ele miliona lea e. Wha matu o atu i tu. O le ale mea mana o mia mo le nei atinai. Talo atu i lau a fionga ili. Minister whatoanga. Apia ave statu tau sanga ia Australia. Mo le fausia, ma le tupeina e au noa ma se tupe a Samoa elwa. Lua ole, e taula no fai statu fit meal. Ai so soani mai Australia e fausia se fale ngau si me ai manu. Se fit miole. Nei e fausia ma mau ai me ai moa ma pua. Se tulou. Ia ona le ai ale o se mea tātou te toe o pole ai. A mautu le tātou whale ngau si mea lea. E maiso me ai ia o matua mauti nole le lei. Ole melo na lua ele, vaenga lava lea. O le fale whaafoi moa. Hatchery. Talo ia Australia mo se fausia o se vaenga whaafoi moa. O mai se tamai moa o lai tasi. E moa fo le mave au na. Ia, awa mai luinga e tolu tā la, po le whata la. E mai ele valele. Ai a whai e whaafofua i Samoa nei. E tā la ele tamai moa. A whai ai ato toa mea uma ia. O le ale pine ai le to e mana o mia e tātou o se whaatau mai o ni. Container moa mai whafo. O le vaenga lon tolu. Ia e nao se whautuanga e tūtu watu. E lau fionga i le tamaitai Palemene ma le mamalu o le kapeneta. Se langona il tūlanga o le fō ia i o whaafita auli tonu o matanga luenga. O le Anti-Corruption Office. Tātou mautinoa le tele o whaafita auli le. Tele o whaonga se seo. Ia atoa fo i mamionga i tonu tanga luenga.
E tal tonunga e le to e tau tinga ai nai ele. Minsta leo ia fa pe foi minsta fam silongo. Le la lafo la vaile. Ile officialia. E la to te faati noa. Ia tu langa umai tau tu la fono mo fa nga solonga. Ia mai le pine foi le va veana. Po ia fa fitau. Va ve foi ona mauaia. Nisio so tu la fono. Me so le au white collar crimes. Mai tal ton me le to fatali. O le afo I ai ma le lei. Au I luma mai si o tātou tunu. Ma vave I fo fo ia fa fitau ni. No fionga fon ftelai. Ia le no. Ma le sui malu o le ase pe o fia. Lona tolu o fa fitai. Ma le no fionga le sui malu. Se I tua tula mno ai o la se me o fia. Fia fa mamla ma tulanga le o moa la fionga. Ala fa ftai a le wa mai fina ngalo le. O le sui malu. Na le mai tau atu lo sui o le te tau sanga le fionga le minsta fatoanga. Alo te mantua. O le ana sau noa le minsta fatoanga. O le wa I nei fua moa te tolu aso. Ia matatama mauta mai moa. Ala whalongolongo atu la lau saunonga. Le sa tu malanga I Australia ma le minsta. Ala le ino fia mamlama. Po le ale anganga e to e talo e mai mo Australia pe va pe o le o saunonga le minsta le o nei ia mo ia tai tolu aso ma. O ia fa mo e mo e tau tamai mo e pe le anganga le lau fionga fonftalai. Ia, le ua maua le nganga le. Siri, ia le hutulai mai lau fionga le minsta. Fonftalai fa sao ina le teimi o le. Sis fono. Ela foi leo lo le fala velave la ufion. Lo manino mamala malama le le forsanga sui. O lona la vale fina ngalo mo tape nanga ilana I tumalo. Se temi ono trano fa malama le awa e te fa longo fo fa ula vela sa o na me fa o lo ata wa mta fa leanga. E man nei le lau sau na te ei. Tela noa e fai le fale moa a lou I tu malo. Le ua matua e titei o le mai lau tupe mau al tau sanga, ma le me fandai lau fale moa. E ua te whalonga fo I owa e le te tonua I e me umata te whai atu ai. Melo o nganga wha alualo. Ole, maloa, lau whenga minsta. Ia. Le o le fia tuli loa tua sau noa ngal minsta. Ia, ole atatia se teimi sau noa le minsta, ia le teimi minsta. Ai, pe on fa mama mal minsta. O le langona le o sui le o le fua. Le lato fale moa. E le mana mia la fua moa mana mia moa mai ni Australia. Me le. Ya, fa o sa no to 2 minuti o lo sa no. After. Ya se tu le mai minsta. Tanga leo te vai atua le tu la email sui. La mio ala sui la ye le tel tonua ye me uma. Se ina tel tonuia. O mai ala inga sa to mare na. Na to man tel tonu fato atu ile lima fato a tel tonu le. Tel tonuia. O mana na si le fia la o tatala le fale mo Frank. O mo foi no ta ua fua mo le fa faile le ne ale mana ya sa no ngar sui. Ia mlo ngang fa lol. Ya, le o manino le tulanga. Ya fa o sa no Se o e fa o lo tem. Se tal no o I me tau malai va lele ai. Ya. A o sa no te. Haftai o te loa e ia tactic fa pe hulele e tau fa a ve esel ma fo fa ol. Ai le la asi tau fa yat. Le o le la vo te o le wa inei. Al te talo al fangam fa le ase la. Ya fa o tu lo le o ma tu ta pena. E o ta pena mol fo fuanga pe ona yai. Ya ole ona wo atu le o te umi fo. Nana o toa o atuai mana onga si o tu malo. Ya ele mo fai lava ona tu uai lalo le anga e ui lava ina yai fa so e sa fo I fo fonga fo yo nai minsta. Ya ala ta pu ai mai si o matu tu malo e tau on fa leo. Ole anga fo le pe ona yai le tu langa le matu fal mai le ua mau tu le
le whanua. E eka ma le awha lea ua ofo ina mai e le ainga lea mo le whaatinoi nai o le whalimai. Au whionga le Minster, ia o nā fōua ta unuu le mātou, le vana whao atu le mātou tusi, o le lava sa e saunua, ma ai se whanua, ia lava le leisi tūlanga. Le ala ua mai el tūlanga le avatu lau, o whionga le Minster. O mai le tūlanga I ngā luenga tele, ia lau whionga, all of the man. Le tūlanga le peo na iaile, o lo fautua tua ma vatu tua lalo. O le pi o ngā le ia mātou, nei lalo tonu o tua o lo fale. Ua tele a soifua ua mau ai. O le alava o te talo atu, o le talo foi le asi o mātou tu malo. Fia mau asi na whailo ilo ilunga. Ia e whailo ai, ia o le pi o ngā matautia le lalo atu. E lea whaina le sau mai lalo ia a le watu ilunga wa e tele na le iloa e nisio. E le sila fia e nisio. Nai tangata whai malanga mai. Pawale o le polenga. O le lua. O manatu I le vaenga lea. O ia le watu le ia le sa, lau whionga le Minster. E le ia sesi o talo sanga, o tele talo sanga foi po nisin talo sanga ile ham po le patu le ia le sa. A o mai tauina ele iai se whaalawe lawe tasi o tupu ai. A la o iai le patu. Ia, o loo teltonunga. Ele ai ani, ele telefoni tangata soifua I nā le nāpai mea. A iana o povi ma moe nai whewa iai. Ia, a la whai ma whaalawe lawe ele. Ele a ngā ia tui whai ngā malanga. O a la ele le iai ele ngā solonga la. Ia, a toa ai ma. Ia matal sanga na yo mato nuu ia o ta whanga manu masawai a moni patu ia e whaia si dangerous o le mele ia ile tūlanga o mo meo a onga. Ia talo mai nei whioanga ia nei nuu ia si o utumalo ia mo lumo whale a onga ma lumo whale sāle I nai le e kale si a me tisi ia iute tu whanga manu o ina ape o whaima ma milinga ta vale ya ele se fe monai ya ole nganga lea ya na fo fa o atu le tau sanga wi lava ina le o ia se va nga tu pe mo awala ai tu atu ina atonu te o se tu pe se time ya ona va tu le o fa lo na lua yo o awala le a se o mato nu o mata fa pe ya na silafia ya tele ai no mai si nu o mato fe lo ia o fatu e fatali se taimi o pisi lava la o whionga le Minster. Ia o whaanga solo alna e sau mai matawhae e awala mai anga iuta I false la. Ia e pea na talo atu o awala ia o mo public road. E tau ona whaatino ona mo le whaasawina o nei tangata soifua. Taimi e a whaina ile ia taini tsunami. Ia se I whanga solo mai I le Paradaiso, ia e pe o le tatalo ana sitina na e pule. O le matua si singa na o atu ina. Ia na matua to tuli a sitina na o lai sila fia le matua komiti. O nai e nau o le mana o leo na I tulisi. Ia yeise au wala e suru fai mai e lata atu I le faltali malo. Ia mo le whaasawina. Ia e pe o le angangal na ia fa pena foi nai o le si tele o mato o wala lue ia la ia le la fa nga ele mato miliona fa fa tele fa nga malo mo le va nga paulea o tal sanga al mato tu malo ia ona e fa si to tele o nu o mato tu malo o le talo mai e ta o te fa le o ato no le o si le fia fo ele sui Palemene ma le Minster fa to au te talo ele o tunga ele mato ro I selenga fa popo le si 6 miliona il mato miliona fa 2 miliona il fanga fa le asela ona e fai asi to tele o le mato tu malo ia e fa malulu atu a fai o pa o papa a le nganga na o le fa popo ina o se miliona e manatu le la vai le mato fa so ai fa me sa nanga wa mai a taimu sui ia
o le mea siri o e tu langa le mato miliona fa ftai ai sei fa mai atu lau fionga le fonfitalai o le ya il tatu tu malo el fangam fala se la ya tele nai me ia na fia fa leo el to sui ya ele anga le o fa lava le moa na ia leo le tel tolunga ya lo fangia le atua le pa ia maulunga o le tatu tu malo mai sunga fa fa ngainga o tupu matamali ya se yo lava i fale upol tofia fale tua matausi sa oao ma le malosi o le nuu se o lava i tatou whanau ya lo fangia le atua o lea o le matou miliona lea ua wha mai a matou skolsipi e sulfitu na whaalui na ile tupe to sul whaafi wha se lau whaavalu ya o lea ua mai o na whaatino ia matou o fuanga ya ato ai maleo fa ingo sio matou tu malo e faafe balu se lau lua sul malval e to titia ato lima ya alo fangia la o fionga ile tai fonga fetalai mawalo onsa ai lava mawalo fa palpale ya o tu pupuina fulo se nga ula ile to fa ile fionga ya mawaso finangalo o wale le pule ino tato Fonotaga alo fangia le fionga le tomai Palemene ya fa manuia le atua ile la fionga ya fainga tar tele la venga o tau ave ya mawalo to file mo ya mai tato Tiafau sidi sui Palemene ma minister kapeneta ya alo fangia le atua fa manuia lai tu le malu ya alo fangia le o fionga le teta lo tu ai mai se o fai pule uma le Palemene ya mo le malo se fa tino tatu tute tanga luenga ya fa pe foi fa la tonga tu moti ya mo le soi fu manuia mai se le ofisa ya ai ola le leo soi fu ya malo pa tai sa lunga lo fionga le soi malo po lo fionga ko instala lang ya tu sai foi ole nisi foi o meu o finangalo ele tu malo ia wa fa tuanga ia no fo ia ele ia fa mo tatu tu malo ele to komiti ia ele na la val temi ona le la tatu tu lo tatu ngarwenga fa stele o tatu ngarwenga me le fa natuale no fo ele fa mo tatu tu malo lo fa fon mai ia o mai o mata tu la uma fa tapo me le ia so swani na no fo ya la no sta se sur committee tu no mai la o fionga su malu o ana ma no martas la sunga fe fia kai wale ava ngoi la o fionga le fong kalai o manga ku foi o kau ma se ko i lo finga ngalo ka ko a moi fong o so Samoa le o ka ko savaria le vai so long ko ya malo fa ko a kai foi ka kua ia mga kwale angonga ia i Malae fongo sa afia le kofa ma le faukanga i peonga pa uma fa makongi le kakumoka e ka faiva mau pe ia foi i moka silinga wale fika i kunga kai o Samoa lele ua pau fa kupembua ka le fonga Samoa ia le akungu kofi. Kala kau konga kala kofi Samoa. O nga kofi nga foi mo nga mawanga. Ie ua ka oko a se ala o. Le ala foi leo mga kuai le launga ale anga maa ngi vaenga le aso. O le angu o kuia whakingi o kausala. Pa ia masa mamalu o Samoa. Whaale akungu, whaale kala lelei, whaale malo. I le koe whaapopoa pe koe sea, isa mako whaamakalanga. Le ango, pa ia e maile babau.
Ia e o aku le whaavavau. Ai fia whaamua se whaafikai le kua. O ngō langa pule whaasoifua. Ua kai mai ei le whaamoemoe o le akungu. I le ngei mamau o kaku wo o mai ei. E ei ala karikongunga. E foe whae le kau ma la sanga le ku ao. I ka penganga le kangaka. Peanga le iai le anga le lei ma le lofa kurikuri loa o le akua. O le upu foi o le kuspa ia. E vai mea Yesu o ke whawae lau e kale sia i lunga o le ngei papa. E le ki o foi a munguia Samoa o le papa lea le whawae. Whawhikai le ko whanga e i kua au sola. Kia walu. Sa o le leile. Whako whala inga. Lea o kako manguia ai. O kako ai. I onga manguia. Ia o le vi inga e foi le kua. O le kulanga ia o le mako kula iak. Ia o mako o le sivaenga o le komiki o kupe. Pe o nga e Samoa. Ai leo mo fai foi o nga avesea mo le silafia e lau fio. O mako foi o le ikua ngai. Ia le ala foi lea. A fai foi e ala aku sa mako fau kuanga faa. Ia fa penga le ala o le fa moe o le ngi kai au. E le fai foi nga kia ikua ngi o mako langonga. E mo moli mai e ngai o mako kumalo. Ia wa foi fuanga o loo. Wa ese uma ia manga onga o kako kumalo. E le kukusa. Ia. Ai uia ile ala makasa mako kala le fafikai. Fafikai le kako malo. Onga le na o fionga ka kai Palemene ma la ka pengeka. Fafikai o lo maka kupea le fawa winga o ngaruenga. Essential services I longa kulanga le lei. O lo iai le falmai ma le soifua maloloinga. O lo iai au nganga o le au onga o Samoa ma onga kupulanga. O lo iai leo o wale malu o lo kako wakungu. Kulanga o fisoka inga. Ia, e mako ke whawhika iak. Mai ar mako kumalo. E iai lape. E o upuanga le akungu. Le ase kaukai maka pala. I li a koa I o songa whaiwa. E se ala ngā aku le ama. E whapengalo mako wa ai le kulanga o le whainga malo. I li ei fo I lape ma le a kokoa. Ia winga I o soifuanga. Ai mako ke whawhikai aku. O lo malu pea lo kako wakungu. E ui ai whe ese inga o mangaku mo whinga ngalo. O kai o le akungu. Ia ai mori le nganga whawhikai. Onga o kulanga le o kako iai. O iai anga I whare kongo e pei fo I onga kako whalongolongo iai. Lungo o kalafou ma kulanga whapenga. Pe onga iai le kako au nganga le soifua maroloinga. Ia, e fufua la mea la wa fionga le minska ma rauko a inga minska. Whaukua inga fo I ngisi le kulanga o le ulufane mai o le whala au whasa inga I sio kako ku. Ia kako kaumu whai malosi le malosi nga kai la u fionga le minska. E kako ki ke e aku ia mea. Le anga ea wha inga I kupulanga la wao le aku. Kulanga le ye isi whala au ke ronga hoi ele o koe umea o mai sili aku le makaukia. Ia nganga mako kuku aku. Ia malu Samoa I lau ka inga. Ia o le mako o nganga whawhikai longa lua. O whawhikai le kako poro keki o le milion. O le mea mongia ia mori mai le whawhikai ia nguu ma kako kumalo ngor whamoe moe. Ia lea foi ua whaawau ala kou por kalame lea le kaku whainga malo. Ia sa kele foi kala. Ia o lein kala koe whaia. A ua leo le maku nganga whawhikai. Ia kuku aku. Ia o lea kāria ngā isi mai ngā selengi. Ia kārosia ia whawhaingofia un whamaku mai.
E ua ngi kau e foi ngi vaenga, ngi whainga whaavae maku ia. Ia e whakuai ai. A le nganga lea ia mai e whaonga wale ki ngā inga o ngai kaku kangaka. E mai kauinga e kaulai mai sui ma sau ngoa le plokeki. Ia o isi sui ua Wil Paelo, Ili Afi, Whangavao, Moa Vao, le ainga e kokasi. Ia e mangkua fo ia lau fionga. E ka ke sua makamuri leanga o ka ika ke relo kai kumalo. Ngā le sa peru sei kulou lo nguku male afi. Ia male iringa isi. Ia ai pei lai wharongo mai ka whapepa. Ia sore, e le ofea la le mea. Ia sei koe sile sile ifo. Leanga iei kumalo ke kele. Ia mai kumaro la iki. Ia whai wo whao ngā. Ia ua le pisa fua ma le whara longo mai oisi kumaro ngā lango ngai le fia fia. Ia e whapenga se langonga. Se si fua lu mga. Ia se va ifo pe le whasoa whapenga. Ia le o ngai ngā le pulenga o kako whambuenga. Ia o le ngā whawhikai ngā lau fionga. Mako maka fo le kala kupe. Ia e lua ko inga whainga malo. I ko inga me o le mea vo leo le socialism ma le capitalism. E fuafua la iai ai whaongaanga le si mea. Ia rongo winga. E whapengana la wai le mele kau ki iai. Le kau ki o le awala lea. Ia kufa i kangaka. Ave mea i kangaka. Ia e whapenga i o le whainga whawai nga. Pule le whainga malo. E iloa ana e le anga i luma. Le mea voi le sa whai e le ngei ku. Sa whawai a yaki ngai. Capitalism. Ta whawai whai. Whapenga ana le vai. E leo koe ka awhi i ai kālafu. A le mea fia whailoa. O le ai kālafu. E leo se ngau. Nanga lewe vesi so oil ka kumauka. O le ai kālafu. Whai e le aki ngai. Le la ei whale ngei kau ke ngofuai. A wala i e wheo ai ai. O le infrastructure a koa o le telefongi ma interneti. O mea umanga nga whai i ai kālafu ia. E le se ngau la. Le la o se e mai. Ia le hanga le alua ia wai. Le se kālafu koe whai. A le uwhaonga. Le mera le e whakwai. E se ia kako mafu whaunga. Nga whawai ai whainga malo. O le whainga malo la le iengei. Ia ngā mako whapenga. Ni awisi se whapeo. Wa kupura e kālafu. O kupere o ngau. Ana mea mongi a. Lau whionga le kai o le malo. Whainga ko ai kālafu. La langa kako aki ngai. Ma ngu o kako keimingei. Ngu kako keimingei. A whaifo ia leo kele mai lesi ku. Ia langa lai whio a iakanga kai a walangei. Ma ngu whakaka i whalengei nga whai a lesi. A whai roa e whai e kako ngisi aki ngai. O whakuro leo o saora le whamumua kako lea ngai lunga. Lea ngai fuafua ngei. A kai au. Fuafua ngei kupulanga whai mai. A kako ngofu ngare. Kele ropo lea kako mea mawal kukongi o ai kārafu kukongi. E pe funga le mga o loan free. E le era se mea ngai e lumana kako le makou lea vai. E kaun kako vai. Develop le kako ku. Whakingo kako aki ngai. Ia. O le makou lea overall view. O le kako kala le kupe. O le aua vai ua. Kali le mga onga siko kong. Whawhikai. Cost of living adjustment. Ia whamalo whawhikai. Lau whionga whawhitalai. Pāmari e kutui mamalu. Se i tuatu la noa le whionga le tamatai minsta tupe. Lau whionga minsta. Tai lau whionga whawhitalai. E le eise anga i whaalawe lawe le fulsanga matango fia le whionga sui whai pule. E tau waina whamanatu le whionga le whai pule. E o mai tātou whai ngā mālo lua o lua tasi lua o lua lua. Ia, o lawa ngā taanga o ai tālafu. Ia, a tonu o le. E le mana o fol tātou whai ngā mālo. E la sia le 5%. O le mutaanga le whaatatianga o tātou fiscal rates ia wa iai. Ia, e tā ua lawa le whai mālie. Ia, o le watu mama ina tātou ai tālafu. O le tūlanga nā nālo i tātou whai ngā mālo. Ia, o le tawalunga tātou ai tālafu. Paulawa le mea alo iai. Totonu. Ia, ma wane i fito e whaia nisi ai tālafu. Ai whai fuafua, pe tutu nai. O whea abe i elfa mua mua, o le nā.
Ia, pe o se paamalamanga atu lea I lau fionga le fonga fetalai. Whaftai molo o manoa. Nalo, waftai. Mo le Tele whamanga mo le whaino. O sa ino le teimi o le sui. Ia, mo whasau ino lo teimi se tot la lo whinga minsta so fo maloi. Se mea fief so soani atu le sui fono o lo saunoa. Ma lei o tele kasi le sui ese le. Ma lei o le whataotonga o. O tūlanga I pe on saunoa. Ia I pawal mea sa I teimi o sao whai mai o le. Nau whamana totu. Ti se iwa I waono. Anga le lua afe ma le lua afe ma le tasi. I le lua afe ma le lima. O le tala lava le a le sa ta I ta I le nawa I tau. I le mato fisiri. Pe a sanga whai ai ai ta la fo ai e tongia. Wai mai le tala leo te moli mau ma tron fo le hensati nawa I tau. Seo ai ta la fo nei le tongia iai atu pulanga I tongia. E le I whana nau mai fo I e tongia. A o fua la I le mele. O le si sao noanga ni tai tai e malosi le abuse o tupe, le power. O le fua le lei. A watu pulanga o lalwa, a le la ngā solo mai tu pulanga. Ai whau la I ta lafte I duro. I al ngana la le, la ngā sa whaalonga I au talinga. Ma au mai foi le tele o mea sa lato whaatau atu le tele o mea to tino le malo. Ia, ai mai se foi tūlanga peo nei ai tala. Lea la ua. O lona uinga o tui nā saunoanga nei. Tai nei. O tai la ua. O umatu isi tai. Ngā solo mai o lea foi ua. Leo toi sau whai mai lea. Leisi tai. Ia e whai tete tu tala ona o tu la fontu mau. A nau o whai atu. O saunoanga ia. Tō angai whai ai talafu. E ngā solo mai lava la tau e tōngia. Se sila la lau fiau. O te le fia o la e mai le fia whaitawina ni whale tonu le nei whainga malo. Lau fiau ngal e tūpulanga o lau vawa. Ia, pei o le. Ia, sa I di fua se au tala na whai le isa au tala whapea. Lau fiau ngal kong tala ia. Malia le suma malu. Ia, malia le suma malu. Langa o leo. Tongi isi tūpulanga. O le maua atu fo e. Tūpulanga na ia tātou. O le sosot fo e suma malu. O na o leo wa pei wa. Ia, e whaalongo fo ia. Ia, wa pei wa ie se tūlanga o pei wa whamalosi mai le saunuanga. A ngai il malo. A leo o tō whafunga. E se a whainga malo. Leo o umanta tia whainga whawai le whainga malo e nei. Ia, o le ala na. Ia, e pei wa mai tau atu. Ia, ele ai o lau whiong fo le suma malu. I le masani fo na si tele whapea. Ia, leo mai tau atu. Pei wa tau si ma pei o le a whatonu whainga malo. Le ala na leo mai tau wai. Le fau tūlai mai whionga minsta. Le anga o lau e la tu whainga whawai. Mo le tunu. Se tūlai mai lau whionga le minsta o so tenga. Waftai lau whionga le whongwhitalai. Ia, tumu le awai le. Le toto oro filofia me se voi le sui whai pule. Ia, le awena manino le saunanga e pau a leo se. O le whai au tau moli o lo au mai. Ia, ele lei ai tānafu. Lau whionga le whongwhitalai e le lei ai tānafu. Peitai, ia, atunu milionea le atunu I le larolangi. Ua tele le homeless. I le tūlanga leo le atinai. Peo le si le vaenga o ia I le atunu ia o I North America. Te latang te whai ngā luenga o lo mau ngā luenga. Ia, au no fo ile garage. Ia ono le tūlanga leo le tūlanga le tamau ainga. Pe au ina anga I te le tūlanga leo le. O le tamau ainga le tupe ma tūlanga pena. Nei whainga maloma lana whainga whawai. O na tangata anu. Lea e pe o lo tawanga. O le tūtau o le na. Ifu le teimi o ai talafu pe a talwhenga I pe o me la po mlai waalele. O le wafu. Tūlanga whapena. Ia o ia vanua mo ai talafu. Ai a tu pe o saunanga sui. E le lei ai talafu. Ia pe whapena la le ngangai. E vai tete ai. Ia ono nei whapeane. Ia o te tala whasolo atu. Le lei o le me o le talafu. Mele ngang wharot. Ia. Nau whionga sui malu, ia. Whao matau nanga nau e maua mai le nganga no fua ma le malo. Ia, rea no whea tu ese whinga whawai. A whai au le whinga whawai. Ana sa mātou tu atu I au tafa o le whionga le teitai o le malo. A le malama. O le lua afe lua sifulu lua tas.
E nā mo le laina. Pa u mau lalo GDP. U mau lalo te mau ainga. Lala foi lea la tuala I kālafu kaulo le 5%. Talu mai au kuso lua le tala il pora. Ia le un tatu loa. Lea la o fast food percent le mea le wei. Ono winga. Ia le au toi tūlanga le lei. A fai o le mwhainga kukongi. Ia o le anganga ngā. O whainga whawai na e taunu whai I tātou. E tu tongi I tātou ai tālafu. Tūranga whai le tā ua le minister. O atu nuu ia Amerika I matu. South America. O kungu ngei ka mawa inga ngei le luas fulu kau sankarwai. E ngā top lore socialism. A kungu piko siri ngei ngā makikiva le oe. E tu hau ngā kua kule sunga le ska. Ya, malia. E kau kalango e kua le history. O ngā kei roa. O kungu piko siri ngā maunga crime rates. Tu atu leva noi le sui o falata numero fa. Si, tu le mai lau. Le ase fal. Ngai le sui le sa no. Le sui le sa no. Aftai lo fianga al fonstale mo leva no. No le fina ngalo le sui le sa no ni. Le ngai alo fulufi. E ko anga fai e kalaf. O sui ne falata e le ko mga mia le kumalo ngai le malo fa ko nga awa ngai ko fai e kalaf. Ia fai keke mo e kalaf. Lo fianga mal falo lo aftai. Ya. Te lo le mau mai lo fianga sui malo. Ia, le ia le ave whawhautuanga. I se ua la file mu. Ia, ai tāua o mame uma. Ia, te musua e lau tō whewātau ai mai. Ia, ma pia whatustusa le sira fia, o le mea, ma le mea. I le whautuanga le nufua. Ia, whamai mea sa ma. Leo o talia ia whautuanga. O leo le mea. E pia solo mua kakakerere e kalafu, mai aunge koe whainga e kalafu. Eoi, ale mea, o leo langa e whapenga. E ke alu e ke ngongo mai a kia elo wa inga e whapenga fo le kungu. E ke ngongo mai a ki nga elo o kungu. E ke ngongo olo e mai ki whaunga. Se elo e ngā male mea. Wai alu ma oe mea, mea na ka ole. Ole, ia, whaunga te se. Ai a mai a whai ele mea kaunga whai. Oka. I kalango ai ka ngaka, ma fia ai ka ngaka e. Leanga e ele mea fo lea. Te 3 minutos su. Ja, lau fionga ye. I le whangwhikalai. E pipi I fo I ngei ku malo le. Ku langa leo wai ei kako kungu. Kau kua ngā le malo. Kau o le kako soifuanga. Ia, e le ia, ia. Nisi o a inga e. Lava le whasoa. E kau kua ngā nginga I whainga whawai. Kau sosoangi ai a la kou. I le kulanga o mea ai mga umia i aswhaipea. O tauanga le whionga le minska whakoanga le kemi o sora. Whapea ngā raku le sui o angoa maa. O ke le ropo ai o maa ua ngā alu ofisa le minska. Ai, kulanga le alau whionga le minska. O le kako makeki, local market. Le ua e sa ungoa ua. Focus ia whai whakoanga I whafo. A ngāla fo kako ngau e aki ia e ia lava kako supply local. E subsidize le import le kau ke mai e fafu le leisa. O le mera le we, u whaki ke le inga le sau fafu. Ai le lai manguia ngā whai whako anga i awe fafu. E man kufoi. E le ngi la fonga le wari ia. O mea iu mai e kau ke wawa ai ai. E ia whapalengi le kako makeki. O kako e controllinga le kau le soifua. Ia, anga kua ku whapenga rau sunga le. Koe wawa ai. Ia makele le o whafu. Manguia ai ngā se whai whakoanga. A le oki le lau kele o le akungu e aku le makeki. Le anga e le kufu whangua umakanka i le kauranga. O I foi la ke la ngonga vave ia le leo. Kaunkasu whanga. Kaunkasu whanga. Ia ngā maku kua whapenga e lau whionga le minska. Malia sui malo langa lewa ta o sua for minsta se tu la mai lo fo minsta na tu la o tali mai yo pa o te mi fa manino el ta pulea e malia le sui fono lo sano e pulea ka malo ia ki o langa pai e pule fo fai fato anga ia ngai fu ona fa ele le ba o le mele fa ia tu tanga luenga to ia lava. We had to plant more and more to self-sustain our food security priority. Mena le una I te minei.
O le whatoa lua tausanga o tau whatawale le tātou rua i se selenga. O se mawhauwhaunga o le whainga malo. Ina ia toe whatulanga le tunuu to tō ia lava me tau mafa. Me uma. Me ano, wala waina, wala uta mawhamata, me inai. O le anganga le na. Al taimi lava le neia. Ana ua la lango whaatasi le tunuu. I le mea le tau mawhai atu e o whaatasi ma le porkalambe le miliona. Ma leo whai whaatoanga leo nai. O te taritonu. Tau te tau nuu la le mea le te atu ngalu ai. E lava me ai le atu nuu to e lava le income. Mo le export la le tātou te nau nau ai. A e whaftai mo lau wamanatu. O le manu lau ti le nā leo nai atu nei. I le tātou rua i se selenga le te iai pesta ma le ana. Ia mala malama le leo la fina ngal o fai se manga pe o lau fionga le ri fai pule. O vai, malo whaftai. Pato au vai lea o e tu lai matua ngai yoi lonu. Au tala. Ia pe o le nganga le na o le a o wha mala malama. Pe a tau nuu tulanga lea. Lo ngang wha lalo. Ia. Lau fionga le. Malia le. Nga o tā ora ungoa, lau fionga. Ia, ingoa se ase me ono. Langa ai se fina ngalo lau fionga. Ia o mea masani ma upa masani o mota. Sao le ia lau fionga. Ai a tā ua loe langa i tā ua lai. Tā ulia ngai nai o mana. Mo ma le fionga i apesta. Ai whanongonongo lea lau tala len whai le asona. Tala noi whato. Lau whaftai le uloa i se sila. Ele i se tala leanga na whai. Whai tau i fo ia le. Whamaubonga nei le tatou whono. Ia. Te tula me lau fionga minsta. O le au tō lau lau ina uma upu na whai. I le aso na o le iai i. Ki tau no mai ai di poti me lo una fō. Maka ukia le alo le ana iau. Sa e lua tui lau ofisa. O lua ma taitai o le tua ngai. O lua ina pito sidi na lua tō mumu. Ma whaaleanga le rua i se seleng. O le au tali atu pe au lo tei. Ia. Lau fionga e fōwhitalai. Ele le whai tau mai. Ia, Alau mōna mana whai tau mai le tala le safa. Lau fiona sui maru mai sa whata du mau tasi. Re fo tino fo no fo e ma hen sa to lo ye uma me uma sa to sa no ye. Ye ma na ola ta tia. Se ye se temi sa no ma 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 min sta. Ya, ai te to fo la fo fiona te le tu ngai. E fo tono tato tu la fon tu mo ata o lo su afa na tu la email. O fese me o si le fi. Ye se tu la email fo la ni no fi. Whaftai. Tai lau whionga pe o le mafuanga na hoi le e tu la e tu ai fo. Ona le vo tu fai tawa ui le hansa. Le vai e lau kopi bensi sila mai. E la ya se me o tu ia ile le ua i se se le ngava pe ai. E lau whionga. E lau whionga pe. E la le lau whionga. E lau whionga po se sui. Ia, wa na pe na sa no mai la whionga mi sta ya o le. Ia, te fai sa o le sui o sa fata numero tas. Ia fai le e sau no. Ia. Ia mai no tu si ai la fionga de mista. Mo se ulo se le ngatalo mua. Ale fionga le se fionga lo tu manu. Ia tani melan fai lo tu si. A pe o le to fai ni talo mua. Vo fiong taitas. A wa sui la fai fa vai. O fai tu malo. Ia, le o mau. La sa tau tu fa tasi ona fitu no o le tu malo. Ia, le o mau lo fina. Le la sa tau fai ai la tu langa le ina ia fatino. Ia le la sa tu ai le aso no fina ngalo la fionga mista. Ia e sa fia tu le fionga le sui mista ia la valea. Ia fa Ia. Se tu le mai lo fionga mista. E ese si beo toe. O le au tariatu. Pea o lo wa no. Ia le lei fa Ia lau whenga sui malu, ia whao mamai awa umalo mai alo taimi, e uma, sao mga uma ne lo taimi. Aua poko e whare na veri. Wha mai me sao mga lau whenga sui malu. Leo wa sao ngole mingiska whakoanga. Leo ke whawhikai aku le mingiska e fuafuanga le lei. Ai mai se foi. Ia mea i o kako makeki. Sa le ia i aso ia. Sa kau sue le mea foi nga kau whalake ele make ki o kalo. O nga sa le maua le mea le i isi vai kaimi. Le van ku ole si o wari e reingi make ki. Ia le whawhikai i le make ki. Ai se e koe sila i fol whaparengi ngol mea lea. Le anga ka kau nga whakamomua le kako local consumption. Ia
o ngā e kau ai lalo le kakou kamao ainga ma le nganga wha. Le makou le kua lalo e leo si hai a pēo o makou. Ia, o le ala vai kula i mai a sui pe o pei fo leo se mea e wha. Lau whionga whong whitalai. Si mela i titi a lea. O utalia lau tua lalo, lau whionga ele i whaipule. Ai a mata mela i a oe. A wani to exportinga ni au talo e whatauro al marketi nei. O siau tua lalo nā ma le ngang whalalo. Ia. Lau whionga sui. Nā fwoi ave au talo. Ok, ke engal whakuanga lea wama. Ia, ai, lau whionga. Ia, e whapenga le kulanga o lo kako iai. O le mea le kele kulai mai, pe foi le ua mika i le pilionga. Ua pilionga le kako kupe le whaalu. O ke le iropo le ale me whaavai e le mika le pilionga. A o au ia. O ke vai e pilionga le whaalu, e fiku se lau le sau. O le mea la le o ke popole ai. O le whaapare nginga o le mea lea. O ngāra e ka kia ai. O ke le ropo le ale mea la kako fie fua whaalu se mea le mwhain kako mou. Ia, ara whao maku lau whionga le Fonotaga. Ua, mai alo teimi lau whionga sumanu. Le lau pa isi o kumalo. O nā lawe te whaalongo i ari malmanu e le whao mai lau teimi. Le ai, e wang kua fwoi o maa ua le komiki o kupu. Lau soa fwoi le maa mea. Ia, wha mai mea la sawa. Ia, o le lau pa iaku si o kumalo. Whawhikai le malo i lea mga ia fwoi o le ngei kumalo i ngisi o aki ngai. Ia, whionga i minska. Ia, mako ke whawhikai aku. O le kulanga fwoi o le me kuwaile i kumalo. Ia, kahua kele mo le soka ingai. Nga isi fwoi e whioanga i kuaku. Pe o whale mai ma kulanga o fiso leo. Ia, mang kulanga whapenga. Ia, ai whawhikai mo lea mga ia o le ngei kumalo i lau kou fuafuanga. Ia, le pa ia o kako kumalo. Wale, fiole, ko ongo ma le sauwhainga, suol ko ongo ma le sauwhainga ma. Upu ia ke oe lufi o le kumua, ma ufuayala. Ia, whawhikai. Leua mai ali si vaenga o le kako whamoe o le kako polo keke le kumalo. Ia leo o mai ma whailo mai le nganga fia. Ua fo il whamoe o le malo. Ia lea ua kaumawhai a le whaipule. Ia e whai se fua, e whasa fua, i se fua le lei le kako a whamangianga ua mai le kako polo keke. Ia, whawhikai mo lau kou kakalo. Mo lau kou kapua inga. O si o le kausanga ngei ngā wha malo mang malo ai se kasi fo o koe o toi ino le kalesia sunga ia loma longa lue le afi onga i manunu ia whawhikai ke lelo sao le kako kumalo ia lo fangia le kua le whainga malo longa ia maua soulua lau le lei ma soulua malosi whawau ele ngā ruenga le tua. Ia, awa kula i mai ia le sunga ia vaingalu, i lufi e whai matoi ina o le kalesia. Ia, alo ifo ia manguia o whai, ia maua so finga ngalo, ia wale kua ma le langa e kalesia ma le ngaluenga pa ia. Ia, le pa ia o le kua le kumalo, ia wale fio a inga sa whengu vau ma, sa le sama, le aloli. La ua makua ma le ko whasolo le ai le kupu. Ia, hawhikai kele lava i le kakongu. Ma lofo i lau kou kapua inga. Ia ua mawaise mangaku le whaipule. Ia whapenga o ngā lofangia fo i le kua le. Au whai ngā ruenga kofi i le kua lo. Kala whauko i kongo le kako kumalo. Ia mawaso la kou whingalo. Ia le pa ia fo ia wā ia. Morio o mali ailawa, ia suafa mangafa ma alo singa, ia whamanguia le kua.
o lo kako fai ama whairoai le kako kumalo e ala le kako whongwhawai. Ia, mai ei whinga ngalo kako kumalo wale a ki ngā inga ma se manguia ngā iluma. Ia, iei le anga le leio kako makai le langi. Ia, a o alo whaiwalo ko o aunga. Ia, wā upu whai o Samoa. Manguia le kua i lau whionga. Lau whionga le whongwhikalai. Ai. Ia, mō so whinga ngalo. Ai lava. O ke mangkua ngare kako o ngai Australia. Ia de leit. Le whakua mai e akul kako supplementu e 1 milionga. Ia e kako aku i o. Kolu se lau fasu 5 milionga Australia le supplementu ia Tasmania, ia ngā Tasmania. E hei mangila unga vevesi foi. A o kako ngale 1 milionga e kau le marolo lau whionga vavao inga o sui peo. Sui o mai maunga mua. Ia alofangia e le kua. Ia maua lau lelei. Dai. Lau o whionga le kamai kai Palemene. Manguia o whaiva. Dai. Pea foi le ka pingeka. Ia le mamalu le Palemene. Whawhikai le au whainga luenga le malo. Ia maua lau kou malos. Kau kua i kako ngu. Ia ka po inga Samoa whawhikai. So i fua mo i manguia. No, whawhikai. Maloa saunoa i lau whionga le sui mamalu. Ia, stasi foi o sui matua o tātou mauta. Ia, whawhitai mō le whiau. Me se foi nai whautuanga. Ia, leo whawhonga le kabineta. Ia, walawa le anga iluma o le tātou tuno. Ia, lawa none stasi o sui komiti. Oi, ia, whamaru atu. Si tu mai tae mai tu, le pata i tu pā i lalo. Lau whionga sui maru. Ia, whawhitai lau whionga whongwhitalai mule awa noa. Ia, whaatalo whaatifoi, whaafelo ai atifoi lau whionga. Ia, mai sele whionga le tamai tai Palemene, le sui Palemene. Ia, male malo le kapeneta. Ia, tai nani foi sui Fonotaga mai. Ali im tamai tai whaipule lalo i fol nei malu. I le tusin na awenga i tolu, lon whaipo luas fulmalua, ma luas fulmal tolu e Apia. O le alofa i ova, ua le wha umatia i tātou. Na ua le mawai o lona alofa, muti vale. E fōu mai ia, i tae a uma, e tele lo wha maoni. Ia atonu o le neitu la, o tōpa ia, ma tō mamalu, wha le malo, wha le atunu, wha le tala le lei. I o le a o le toi o iai. Ai o te fia au mai pa ia, ma mamalu o le tua le neitu la. Ia e wha mamalu ina uma i tātou. Ina ia le toi iai se mele o le tusilima. Po aiwa mamalu, o aiwa atamai, ia o aiwa poto, o aiwa maalosi. Ia ia langa tasia uma i tātou. I luma o sila whanga o le tua le neitu la. Ia o le neitu la, lawa whionga le whonga whitalai. Ia ai le i tō lau bina le whoini mana onga po se whaaleo ina whoini mana ona le neitu malo. Ia mua mua lava ona o wha i lau siu tuangane le ia. Pale mawaenga o leo lo mata tō alua i le mātou tu malo. Ia leo le a utamua whaaleo ni mana onga le tātou i tu malo. Ia wa whoini meo le a pau mangalo ia te au. Ia le a whapeo na whamanatu e lawa whionga le taime o lau saunoanga. Ia o neitu la e mua lava ona o a watu le whamalo ma le whawhitai lawa whionga le tamaitai minsta o tupe. Tu sai foi ma le tala au tu o le tupe o le neitau sanga, pa le tupe le tau saka fau. Ia e langona lava le me o le loto, ona o le mawhau foi le la mana ia foi o le tu pao tinam tamaitai. I te tono o pufai o le tātou malo. Ia e mai se foi e le whangaloni foi a tina matama i tai o lo whain whaululunga matanga luenga tai tas. Io se mitanga lea i le amana ia o le leo tina i te tono o le tātou watunu. Whion tātou iai, ia le whamaluina lava o le uliuli. Ia sauanga lava o lo tupu i tina matama i tai. Ia e whaftai o lo te lele avanoa. Ia o lo maua le tātou leo. Wha leo i nai o tātou mana onga. I te tono upu whai o le tātou malo. Ia lawa whionga le whongwhitala. Ia nai motunga awha lava o le neitu malo e whia wha leo ina le neitu la.
Ia ai mua lava no pa ia le ona le o ala mai minsta nga luenga. Ia o te tui upula val tusi o le tui. Ia le afape ona toi na mai. Ia o le o te toi talo sanga tuai le afionga le minsta nga luenga. Ona o awala nga lue se tu malo. Ona toi tolu pe toi fani awala nga lue. Ia o lo fia fa le leia. Pe fe ona fa tai ai le minsta o le miliona ona o wil paelo ia na tu fatu. Ia al polenga na ona ele o mafai ona ave yuta wil paelo e faonga o fatuanga. Ia ona o le leanga o le awala. Wa te tau lava ona lau le leile awala ina ia umia i fo ona faonga ia nei mea tō tino o mawafua ma e ainga. Ona o lesi fo ia ngā, ona le taimio le tsunami le luafi ma leiva. Ia sa iei se tina sa whaasao ina lo na ola se tasi o tau le elea. Nā luatu iuta tau watu tina le lo na whale o. Ia whao ngā lo le wilpaelo e ave ai le tina le iuta. Ia alpo pōlenga la. Ina ne isao mai whale lave lea. Ia ai a wha ina lo na soifua. Ona o le lauleanga o le awala. Me le talo atuai lau a fionga al minstao ngā luenga se e to e sila e lea tūlanga. Ia malesi mea wha to e whapia tu iai lau a fionga al minstao ngā luenga. Ona se e sila i foi. E aina i a fioanga i o peo sa musu matia vea. Ona o le lava le sua vai. E mo i o lai ia paipa ia o mol mawina na ia ainga. Pe lua tolu wha sina e le o latu le sua vai. Ia o lo whaonga e lātou, ia tāne vai o le timu, ia tau mau ai se sua vai a wale ngā sisenga ma. Mea whaonga i te tono a inga, me le to e sila i fo lau a fionga, ia i le mtanga luenga le vai, pe mwhai ona to e whai sina survey i te tono le ia fioanga, i le mafuanga e le o atua i le sua vai a lātou. Ia pe to e manao mia se sipamu vai e fisosoani. O le vao sa musu matia vea. Ia fisosoani e tuai na ia fioanga o lo fia maolea fisosoani. Ia na ua mai le minstao o a onga. Na ua fionga al minstao. Pātasi al mana onga le matoi tu malo le. Fale a onga le matoi tu malo o se lato Malae ta alo. Be ona tau sila fia tasi le polisi o lo tau ta ua te tono Samoa. I whaanga ta maonga, ia, ai mai se fo ia le fitua maalisi le na umatune, ia, o le tu malole, le na siampini, ia onga, ia o tamata alo le Samoa Sevens, ia o tamaiti ale, o le tu malole nei, o i na fua mai e o lato o langa ta alo, i le tu malole o ale pata, le polisi o ale pata. Ai paule al whawhita uli, o le ai o se Malae le whaatino ai alato kole nina. So le nginga e tau o e su e nisi Malae tau feo lolo. Ia e whaatino ai lato koleni, ia pele ona mori mana o mai ai lato. Tu watu luma lawa fionga le minstao a onga. Se e sila i fo iai. I se sosoani mo le mato i tu malo. Ia lawa fionga le minstao se o ta inga. Ona o le mai tau bina pe tu tono le mato i tu malo. O le ele leile lai nai. I fafo, a o te tono o maota malawa o a inga. Mai se te tono fale a onga o moli mau mai fo inisi o fai a onga. Ele o manino le leile service te tono maota malawa mai se o fale a onga. Ona e ina i tina matutua, ia matama matutua o lo. Fia tala noa e lato whanau ma a inga ia tinu ma mau. Ia e pangale, ia tuale maua lawa se service le lei te tonu. O maota malawa, le tu atu au ta whalaua fionga, ia, se e sila i fo ia i le tu langa. Ia laua fionga le minstao se o manga. Ia mano whaftai, ia au le mana onga lawa se o tu malo, ia i sinu le sa whai lato polo keti, pe o le tonga tongo. Ia nao atu, ia nisi o sui o le si o manga, pe whaatolu nei nao atu. Ia na leo atu a, ia ua fua i fo le apito, sa mana o se au wala sa vali i te tonu le tonga kongo. Ia e peta i e o mai nei taimele o patino ina le tulanga. Ai atou sila i
I whanau ia lo whatau paai I le luma le Lucky Food Town. Ia mai I le market, ia o tamai tonua ia mai I le o le tonga tongo le mau mai ia. Ia nā fo I tau mawha le atunu. O lo latou whatau wina mau ai se leni o lo tau se o latou a inga. Ia o na whamuli ia I le se mana o ngai tu ina tu pe ia tafo la wa fionga le minsta so fo malo loina. O se loina la la wa fionga te o ta mai tele ai batuni fa matsalanga fo ia mai lungole TV o lungole le tio ma newspaper e te mana o mia la fa mau tu ne tu ina tu ai au tafo la wa fionga ia se e sila e alaunio ma tau so fu ai alauni ma overtime. No o wasia foi ana nafi ia I fale mai ma ofisi sili I tai ma le au fainga luenga se tulanga o te mana o mia lava se fa ma nianga ma ia lato I lato au nanga po fa malieina ia o le tali na mai le ai am se me o tupu o le mea le na iai ia o le mea lava le e iai sa te tongi ia ai le o maua uma o lo o tipi tula ia ma tipi nisi o lato taimi ia tua fo le matanga luenga le pisa si o lo lato pule tanga whainga luenga ia se sila e le tulanga ona ese profession ese ia matanga luenga ma lato matafa ioi ia ole vaenga lea o le ola o le tangata o le soifu o lo lato fatinoina ia se tua sila I fo ia I le valley wing o lato taua o le loloto ma le mamafa o le ngaluenga o lo fasinoina e le fape o le ave o le ia ma le sui mamalu ia se I tuatu le minsta so fu malorina ono le o tonu ala ula le officer so fu malorina no fu minsta kai lo fionga na se me fi famanino ne menewa ua se lingolingo le fonga o le maitai tau soifua sa tau tua I le foi tute ma faiwa ma lo fa ftai lo fionga te mai te fai pule o le a o tali manino I le tulanga o le a ngulu ai le atunu taimi o I fafo fa longo mai le vevesi ia le foi lava to altai a to sila mai a o le a o te ata ma se ese tau o tato whafsanga I mala o mai o lo o fia I me o lui tau ma whai tionga. Ai o nā whai tionga o lo ua ta orto afu whanga uma. A whai foi o e tau atu ma sili nisi ole so I fua maloi. Langa o te whai ila o mtanga renga. O a mea tau te whina ngalo I tau I whai pule. Ma tua tau I whai pule mea e whale tono. Ia la unga mai ai whai pule. O le mele te sau no I ai a launi, tutongi, salo la utali manino, I mea sa whaavae mai nā vai tau. Se I o mai la nei taimi, lea whato a tau mwhai e whatino. Ia, ina ia mwhai o na tātou whangai I luma. Ai, o launi ma, o te rei o le tuti o le PSC, salo alu le, tuiti masina o wheutangai le PSC I whainga wheutangai ma le talanoa, whawhisangai ma le mtanga luenga. Ia, o le fo iwa. Ai lau tani manino atu I lao, nei te iwa o talatalaina ia. Ai, whamali atu I sui, e le o whapea o, e le o iaise whainga ua fuafuaina. O salo na whainga. O se whainga I sili atu e le I tupu mua mua. Whainga I le la fua I ai. Ai a whai ala e watu na whainga e le fia I ai ia fomaki. Po o tausi soi fua. Ia ao ni whainga, whato a tupu I le vai taun nei. Ia peo lau tali atu na. E, te tala le awanoa, I so seisi o la umtanga luenga, e te whesiri ai. Wau te tula I mai I le minsta. O whaasana na siasi atu le media le whanmaki. E o le observer, lai whaafonga mai ia whainuspepa, sa whaasa o na pu eni atu le whanmaki.
Sa whaasa ona atu e whaini niusal whanma. Ia mai se tūlanga, i nau au tūlai mai. Nau atu leo wanga o tusi le si o tai. Ta tala wanoa, e pu e ai ata anu spepa, mo le au whai TV, tūlanga whapena. E pe e whewhe fo e lele, e tala noa le media. A lau sui, e se lo fia, e tala noa ma whaafsanga i mal media. Ina ia ma whai o na tawa al te lei o le sao. Le hoi sa tala noa ma tau whainga malo, e te tala wanoa ia, whaatutusa ia i tuoma, a wane i tau tasi se me tasi. A lela ato sisi lai, la amata foi no tau tala. O te le au la umtanga luenga. A la o te tala me moni, o mena te tupu. Ia, lea sasa wa umtanga luenga. E o mai le so. Ia, o le tala lea ele. Tato mota, whaftai. No, whaftai. Ia, awala e pole whiunga sui malu, o lau ta pena mai minsta o meia sa e atu tangi ai. Ai wha masau noanga? Ia, malo whaftai atu la wa whiunga minsta e tu sai fui mole. Lea yo e tau les. Ia, maria ia le sui malu mo le whasau ino lo teimi. Ia, se tula e mai lau whiunga le minsta ia, o se o manga? Whaftai le whiunga whangwhitalai. Le ina sina whafsilia i langa I te ua taulanga ina le ngaluenga al mtanga luenga. I le saunoanga al tamaitai. Whai pule whapea. Nana watua le ise meo whai. Pem whai en whai lo tonu mai. Po le a e po ai le fio anga. E po le a le vaenga tonu le ona o te pau le vaenga tau malamla mai fui. E ia le vaenga fui le Jeff Small Grants Program. Le sa fanda ia isi polo keti. I mutia tele e po malai la o le alana o le na fai e o lai fatino ai la tu I se leni ni tu inatu e fatino ia atina e la ve ai mavainga ia ai nga foi lo fiong al fon fetala e fautu ai o tato a foi boardwalks po a wala e sa valieton e fa mo tato tourist a fai la tourist ale fai e fangotanga pa ia wale o ngatasi lo le fa mo o le fa salto ngato ia maltulanga lea aftai ia o le te mai ta watu sui malu ia o man tatu te mi fo mo tatu malolong ai el manatu o le afa au nisi me o le o fafsis mai le finga minsta pe atato te diu mai ia o tu sai malafo ia le wa Fatuina lafa mo pasi el Palemene, tatu te malolo nei le tasi, tatu to e amata le lua le au neim, fa o tatu ngā luenga tau lima, mele la fa tati ese ngā luenga al Fonotaga, mo le malolonga, ia tatu to e wheloa ili tula e lua. O lau in siwa e au wala i se te o ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na tauna no atu, mo so se mahua anga I te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bili magai lewa baua. Kopi banguai le kapungia. Koperi rope baua ngai. A fio mai nei loa le Federal Pacific Finance no so mana onga. Ia, I tuurisia ma tilo I lalo I ama paa lo te tolofi I le nā o ngā sami. Ia ai o le tu foi le whaongai na ia ona wala na whaongai nei tangata ona wala popoa ia wo no ai nga ia vea ia me fon ta malu lu tuai la go fiongai le tu langa ia ona o whaongai le fio anga ia nei ia foi ia tau mafalo ma wai le o ngā sami ia au le fionga le min style so I fo malolo ina ona lewa le o mawa atu ia
Le ia mo le atu le whaftai le lava i le tau selu atu. Le fionga le minsta o ia o lo ia le ki mal se talo. Nei mea uma ia o le fo whalongolongo atu ia o le atati atu. Au tafo la o fionga ia e te sila i fo ia le. Ngase o lo ha fia i tau soifua tato watu no. Ia la o fionga whakatalai. Ia ele pauleo nai manatua. Mwhai on whaleo ina netu la o le aso. Ia am tau in whamanuia tele le tua i la o fionga fo ai pelo malosi. Ia wal whafo ina o tiute. Whamanuia fo le tua i minsta malava le kapeneta o le mwhai o na o tia se leo. Ia malo whaftai mo ngā luenga le lei. Ia wale atina ina o le tato watu nu. Ia whaftai atu in whamalo i whaurulunga mtanga luenga taitasi. Ia mai se o bisinisi tuma oti. Ia tu sai foi male ngā luenga whita. Ia male atina ina o le tato watu nu. Ia manuia tele usu ngā whono nei. Ia fiafi. Ia whamania le tua. Ia tua fo Yesu. Amen. Alo, whaftai. Ia, whamaloa sao noa. Tai fu nisi o whautuanga o atu ila mai. Ia, me se foi le nisi foi o meo finangalo ele tu malo. Ia, maloa, whaftai o le ua. Whafafunga atu, tātou kapeneta. Ia, maola no stasio sui komiti. Ia, tula mea le sui malu. Ia, ana lofi numero tolu. Mori le nganga whaafatai tele lau whionga le whongwhitalai. Mo le awa noa le neisu is whono mane usu ngā whono. Ao le tāpua inga mamalu fo i le neitu malo o ana lofi numero tolu. E ila le tā au fia le toi talua ina le whala o paula. Masa sama le la fia lunga i e lenga. I lau whātu lima o le whaasani ma le whaamua i le atua. O lea ua mai. Ona e whana i le langi lea whimua nei le tulangi lea. I lana pule whaasoa ma lana pule whaasoifua. Ma whai ai ma lo uola ua ma whai ai un whaatino tātou whiau ma ngā ruenga o le nei aso. Ai tawia ina o soli whaaliwa ai so linga o le whongatia lele ua malu maunu. Tulona la le pai o le maota, le pai o le Palemene o Samoa. A o Samoa foi o le atunu tofi. O umano tofi, tofa, tupu. A inga o tupu, a inga o nofo, a inga o papa, a inga le tawhai wha. Lea ia se tasi na te toe si se matala langa. A ua ta oto ma mautu o na whinwhalae. Ai ua utu le atu le ava ma le whaalo tele. Se i tau mawhai atu se sao le nei tu malo o ana lofi numele tonu inai o uafio anga e anofo ali i ma le muenga. Awa lava le whelaflafo inga ma le tala whaatau o le tupe. Tala whaatau o tu o le tupe lua o lua tolu lua o lua wha. E fua fo i le launga o no au lape o le komite o tupe. Laua whionga le whangawhitalai. Sa tātou wholau mai whaatasi. E whaamaite le whaatupula ia o le tamau ainga. Ina ia mausali mo le manuia o Samoa. O le whaamaite i whainga whaawai fau. E mawhai o le whaatupula ia ai le tamau ainga. E ala le ngā lurue whaatasi. E whaatino whaamaite. E pe o nei ai le tala. O le tala o le tupe. Lua o tō. A o lea ua iai le lua tōru lua wha mai ana wha ulu talaina. Tapu e ina ma wha mautu ina o ala manuia e ngawha tauli maina
mo le soifua manuia lau tele. O le mele mo le atoai le nganga le whaafatai tele. E lau whionga le minsta o tupe, whionga le pulasili, ai maise le matanga luenga. Awa o lo tau matafa ioi, o le au ina lea, wha mao popo, ma wha soa soi. O te tali tonu, ilo o tau whietai tungai, le tāpena ina o le neitala, o le tupea o tau ngaluenga patino, o le au ina mai ma wha mao popo, ma le tau wha soa soa te tau wina, ma le ato toa, o nai a tātou tupe mō mata ngaluenga, wha alapu tonga tūma oti, o lava inu mawhio anga, o a inga matangata teito tasi. Ma lo le ngā rue, whawhitai tau tua, whawhitai whaasoa. O le tau nuunga le nei tala whaatau au tua le tupe ruolo toru af o te whaupuina. E tua le ano a fale, i le ano fale. Le ano fale mama maponoi, mo le ano a fale. O tangata nuu, ma tangata lau tele. O le mea moni lau whionga le whongwhitalai o le mauta. O le lei whaafoina, o le whaatinonga ma le lima taitaina i whainga whawai. A le malo, vaenga maoti, ma whaalapu tonga tu maoti. Ma le ngalu rue whaatasi o i tu tino esi. Wafu ai o na ausia i se la sanga mawae, le tāpenanga o le nei tau sanga whaaltupe. Ui hao se fuafuanga mo le nātau sanga whaale tupe, ai ua lava wha iloilo matau nuunga, mauti noa, o le nei tau sanga whaale tupe, o le awha amai inga nei, e whai mamuli mau o le sitia o le tātou tamau ainga. O le tamau ainga o Samoa, o le tamau ainga e whautele. O le me moni, tofu sao uma, tangata teito tas, mai lava i matanga ruenga, whaalapu tonga, mo le ati na ina o lo tātou atunu. O fesosoani tu sao i pisi nisi light, o pisi nisi tau turisi ai maisai, po kalame mo le ati na ino i tu malo, o se wha maite, ua mawhai ai una sitia lo tātou ta mau ai. O le lei whaafoe ma le mai ea, o le au ina mai, o a tātou tupe. Whaafetai ai le matanga ruenga. O tupe maua ma la fonga. Le anga o ina iai le lātou anawatau ma le vitu o le lātou wha moe moe tau lai, le tala o tupe o tua lai. A le lei sanga tonu, le au ina mai o tātou la fonga, ai maise o tātou ai tā lafutu. O le a wha pēnā, o na tau manui ai, le wha moe moe o le ni tausanga. E pei ona mau ai a tātou tupe wha sili mai matanga ruenga whalaputonga. O le pūle aina le lei, o se tasi au whinga whawai, o mai tauina le au sia i sona tūlanga mawai. Lea la ua mawhai ai o na whātau, ma whaatupe ai le sitanga o to tongi mō tātou tangata whainga ruanga maru. Whaaftai tele. Ua tuai i le mawhatianga o loo whea ngai matangata whainga ruanga i le taungata o le soifuanga. Ua avea i le sitanga o to tongi ua whai malawe whau, whai malawe ai. A o whea ngai ai tātou ma le taungata o le soifuanga. O le whaatupe ina fōi mō nei o tātou tangata e iaia a whianga tūmau. O se la asanga sili leo ma tāua. O le titongi ina o tātou ai tā lafu ma le whaasa fuaina. Atu i tūmalo ta i tasi. O tupe
mo le whao ngā ina e tu malo e ati na e ai tu malo te tasi. Lau a whionga le whongafitalai, ua manino ai le nganga o le malo malana na watau, malana whaatou whala inga. Ia manoa tutusa tangata umai lana whasoa. Ia una ia tangata umai ati nae e peo na iai whaama ite e tapue ma whaamautu ala manuia ngā whatau li maina. Lea ua tangia mai i le whasoa. Le ano whale o lea lava ua e mama mapanoi mo Samoa. O whaamanuianga mo so se tasi ua tu ina lava i a au mo le ati na ina. O le anganga leo le whaafitai. Ina ua mawhai o na tātou ausia, nei matati a te tele. A ua lava le ati na ina o lo tātou atuno. Ai, o lava se mātou leo, ma se mātou whautuanga, e tu sai fo i ma le tātou tala tupe. Ua whaatala no ina nei. O le tau o roa. O mai tau ina le taimi e tu i titi ai. O loa e a mata mai lava i kaumpani. O loa la tau whau whaleina mai nei o loa. Ma wha solo mai ai i whale o loa i tu e nuu ma whioanga. O mai tau ina o loa nei sa au mai mai tau mawalalo. Ai a o loa ina tu i titia. Ia ona whapena lea ona maualunga le sitanga. O le tatalo. Ia se silane i lea vaenga. Nia tātou whinga whawai. E ui lava. I le vaenga lea o le demand and supply. A o lo tauwhi. O loa nei na ese le tau na umai ai. Le tatalo lea whautuanga i le komiti. Ia e mese le matanga luenga e whengai. O le matanga luenga o tinamata maitai. Au e whionga le minista. Ua matawina o whapena o na a apa ia tātou whono whaavai au a lava le whaatinoina o a tātou au ala ngā lue i titono nuu ma whionga. A o le tatalo, ma le whaamanatu. Iai se whainga whapaanga le tātou matanga luenga. O loo whito i tonu iai le tātou tai miliona. Whaatasi ai ma le matanga luenga o ngā luenga te tele e la atu le LTA. Iai se whainga paanga. Ina ia whaapena o na iai se tasi. E ngā lue e whaatinoina ia survey o awala teitasi. Ma maua mai iai le tau. O loo tali tonunga. O i o loo iai le atoanga. O loo iai le atamai. A wale fuafuaina o vaenga nei. E le whaitau matea. A o le anganga le nā. O lona lua i whautuanga lava. Pele uara ngā titau o na whaile whapaanga le whono whaavae ma le matanga luenga lava leo o ngā luenga. Ai whaatu ulanga ai le tupe ma oti i whono whaavae. E whaatino ai ia lātou ngā ruenga e ala i awala ngā rue. A o le isi vaenga. Whaau ngā mai e lau whionga lea. Whaatinoina lea lea whionga le. E minstama le matanga ruenga. O le vaina lea le se portion. O le angi pasenge e thiena pasenge e whaatinoina ai. E ala mai le tupe lea le miliona. Ai whaapena o na whaamaea. E le tātou matanga ruenga ma le LTA. O vai ia. O le tau au rea. E tu ina atu. Ina ia wha maa ai le avenga. O mana onga o lo wha pena o na lafu atu. Awa lava le atina ino. O nuu ma whioanga. Ia e ana lawa i au wala ngarue. O mai lei mana onga si o tu malo. Lau whionga le minsta o ngā ruenga tuele ulenga o sua vai.
O le vaitau mafa i le mwenga uta. Ua atoa le nei tausanga le ono se fulu tasi tausanga talo na tatou tuto tasi. O le ono se fulu tasi fo leo tausanga e le i tau mafa lava le nei pitonu i se suava i mama. Le pitonu lea e a ngai mai i le fanga o le awala o lo ta ua o le ala malingi. E tau mai lava i le ingoa le awala o le leva. Leva o na whaangaina le nei awala. Mata ngata o lo whapena o no fuia. Lawa whiunga na minsta. O le anga i mai o le vai, mai ute le whanga, whaafisanga i tōnu lava ma le awala i ale sa, o ina o lo o mutai le au nanga al sualai. A o le whaua wina mai, se ia pa ia le manga wha o lo iai, ia le pamu vai, i le manga wha ino whali i ma le ruenga. O nai a inga o lo i le vale na. O lo o mo o mia mai e le lato tal sanga. Ia wha pena o na tu ina mai. E wha leo atu. I la o whiunga na minsta. La o whiunga le minsta o. Wha la tonga whanua. O le tolu ai nei tau mawhai pēr. E tau longo watu se tu alalo, ma se talo sanga. E pēia no o tā ua. O le nei watau watu whamonianga e alai. E tātou tupe o le tai miliona mo wati na e ai nuu mawhioanga. Ai pangalea. Pangalea. Ua uti ma ua le lava whanua. Peita. O to tonu tua maota, tua lawa le nune. O lo iai le se lau valu sifuru eka le malo. A o le tatalo le nai lau whiunga minsta. Si wha matu maia. Ai si wha ngaina, wha tino ai. A ti nae. Mga ruenga ti nae o le ninu. Lau whiunga le whongwhitarai. E mausea wano. Ia, malie le. Su mamaru se i tuatu la wano le. Whiunga minsta o. Businessi mala manuia malep. Ia, lau whiunga minsta. Ia, whawhitai lawa le whiunga sui. Mo le manatu fo i whaalia nei aso. Ai ao na watu pēr se whaamamanga fo i al minsta. I tūlanga i whanua ia o rua tā ua le whiunga sui. Ia, po sila fia e rau whiunga. Ia o le anga watau lawa nei fo i vaenga whaupawhai. Na ua tūlai mai. Nei ia watu whanua tua whale o nuu maalala whanga. Ia e toi lisi ai ia nuu fo i maalala whanga ua uma o na iai whanua ia. Ia o le lawa a matatu i vaitele o umon whaatino. Sainga o umon whaatino. Toa mua. Whapena fo i ana whaatino. O whale a siu. O le uo o atu iei whaasolonga. O le a whaatino fo i lea tūlanga. O lo ngā lue i neni matanga luenga. Ia o whasto. O uma ona vai. O uma antu o atu ina. Ia o na tātou o atu la i no whaali. Ia sa o lele lava le sa unoanga hionga li whaipule. Ia molo sila fia o iei o lo o lisi ai tau no whanua nei. Whanua ia lo o iuta o no whaali. Ia i fwele nganga o matanga luenga. Ia walava se tolus furu e kai lisi ai le o lo lisi teimine. A e mai e kai se lauli mas fulu e vai mo le fioanga. Ine ia mwhai o na o atu iei le whaasolonga le tūlanga lea. O nei to atasi le o lo o lisi ai e whanua. Ia ai o vatu ma le se lau e ka o lo lisi ai. A o le nganga lava o le matanga luenga. Na ia whaasoa ia whanua nei. Na ia mawhai o na tu inatu ia ni lisi foi. Ia ilalo ia inga masani pe ona iai ia isi ala whanga o umuan whaatino ina.
Ia na tu atu lea ia li imfai pule fo ia le fioanga. Ia e amai la tu le lisi ave le pulengo ele por salasi. Ina ia mafai ona vai na i tu langa ia mafai lo ia mo o ia inga police agreement. Ina ia mafai ona fatino ai malo le on sai sa lele lava le saunoanga. Ia le o lua tau sanga mai ia ai o leo la fatino ina. Ia pe a tulai mai ia tatou pe a umon tatou fontanga ne iona fatino ila ia le fuanga ia au te pole o le o te lava fasolonga i lau fionga ia me se foi le tu malo tu la me lau fionga sui mal fa o sa no wa mo moli atu le nganga o faftai tele lau fionga le minista faftai tali manao tail tau sanga ia alfa fonga mai o le tatou nu no fali ia o le o tali manino la fionga le minsta e fito tonu fanua le malo ia so swani lo tatou le tango lima ia le fanua ina ua mai e sa unga fa ftai tele la o fionga le minsta o ngarwen ia e fa pena fo i se langona i lava ina mai tawina le eise tupe whaanganga, tu tawina, mua tātou o walangagwe. Ia tu atupe ana tāo sanga, o fiang. Pe lava ona tātou o asia, ia le vaenga pe o na mōmia. Ia tu e te talo tuai, i lau whaso, pionga le minsta. Lau fiang. Ia, ma ia sui malu se i tuatua amnoa le fionga minsta, o ngalo ten, lau fionga minsta. Ia, whaftai atu lau fionga whangtalai, whaftai atu fo i le fionga i le di fripule po le sui mista. E ta ua la vale tūlanga le ua ngā i mei lang tsau noanga e me o wala ngā lue pe o na silfia fo i nei mota. Ia o te lawaina anga i atu i a tina ena i tātou a poloketi. Ai, e leo Pionta ua le fionga i le sui mista, e tūlanga fo e whai ngapa anga Malae RTA, malo whaftai le whinangalo whaalia. Ai morsit fia le fionga i le lau fionga ma le malo le mota. E le o tau fia lava le tarsanga mai ma le anga i mai o tatu i tū malo, e se fsoswani al tatu RTA, e le tūlanga o le afo e o le whainga o le tau o le awale fsoswani atuai. Ia ma le tūlanga foe o le insinia. Le insinia ina o awala i fua i le palapala se tulou mauta o lo i awhioanga ma tū malo. Ia lo i lava le fsoswanina al tātou LTA. Moni mawina ua tele lava i tū malo le ua a matala to o ngā rue e le lato poloketi. Ia mai o le foi e i lava le fsoswani al tātou LTA tūlanga ia. Ia e pei ona tau nei te ua whapea le o ano i atu ia ano atu le pulenga. E se fsoswani o lea lava te tala leva noa i tātou tū malo ia a whaifia mau fsoswani ia whapena lava ona fsoswani atu pulenga ma whaaloa whaftai. Alo, whaftai. Ia se tulu mesu maru whaosano. Le nganga o whaalono, whaftai tele lau fionga le minsta. Ia e tu sai fo i male talo atu ia vaenga ia alo ua maua. Ia whaftai o lo iele au nanga. Tātou ngalunga so tau au. Ia whaftai. O le lau fionga le minsta o le siusio manga. Ia tasi nei vaenga e se taitalinga fo i le mātou tutu iatu. Ia, i foi o na mātou mautinoa, ia e uti lau whaasoa, ia mo le whamoemoe mo tali ngaru i awhioanga manu teitasi, ia e whapena foi o na tutu atu pea, lau whionga le minsta. Ia le pitonu ane o waialua, ia wa nino foi le mauta i le tau whamatala natu, o vaenga wa fia,
Ai, te pai lau whiunga le minsta. Ua, ele toe atoa se lau pe valus fulmita o le vaenga o lo toe. Ia o lo whapena fu una whaatino ina isi a inga. O lo iai le tango lima i tamau a inga. O mawhai ai una whaatino. Au nei a inga la vaia. Ia o e si le fia fu ima mai tawina. Ia ngai atu. Ia si le fia lava le vaenga o whapena o no o iai. Ia lea i pe tonu o si o mātou vai alua. Talo. Fionga ia. Taimi. Ia whapena o nei eilau fu. Ia mole ni pito nu. Ia ona e leo se manatu o mai i le matu tumalo. Ia o le anganga o le whaftai. Ia le tatu tumalo. Ia su tanuasa le lau whausia. Lava nei tulua ia anam toi ato toi upo le tumalo. Ia fio fo i le inga sa tuala o le inga wharangilangi. Fio fo i le taimali autu. O le fofonga sa tuala ma le whale whao la iau. Fio foi oi maunti o le tama sa tuala. Ma liu mai oi le whale a ana o le whale tuia ana. Whapea foi le fio tuia ana mau te whae. Fio soa i malalangi malo tā malalangi ma i la ua na whai ngā. Ma liu mai lau talenga le pia o le matua na tongi o le mangan foa. Ma le mamalu le to iwa. O pulava ia toi le lumuenga. Se o e lava o le tūmua na tofi. O le tūmua fitalai. E alpi tonu i vai a lua, fio tau ti mai malai tai. Ma liu mai oe le whalea ana i ngā ngai. Ma lo whaafitai tāpua. Whaafitai lau tau tu i mai o le muri papanga. A o mātou alo whaiva e soa lau pule. Le tamau a ingo lo tātou tunu. Whapea foi no atu se nganga le whaafitai tele. Ia a fionga yosi taulanga. Fionga e a pātele fauli, fionga e a pātele teri, mala o fionga e a pātele aina. A sunga i te akono, tau whaletua. A maise sunga i whawhengainga, o le tātou tūmālo. Na i o mātua whaleanganga, lau sunga te akono, i stolo, whaletua e a kamila, whawhetai tele, i lau tū tāpo inga mau. Ma loutou tāpo inga mamana ua mawhai ai o nei manuia ia tau mawhainga o se tātou maro. Ai mai se fo lo mātou nofu atu. Sa tilo a ma wawai fo i ia sui mātutua o se mātou komiti. Ia ave ei le whaaloalo mo le whamua. Ia whaaftai o lea ua maua seava noa. O te tula ile lo te mawalalo mo le minga o tele. Tale se paia le avanoa o mawai. Whai ai se sao pupu o le nei tu malo. Ile tula fono tau whaofi o le whatauino tupe. Lua o lua tolu, lua o lua wha. Lau whionga le whangwhitalai o te taofi o lea ua ta oto upo o le tai au ma le aso. A wanga luenga whasolo al Palemene. O le foi uoma na e whana le ui le vatetea ma e seu i whale mua i le tai au sola. E whaafetaia le alofa ma le anga le lei o le atua. Mo le atu le anga o le whaafetai tele. Ia wa ma na ia fo i le maitau. Nisi o swinga ua iai nisi o protocols o masani a mata ia tātou Fonotaga. Le lava ua whaatino upu e mua mea i matau tsa. Whaafetai i oe lau fionga. E mua lava le pule le atua i so se mea. O lea ua o ngatasi le futia ma le umele. E mua lava o na whaafetai a le whaavai papa o Samoa. E le ngata i lea. A ole tapaina o lana pule e whaasoasoa mai a wā o tātou whaiva matiute. Ma ole ala fua lea o te taritonu e manui ai a tātou whaatinonga. Mea lea lau fionga e mori atu ai le whaamalo. Tō whae lau fionga.
e le selu atu, e le ngata o lau sunga o le awa au sosoan. Ia e whaingata o ena, talia ina le tala le lei, ua ao ai Samoa, a wale tai au, i a mata niu whengai maleata, whaafitai tele i lau whiong. Lau whiong ar whangtalai e tō tele a e walaulia, e tō ai titi e filfilia. Sui mamalu o le nei Palemene, ia tātou lava o whanau, whapelepele al te mawhalang. Ua filifilia mai le tō tele, o lo tātou watunu. E whai mau si taulanga a wana i o tātou tūmalo. Nau whionga le whongwhtalai, o whaasale le anga o le ainga. O te mai tau o lea ua soliata le la, ma ua whai fo i le tu e ngase i ailan tāmusang. O na manatu lea, o le atase e lua i lo sawa folau, e le tai au sola. I lau whata lofa ma lau whatu lima, a wale pa ia ma le mamalu o le nei Palemene. Lau whionga i whongwhtalai e tāua ia tau whautuanga ta mao se utu malo. Sa whautua mai, mangele, au o le tā i tua le launga. Ai launga i le point. Ia, o lea lau whionga, o te manatu o le ale toi whangota sa ngole ina o le ato pona le atunu. I ona pa ia apo ngata, mai ai ona ao se ia pa i ona. O te taofi o lele ua mai au na pai lango. Ma pai o lufanua i saunoanga ma whetalai ngā tūla toa ma pōna o le atunu. A wale tapu i ngā mamalu o Samoa. A manatu o le a whanatongu ia malama ma wili tonu le i fia maina. Sui tonu le mata o le niu ia i se sao o se o tu malo. Ia, aile i aluloa se whamtalanga e tawa ina o pai atu se o tu malo, whapalota, whasale le angalua. Ia, pole tu malo wha lala whanga o iwa i whasale le. Ia, e afu atu i Malae loa se ia pa ia maota ma whunga te fua. Ia, tapua i maia. Male manuia. Lau whionga i le whonga whetalai, ia, se minute o lumana i ona tau mwhai atu lea o se leo, po se saufo i le tasi ma le o 8 biliona ua whatauina mo le te mau ainga o sio tātou atunu. Ia. Ai, o le atamu atu se langona i le whalavelave na tula i mai na atu whaasale le anga. Nei vai aso ua tuana iatu. Ia, sa mai tau fo i saunoanga i le mota. Ia, e peio o le tolu wha lima lea sa ta ua lava. Whaasa le anga tolu wha lima. Ta ua na fia. Ia, lau whionga le whongwhtalai e fia whaelo fo i o lea sa. Ia i se a fianga o se vaenga o se o tu malo. Ia i sio matonu leo sa fua. Mai tele ia na ia ainga sa fia foi. I lea whalavelave. I le mai tau o se taimi mua le nei ua tula ia i se whalavelave whapenei. Ia i lea i tu o le motu. Mai sa whaala ngaina ma ta whea nisi o mea whale ma mea tō tino. E o lava i ta vale. Ia, mai o mai fo il taimi nei. Ia, o lo o tau wha ma pea le pala tu lou. Ia, ma leo tau o toa i tutono maota malawa e mesi o whanua. O nisi o a inga ua whaala ngaina pā o lo pui ai whanua ma whale. Ia, ma se fo i pā o lo pui ai tau mafa to ia ma le tele o nei tau mafa o whatama ia umai
mai o le nei mala whanatura. Ia, mai o le whaopopo atu, tālo sanga ua o atu i le malo, ia, se i manatua ane, ia, si o mātou nuu i lau tau whaasoa, mō whesoa soani tu sa o atu mō nei ainga, ia sa fia i lea mala whanatura. Lau fionga i le whongwhitalai, tau wala atu se vai vainga i lau fionga, i le minstau sio manga. Se i tu sila ne lavai, wha maumaunga lau mutanga luenga pe o yeise tau sanga, ia se mato nuu leo sa fua. Mo le toi whai o le tali nganu lea i tu tonu o le so mato nuu. Lea lia lea e tua o yei matou ma na fio anga o le whongwhitalai. Le sa tupu ai matula i ele nei whala lave. Nelongo ina o le tausanga lua fesfuluono, sfulfitu suvalu, se vai tau na tu na tuai ia le tausanga. Ia pe le watatau ona toi asia, ia le fo i vaengo sio matonu. Ia ma toi silsila ia i se whatinonga. O nisi o ala tu lou la popoa sai tua o le alia ia ua avane o mai le tafe ilunga ma toi titi lava a whaina ai nisi o whale o ainga. Ia au te fia whapopo atu fo i le tūlanga lau whionga le whongwhitalai o le awala o sio mātou nuu matua whaaleanga ina e le vai. Whaawia tua i nā stalsanga mo le minsta o ngaruenga tele. Pe a lava lau whaasoa, nā sina vaenga tutoe mai le whaale leia o ala tele, main roads, mo lano, mo sai pipi, ma lea ua ave e il wha mua mua, lea ngai, to tele lu tātou atunu o whimala ngā ie. Ia, tutoe sina vaenga se i alofan, lea wala sio mātou nuu sa whaaleanga ina. Ia, i le matau tio le nei whaalawe lave tūlai mai. Lau whionga le whongwhitalai e whaaftai lava i le anga leo le tua e le esi soifua na whano. Peita o le maua nisi na fia. Ana tupu le nei whaalawe lave i le pō. Ia e eitanga te tā whia mwhano le soifua. Ia, lau whionga le whongwhitalai. Sina mana tupu pū i le tala whaatau o tua le tupe. Lua olu tolu, lua olu whaa. Mua i ona whaaleo fo i le anga ngor whaaftai. Ia, i le minista o tupe, ia, po se au minista, ia, mo le onsa i o neinga luanga tele, le whaingo fie, ia, mese o le tofa liu, ina ia, le lei, le whaasoa ina, ia, o le tamau aingo le tātou atunu. Fie whaaftai fo i la whionga i le tamaitai o fisili, pūlenga, ia, na o fionga saole titi, ofisa langolango, malu mtanga luenga, ia, o e umasa tofu sao i le tu whatsia, meseo la ututu o lalo i le minsta, ma le malo whaaftai. Sa mai tawina lo tau le mo le tele o po, ia wāle tau mwhainga ninga luenga tele, sang whamanuia le tua, ia utou o fionga. Na o fionga le whongwhitalai, ia, tau whaitete a fo i toi o se tala i le piliona. Ia, ua tele saunoanga ua. Lunga lalo e fo i le mautai ne tūlanga. Ia, ea manatu ele i fausia roma i se aso stas. Ia, o se ngā luenga sa whaua, whaupō, tau mati, ma tau whaasoa le tamau ainga o se tātou atunu. Ia, mai e fo i le langona o le whaatupuina o tupe whaatauina. O le whaateleina leo o ngā luenga whaatino. Mai o le siitio o ngā luenga whaatino matulanga whapena. Ia, e le manatu e whaatupula ia i fo i tupe maua. Matulanga whapena i se tamau aingo se atunu. Na i leo lo ulangona e, o le ausia o le
tulanga tupe whatauina ua iai le tasil pilion. O se maa maila e te tau na tātou whaaftaia ma pati patia te mau ainga o tātou atunu. O se moe fou ua te tongo wā la sanga fou o tala o le tupe o le a whaasolo mai i le lumana. Ia le tamau ainga o se o tātou atunu. Ia, o le hanganga o le neitu mālola o whionga o le whongwhtalai. Ia, po le ala tausanga. Ia, oi fo i le whainga mālo. Ia, o tātou wa tas. Ia, tātou wa tas e le malae se nei, malae se ina. Ia, ai so ia tātou te whetu ia i ma white na. Tātou manatu malangona o lo tapu wai. Ma whaafonga le atunu e ona le pule. Na tātou o mai ai mota e lufi lona te mau ainga. Ia, lau whionga i le whongwhitalai, i le mai tau lava i le nei tālau tupe o tātou ausia ma tātou tala noaina. Ia ia le langona e whaaftai i sao lo tātou atunu. Au tongi la fonga o tātou atunu ma i lātou sao te mau ainga o tātou atunu ma le nei matatia o mwhai o na tātou ausia. O le upo masani e la atunu o na tātou waa e whautele. Ia, whaaftai atu mo lātou sao tāua. Ifo i le langona lau whionga le whongwhitalai. Whaaftai al sao na i tātou a inga o Samoa o lo lala ma papa au i natunu mau. Ia, i tupe lafo mai, remittances, soaswani lo tātou atunu, lo lātou sao lea. Lea ua au sia tūlanga pe ona tātou talanoi nai, seisi la sang fau. Ia, mole atu lea nganga whaaftai ma le whaamalo i lau tau sao tāua. O nai vaenga tāua o mai tawina i tūlanga ula fo ua sao noa ni so. Ia o le cost of living adjustment. Ia ua yeisi tanga o te tongi. Malo whaaftai. Soaswani ina i o tātou tangata. Ia e koupa ia wale. Ni vai tau o tātou iai. Tasi lea soaswani ngā wale tangata o soifuang. 5 miliona lea fo i ua. Whaanganga wai tu malo. Ia manatu e. Tasi lea vaenga tāua. Ia e soaswani fo i. Ia i tātou atunu e masio atina. Lau whionga i le whongwhitalai. E iei lava nei vaenga i titi ai fia pai lava iai. I lau whionga i le minstao pisinisi a la manuia Maleipa. Au te mai tawina e iai nisi o loa fo i lea o lea ua AVS Salo fa sa foi. Le ia le warning foi le tulanga o le cancer, le afianga o le cancer. Ia le sa ia inisio tau mafo le sa fa peona fa sa ma ia molia tule nga nga fa ftai le tulanga. Ia ai au te mai tau lava o lo iai lava nisio o loa. Ese mai tau mafa ma le lava e whatauina pēr ma tono le tātua tunu. Ia o lea iai fo ia. La iai le warning lea o awhianga o le cancer. Ia na ona whaafsili fo ile le whionga le minsta ia po le ale. Fo ile tu la fono ile whaau fale mai o loa nei tono le tātua tunu lea iai ia tu langa nei o le awhianga o le cancer ona yeini nai o lo fo isa fatau ya ele fai no fa ngai na temi nei ona o le polenga na o lo ia le warning na o le si vai nga fo le tulanga lava lea ia e fa ingilisi le warning lea ia e tate manatu i le lautele o tātou atunu pele mo fai ona fa Samoa ia le warning lea ine fai ona manino ai le ia ma fau le rights for le consumer fili ai pe fa tau pe le ai ia e fa penase vai nga fo le e inisio o lo nei ia e mfai ona
musu atu tua ma whailo atu nisi o loa nei. Ia, mo le silfia, le mai tau, whai tau tonu tātou atunu. Ia, o le tau le mau atu lea i le whionga i le minsta. Ia, ono tūlanga lava o puipuinga, soifua manuia o le tātou atunu. Ona o mai lea lau whionga i le whangwhtalai, i stasi nei o loa fo'i ma ua mai tawina. O le tūlanga lea i le vaping, lau whionga i le whangwhtalai. E le o le raping, a o le vaping. V-A-P-I-N-G. Po le e-cigarette, ta'u inisio le electronic cigarette. Ua mai tawina o lea ua ofi mai tono o tātou atunu'u lea fo'i o loa. E consider I lalo le category leo le cigarette, au whionga le whangwhtalai. Ia, mai ua iai ia saunoanga fo'i wa au mai le WHO, ia afianga o soifua maloloina o lea fo'i o loa. Ia, o lea fo'i o te tau mai tau, ua iai fo'i ia tala noanga i le ofisa o soifua maloloina i le tūlanga lea. Ia, ona o lea afianga ma le whautuanga ma le laptainga, o lea afianga o alo ma whanau. I le chemical lea o le nicotine le i tonu o le oloa nei. Ai, o te tāwhio lea ua awea fo iai le mtanga luenga soifua maloloina. Whailoa fo i se atu ngalunga le Cancer Society, o le tātou atunu, i le mtaupu lea, ma le whatauina o le tūlanga lea, e le soifua maloloina mo le tātou atunu. Ia, manatu whaia o musui o le au le tau mafa ia mea ma ia wha leo se vai ngai le tūlang se sila ane i lea o loa pe o se tūlanga i te tau o na whatanga i te tono le tātou atunu. O leisi a whianga o le tūlanga lea lau whionga le whangwhtalai. Ua o i tono a onga. I tamaiti a onga ua mawai le tūlanga lea, le product lea, le vape lea ma pise paipa e fo i le ulaula ai. Unisio tamaiti le ulaula e ulaula o no le mea lea. I le tūlanga lea. Ia ai pia o no tau wha ilo atu. Ia te lelo na whianga i le soifua maloloina. Tātou tangata. Ia o le tuwalalo lea i lau whionga i minsta. Tau la atu i lau whionga i whangwhtalai. Ia wha whonga fo i le minsta o aonga. Ia i le lava tūlanga ina ia wha malo sia tūla whon. Ia i wha tapu wai nei tūlanga wha pēa i tonu o onga. Ia, lau whionga i le whangwhtalai e le whaititia le nganga whawhtai. Ia, le whionga fo i le minsta o whatoanga ma whainga whaiva. I le whamaite lea i tūlanga o ulua i selenga mi tūlanga whapena. O le mai tau o le nei tū malo. Stasi leo au wala e soasoani le tangata o le soifuanga e maise o le tūlanga i le tātou ola alo ese mai le ola whaalangolango. E tātou ola tūto tas. O tātou o tau whai ngā lue ma. Ia o stasi au o onga whaavaya na afua mai le fuafuanga o le nei lalolangi. Ina ia mwhai o na tātou tūto tasi. Ia ma tātou ngā lue. Ia e whai e whaasoa le tu malo. Ia i mea fo i e mana o mia. A wā i tūlanga o whatoanga ma. A fu manu mwhai ngā whaiva. Ia. Au whionga i le whangwhtalai. Ia e whapopoa fo i se langona. I le whionga i minsta o sota inga.
i le tūlanga lava leo le quality of service. Ia, se toe tanga ia ne lava iai lau fionga i tūlanga umane ia. Whai ona wha le lei atili. Ia nisi ona i vaenga nei awa ia lau telo tatu atunu. E mai tauina fo ia il whelua rua i fo i taulanga i nisi o teim. Ia e whapena e talanoa motu telefoni ia pe ia e se to sisila nei lau fionga. O le lau fionga le whong talai ia ua lama whai u fo i se leo nei tu malo e le tere lava. O le nganga ia wha malosi ma le tātou Palemene se lau fionga ma le malo le Palemene ia o le saunua ngā paulo a whai e ngata i leo langa nei mea tātou te wha moe iai ia ua o siri lo tātou malaia. Ia whongtalai, i musia manoa. Ia, o le ase mea o whawhinga inga. E oe, pe o le ena u whalangolongo a matatoa e awa tele le whaipule nei le sui e o lo saunoa nei o na sui fo e matala. O te utanga tu lau telefoni lea o text mai a se o tu malo. I fo ringo le paipa lea ta ua sui. Pe ua whapopole ina ai a ne tūlanga le sikareti lea. Pe mawhai ona e fo i whalangolongo le nei tu malo. Ai whaftai ar whamaite le fionga i le minstala ngolango o tupe. Ia e le oi loa i mātou le situ ai ngā sikaleti lea pe whapenasi la ngona. Nei mawhai ona whaalawi loa mai. Ai pe whawhea fwina a mai tutonu. Ai le o iaise whaatangana e tato atu nuu. Matau rea fwoi e tato wha sikaleti lea iaine. Ia pe pauana sikaleti lea ia ma sikaleti masani fwina le ole. Ia e pe lai fwou lea mea ua te whaalangolongo atu ai. Ia ne i te iwa nga lewa popole mai le atu nuu a mese le whaonga i tamiti aong. Pe o la fwou ringa le o le tūlanga i lesu tu ai ngā sikaleti fwou o mai tōng. Ia mesui la o loa ia ta o le ma o le kensa. Popole ale nei tu maloma le nei sui o na a whapea weini o loa whapea. Ia o le minstal nei o le MCO le minstal matala. Ia sa taun whaalau i loa le atu nuu. O a o loa le a pan. Ia whapea. Ia le pe popole nei te iwa ua aafia atu ai le whaamai o le kensa ona i le o whaalau i loanga o loa ia. Paua o loa le mai tau o le mātou tu malo o loa whanau expire. Ia ele mawhaina na toe tu e whai o loa i lungo o dato whaka. O loa la le whape mo le kensa. Ia pe mwhaina tau whaalau i loa la i titi a... Leo ua, mawatu le. Ia, tau o fwoi whau la vea, le fwoi whamanino le me lau whionga le. Sui mamaru po aia mea. Ia, si tu la me lau whionga le minstao bisinisi malamanuia. Ia, whaftai lava i le. Sa tu lava e se Italia tu te me... Whai leo te lenga e tu pele lau ngāre. Sui whaipula ia e langa leua whisiri ngia fo e sui mai vai maunga. O ta ua o loa nei o loo iei whaalau i loa ia. Ia tai peia o sikaleti fo i lau fionga. E te vai iei o loo iei ia le warning sign nga ina. Ia e tu atu e tangata o loo whai ona whaonga ina ia o loa. I langa fuafuanga pe tango e whaonga pele ai. O le mea fo ila na le te vai iei sikaleti o iei fo ia tūlanga whapena. E sau waila le warning nga. Ia e afia ai lo soifua malono ina. Pea e whaonga ina. E whapena fo ila i apa ia o lo ta ua. O lo ta uma iei fo ina e mawhai o na whaonga for consumption. Ai lunga la vola o i whiwhilinga. A whapea o mawhai o na mai tono sa molono wina. O leo uma o na whaatino i eringa nuenga leo whisa o tiute. Mōle a mai e tono sa moa. Ia ona tali ai la ia. Vanga nā ua whaise tātou tū la whono whapitoa. E whaasa ai la ia i tu ai ngā oloa ni. Ia ona mawhai fo ila ia na whaalau loa atu al mitanga nuenga. Ia awane i tu e mai e tono pe whaasa aina. Ia o te mine. Ia e fo ila o whaalongo i le mele o le vape. Po le vape. O ila tau ia lo o whaonga ina. O te le lopo wa au mai tono sa moa pele ai. Ai te lea le te vai e o mai a malato ia o mai whafu. Ia ma whaonga au te tonu. E le o mawhai
ona mai e tono Samoa ma whaatau tono Samoa ia ona tūlanga na o peia o se si a fo si kaleki ia mole whainga tūlanga le ia portali atu lea e whaftai lava mole whafisiri fo i wa e au mai ia ai le ngata i lea ia o le manatu fo i o le whaipule o lo la nei ia se tula mai lau whionga sume mau le whaalau tere mai ia whaftai lau whionga whomftalai whaftai fo i le whionga i whaipule ia mo le whaau i la vea me le te whiwhia i le e alofa ia te auma a mai fo i le whautuanga o le tūlanga le i le brother le o le vape le sa o ta ua lau a whionga i whomftalai ia pea ono whai atu ia le ngau te le awa ia mea o te le o saula ma se ia ele taiminei ia e tai pea se paipavu i le ulai ia isi mea o te le ilo lau whionga i whomftalai e te whapena a fōringa le mea msalo fo iu ai ua silisila i le whionga i whaipule ia ia o lea ua maua o lea ua iei tono le tātou atunu ia lea tūlanga ia sisila tu fo i New Zealand ia la fo ua whau whapitoa al tu la fonoa a New Zealand fo i le pui e iona tangata mai lea fo i products pifio na tā ua le whionga i le minister ai lo whionga talai ole ia se i tuatu le minister o tiute we mo mai se so swat o whionga minister tai mo le ava no no Palemene talo fa foi la whionga le fo talai wa atonu foi o le vaso le se leo nei sui ai o tula yatu mal falalo no le o tala no ina le taula vol sikaleti ai lo sikaleti o le vaping ia tu so se device foi le ia le asu ia e pei lea o se alternative ia mo la tolo ton fai e le anga i le tapa ia pe o la to fa nga ina le device lea po le la aule lo fai ona puna mai le asu ia pe foi le se alo fanga mai le tapa ai wa ia pe ia wa ia isi wa ta mafa i le device lea le vaping o pe la vol tapa mo ia ai onisi tu langa o mai o le vaping i Samoa ia o te whaasa oa le whionga mistana o lango o vai e fo i nei ia pe o sile fia le mota ia ele o iai se tatu tu la fono fo i lea e tau fiai ia pe regulator i fo i le whatontono ele tu langa o le iai o le vaping ia po le device le tono Samoa o tu langa o le whapea o le mobile cancer ia o se mea foi na whaitau ai inisi foi o speculations ia po inisi foi o mafofonga foi o matematenga la ia ai no ia ni proof po ni fa maunga po ni fa mauninga fa scientist ia fa pe mai ai o lo moa ia o lo afia tangata o lo tau mawhaina po fa tino tulanga le vaping i se cancer o le fa popo tu le ala o fionga au te masalo i se taimi ona watu au ili foi leo se tūlanga lo iai le tau pulea ia pe amoso o avanoa amol taimi nei ia leo iai se tau finga le tiute ona leo se o loa foi le whasaina o lo whapea na mai pe foi lava sikaleti bal whalo lava lo fio ia alo whaftai lo whionga le si Palemene i se tula mai le sui walu lewa whaftai lo whionga tasi minuti ro te whaftai lo whionga whomftalai ia whaftai foi lo whionga le sui Palemene ia mo le whamamanga tilio o le foi a mtaupu ia ai na ona wha manino la foi o whamtalanga mtu natu o products foi e se mai ia le ile warning foi le mo le afanga o cancer ele se mai la ile tulanga le vape o le statement mai le WHO o lo ia ile warning foi le ona o le nicotine ia mo le afianga o le soifua malo loina ia o tatou tangata lau tele ia ai manatu se taimi o lo mana ia on whamanino atili leo o ia foi tūlanga ia ai o le puipuinga lava ma le manatu natu ia afianga
ona ua o te tonu o a onga matala no ina i fo i tūlanga whapenei. Ia, lau whionga le whongwhtalai, ia e pe o na tāua le teimi usola. Ia, se teimi o na o lea iei nei vaenga ia o loa ia sa u tāua he. Le ia whianga, warning lea o le cancer. Ia o le ia tau se teimi o na ale tule i le whionga fo i le minista po ia pe o se tūlanga i ono polenai ia tātou atunu ia tūlanga pe le ai fo. Ai ua mai atuai ma se langona fo i ma se vai ngau. Nei fo i sunga fono e tu sai ma le avanoa. Ia, lau whionga i le whongwhitalai. Ia, whamanuia le tua i lau whionga. Ia, ua fo i tūte ma whaiva wha ngā solonga o te toi o nei fo i ngā nuenga o tātou whianga iai. Ia, o le te talo lava le nei tu malo. Tātou fili whaatasi ma le tua. E manuia ai mea uma tātou te whaia. Ia, lau whionga le whongwhitalai. Ia, sanga whamuni atu le tua i lau whionga. Ia, i tūte ma whaiva. Manuia le tua i le whionga i le tamaita i Palemene. Ia, sui Palemene. Ka peneta e mese fo i o le whionga i le taitai o le tua ngai. Ia, masui ma malu uma o le Palemene. Ia, e o wola i le lofo o le tua. Soi fua mai manuia. Alo, malo sao no e lau whionga le sui ma malu. Mai whaasale anga numero lua. Ia, po lau whionga fo i minsta lango tātum tanga longa tupe. Ia, malo sao no. Ia, mana tuane lau disina o loa na e a whaina e tui na ifo le sui o vai mango numero lua. Nga leo popole lo na i tumalo. Ia ma tui na mai fo i le sui Palemene. Ia, ngā fo i sina wha manga warsi ka fia le tunu. Ia, mo le anga i luma. Ia, ai maloa whaftai. Ia, o le avanone stasio sul komiti. Ia, tule mai lau whionga le sui mai sa fata numero lua. Lau whionga ni stara lang. O te moai whata alofa, lau whionga i le whongwhitalai. Whata alofa fo i le whionga le tamaita i Palemene, malu al kapeneta. Ia e mai seo whionga fo i le taitai o le tuangai. Whape fo i ma malu o le nofa minsta langolango. Ia ma malu o le nei Palemene. Ia e patalo fotfoi i ulu am tanga alwenga se ese al malo. Ia e whape foi o vaenga tumot. Patalo fatu nei tu la las. Ia e tal tonu ua e mua ave le whaasangi le tua le nei tai au. E ili tal tonu ngau nei sui espono. Ia tātou folau ia i lo sāpi ona e saunoa i le tai au. Ia e whape na foi ona patalo fatu i seo tātou tonu. Mai lava i maunga te tele se tau i maunga iti. Ia ole, pa ia lava lea wale. Mai lava i papa i tau se ia, pa ia le papa i susu. Ia, e whaatalofa atu i le nei tu lao leas. Ia u te whaatalofa foi. I seo i tu malo sa whatalua. Mai lava i nusotia le manu, se ia pa ia niwa lama. Ia pa ia lava lea wale whalwhao le. Ulu ngata nifa, ia whape fo i le fio le whaurulunga, tapa au ne tau se la taua, ia pe fo le talenga le tau lau niu mo le tangata, ia o le mamalu le la taua, ia whape le no whaatula ia sa whata, ia tapo i mai, ia se i whai se sao fo i o le tātou i tūmalo, ia ua le tala le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. Ia, e manatu e whai te fo i tūlanga o lo mātou awai i le komite o tupe, ia o le a whapena fo i ona mori atu o na o ni nai whautuanga, ia ai mo se fo i o ni mana onga se o i tū malo. Ia o la ua mata mai le tūlanga fo i o le tatou wa o onga, ia e le pō Malae i tūlanga o lo ia i lo tatou o tunu. I so se vaenga lava, ua iai lava le tūlanga i le sioki o
o whaiaonga, sioki uma le kokele e o lava i lo ia o ingsingia fo. Ia o tātou mai taua le sote le keimin ngei. E iei lo kalkongunga o le kākou ngā luenga whai kokele, mai lava i kongo ka pengaka, ia mai kākou a kofia vea ma kai kai o le malo. O le kākou ma ka whai oi lea, kākou sile sile le lumanga. Mua o leo kākou mo le mawinga, ia ua kele lavanga ia ile sioki o whai aonga, sioki leo leo, ia ai mise fo i olo ia, i le kūlanga fo i le whakingoinga o le kākou ngā luenga. Ia o le ki kilo fo i ai le lumangai, ia e wha au lava o ngā sioki, ia kai peila o lo ia o leo ua fia kausanga wa fiku, pe walu kausanga i le koe avengia kākou lo ia e a onga. Ia o le kakalo ngai ka pengeka ma le kākou maro, ia se isi sila i kūlanga fo i koe wha ako ai ia vaenga. Ia moli lengang whakaila o fionga i le mingiskao whakoanga, ma lola ngā lulue, ma lola whaamki e kūlanga fo i o kākou urua i selselenga. Ia lava fo i kalko unga o le sa e sa ungoa i kūlanga fo i o sa tunu fono i laso ang ngafi. Ia o kei loe, ua ngā o lesi piko sa whakalua. Sa whakamumua au sa whakalua ia o lau o kele lava mea ango, kele mea ai. Ai pau lava le kakalo wau ke kiki leo kul kako kalo le kupe, lau fionga le mingska. E lo iai se kupe o whaanganga mo kulanga o kako ko ngā ngiu. Ea ki ngā enga o kako ko ngā ngiu, ai whinga o le si pek paune o kako kamau ainga. Ia mau i foi o lo whao ngai whonga tau mawha, pe anga kanonga ko foi kemi usola. Ia unga spurka la le kaua niu. Ia o leki kilo aku le wha soanga, ia ilo iai se lengi, ia wha nganga mo le kako niu. Ia mo le aki ngā enga o le kako ako ngu. Ia onga ua umai lea i le vaenga leo le vai fafo. O le kako treaty lea of friendship, mangi usila. Ia mai tauinga lava le kako kuota. O kei loa e umal kuota nge kausanga ele au se afe. Ia kanga kai malanga i fafa. Le kulanga lo le kako kuota. Ia po o whaapalengi se siku, ia o kako RSE fo. Ia le kako kalkongunga a whaapele mawhai, o ngā mit le kuota lea. Ai me le whaangalo i le RSE e whaako e ngumela. Wau lea e manga i le kaunga lea o le Treaty of Friendship. Ia o le kele i o kūlanga o lo whaawhainga i e o lawa i kako visa. Ia e whaawhainga ka fo. Whaafkai le whaako whala inga le kapenga ka kūlanga fo i o le o se lengi lewa vai mo i la kou whaangau e whaawa wai a skolsipi. Ma lo whaafkai mo whaako whala inga. Ia a ua peia ka uale le Treaty of Friendship. A ua kelea kwa ia maisi mea ua whaapopo o piu whaawhainga ka ai o ngā ave o kako i o kou alo mangia ma kou whangau. Ia wangoa i skolsipi. Ia o ngā wako iei fo i isi mau su e ngai koe whai muri muri. Ia e ese mai le maka ua au si e whanau. Ia pei o le talo aku lea. Ia e koe sila le kako Treaty lea. Ia ise mea whaamau kūwai. Ia ma whaawhaingo fie ei. Ia kako ni o kou ala mangi whangau. Ia i le awinga aku i skolsipi. Mori le ngang whaafkai lau fionga i le komisinga o leo leo. Ia e mai se fo i lau fionga i le mingska o leo leo. Kusai fo i maringa venga. Ke lena wa fo i ngā maua ngisi o ka ngaka salkula fonga i ala i mou la o whaasai. Ia e pea o le kilikilo. Ia se a maua i se kaka fo i lea e maua lalo som kūlanga. Ai pea o ka ngaka i le leinga alua, ngama ka ngaka i kupe. Ia o lea lava e maua lava i ngai salkula fonga. Ia onga e folo ka ika mana malama. Awa ke lor ke lea le aisaro i ngai wa kuka i ngai a kako. Lea lava ua mai kauinga ia. Ko ke lea ila ko o le ua kuka. Ia e misa ila ko sa ngongo foi fa fo le ua
o mai ngi ka ko wa kungu ia se sila I foi ai la o fio o le kulanga o le mau ai o kangakangi o le mau ai foi mafanga ele nga ka fanga ke leo se lengi e ngofo mkakange iom ka koi loa le kamau a inga ingi kaka ia ke le lo foi nga au foi le ka ko fanga kaluai po last 2 years a fai le amnesty foi ia pele sila lo fio ngole ka ko ke anga ile ka usanga ka ko kalinga malo ia pele ko fai sis ka ko amnesty e au ia fanga ia e sila kul ngai lo le ko po yung fa la ia o ka ko anga ko le ka ko kalinga malo o le si mela o fio ngai le ming ska o leo ia e malama ko anga foi o lo I ka ko kai fau som ia pe ia nga o drugs me so song e ka ko kai fau ia o le ai il kalku ngunga il fai ke ngal fonkanga le lumanga o lo foi mengi o ka so kula fongo e mamau la ko wa I te plan ai kulanga ngai ka kau ngai ska ko kai fau e so ngia mengi o pomu wakule fongo kau ngai se kai fau ho ile e nga ke so ngia mo meu explosions ia so sangi fo ngal wenga ka ko ia afa popola I mer ka ko skena fo ile lu ngal wenga fai ko lu ma e ling skao sui Palemene ia le nganga so aku ai kulanga fo yole ngal wenga fo mo le ka usanga ka ko fonkanga wa pe mafa la wa yo security o la ko ia ka ko anga fo ila nga ka usanga ile ka ko fonkanga fa kai le kelo ngal wenga pe ngai men ka ngal wenga ia ese sila fo o le ua o ko aku anga I koi makanga wenga ia insure o fo o fale ia e mai se fo o ko langa fo yo insua ngai leo o ke vai kul kalol kupenga insua o fale ia ke lo po fenga insua ile den kanal wenga ia I ko pumangi fa la bela ia ai o lo lava ka penga la o fionga I ko langa ia o le mane ka pumul mut ia ke lo wa fai le lima ka usanga o sola la vol pon ka go ile lo changi ke le lo po ko manga ko lo fionga ma le kanga lo nga le ai ku ia changi ia se isi sila fo ia lo fionga le mingska ko mai kai ia e mo se fo io anga sota moli le anga fa kai ile kulanga fo io le koe kalia o le fuakango le ia Samoa malole le ukama ia kulanga fo ia koe kapu e ia vaenga o le sa fia ia tina ia kulanga fo ia e mo se lava o ka konga o lo aluaku lava I fafo fa lave fo kupu I fafo ia a se wanga ka ua ngau iki ngai fa kingolo la ko wala winga ia e ala le koe fai o ka ko fokanga I o I Samoa ma lo fa kai lo fiong ia e sosangi fo ima mama ko valvorsia o le faulo finangalo ia e mai se lava o le komiti le la tau te iloiloinga ka ko milion ia ma ko ke lango inga se ka avale fa ngai ofisa ma ko ngi kua I safak sauka ka pai maka ku ia sau le taxi ko le taxi so you looking at se lau fast food sa wel kanga ka mai kua ko ia umala le ia so sau pia lu ia ol ko enga se lengi ngai ki kilo ia ma le ngai lo ngai ka ko polo ke kin fa ka mo ia e sawa ia pia so uma ol fai ngau oka ia ol fola api ngau me fa penga ia e fai asi ke leo ku pe lu ia me foi ngai nei ngama ko pia ma ko ke lango inga le fa am ku mai pe lima sul wa fe fa am ku mai ia e va ai se ka vale ka fong fa vai ia o le nganga fa kai nga o le kulanga ka ko falma fa kai kele nga wenga le da o fionga le ming scam le ka nga wenga o le pe un ka u se kasi foi ko o nias o le fa ma ilo le cancer
I think cancer is a silent killer. Ke mingi. Ke le lava fo I o kako patients e ave fo. O le cancer lo. Ia mai feo ia o le malo lo si ke ia ile. Le mali liu ia su e pungo le cancer. Ia o ke kilo kul kalo le kupenga o se lau wa fe ngai fa nganga mo fa lau I lo le cancer. O pe si sila ia ila o fionga. Ila koe whai o ngisi a wene se a ka milo I kua ingu. Ia ngai se ilo ngai maua ka aka wa sau e siaki. Ia ua maua, ia u kuai. A o laka lea ka loa koe lau o fionga. Ia se isi sila I foi kulanga fo I ole. Ngā wha mai I ole kensa. Ia, te roe o leo tātou, tonu mai tātou, te malolo, ua waipina sauno ngā lau ngā sui mamalu. Ia, le a te whaawau pe a to te riu mai tātou malolonga, o le tātou malolonga, ia, nā o 5 minute, o te whasisilatu a whatati esneita o manga whono au whetu la whono, molan malolonga e 5 minute. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia. Fata numero lua, ia, o le awanone I lau fionga, ia, tau wha mai mai fo sa noanga, o fionga sui maru ma sa fata numero lua. Ia, whawhitai mo lo ua manoa. Ia, e tal tonu wa sao ialo fo I le waivevela o le wauli, mo le toile nganga whawhitai lau fionga I le whongwhitalai, ia malmamanu o le official fono. Ia pe ona talano atu I le taimi o sola, ia tūlanga o le whamai o le cancer. Ia pe ona fola atu se langona o le neusu ngā whonu. Sa ua ai fo I le tala le tupe I o lau whapena ona whaanganga le tasi le miliona mo whalemai tua. Li pe ai whalemai. Ia ai o lua nei vai aso sa ui whalemai. Ia ole tala tu musu I lau fionga I le minista whalema. Se sila I tatou whalema. Tele lava vaenga o whalema I tate o tia. I olo whaatalitali mo meo paelo I atulanga fo I lea o le tutulu mai o lunga o whalema. Ia o te vaielo I eise meo whaanganga mo le tatou whalema I tele. Ia e tā ua le whalema I tele o lo wanga I etia I le mamalu o le tatou utunu. Ia ele matango fie le wa atu ia tali mai paelo ia tulanga fo iolo ia le tatou whalema I matotua. Ona wo mai le vaenga lea le minista fo iole so tainga o fionga le minista ia ole wa ila vai tulanga fo iolo fa ia ia tatou service providers ia titi sao ma le Vodafone. Ia te roa whao o te fo inisi whai tio ngai tūlanga o le o le service. Nisi o vaenga o le tunu. Ia e se isi sila la o fionga ia marantanga ruenga fo il pule whaatonu. Tūlanga ia o promotions o lo whanga solo nei vaenga ia e mai se lava o le umalavanga enta kola ka whai mai ia o fia o pois e te anga waa i le fia e te lawe se lau wafe. Tūlanga fo I o promotion ne ulo whasara lau. Ia po follow ai, ua ia talu ano ta
iai tono nei telefoni. Ia i le mo wa so ta va no mo saka credit fu. Ia e se sile sila ia po fa maoni nei company i fa tino ino la to promotion solo. Pe tau fa se ia tato ia tu langa e te tawana tilo ia le po fa tonu fo i o le tato malo ia ina ia fa pena ona o tusa ia ma fo fuanga e te tawana fa tonu wina. No o mai le vaenga le law reform. No fionga le tu mai Palemene ma kapeneta. Ia o te loa te le la fo ini vaenga o lo iai le tulanga o le sioki o lo ia te mine. Ia e po fea iai le tofa. Ai te fa fo i le law reform i lalo le eiti. E fa pena ua e o le ai malama. A mai o ngā trust e la koutu la fonu. E toi whaafo ia i le eiti la kou ke ilo inga ma ulanga whaapenga i no ulea taltonunga ia ua le fo ini lo ia nei taimi. Ia au te loa o le awala sa o lea e tau ona toi fo i le law reform i lalo le eiti ia e whaapena ona fuafua le iai. Ia tūlanga fo i le tusi ino tū la fonu. Ia malpase ino tū la fonu. Ia i te tonu fo i aua nei whaaluaina le whainga o ngā luenga. Ia ai lalo au le eiti. Ia mai a ona siakile le eiti o tu la whono pei ona. Iai o le mātou lea tu musu. Ia e mese fo i o se manato nei usu ngā whono. Ina i sila i eila wa whianga le tamai te Palemene. Ia e mese fo i. Ia o le kapeneta. Iai fo i le mātou lo utaltonunga wha surisfono. Le tūlanga o le tātou NPO sa iai, le National Prosecution Office. E lau tātonunga e le tauan toi whātū le official nei. Wai o le eiti, o lana mtawhai oi, o le whautua ino le malo. Tūlanga fo i o tūlafono. Ia mawhai unga whai e malo. A whai lai e se tūlanga fo i whautua ina ile, ele iti le malo. Se whai unga whai. Ia o ai lai to e saupo ele iti e molia. Au le au nganga o le NPO, o se malo ele lei, o na fua. O se malo fo ingai le fefe se NPO. O lo ulea taltonunga. Ia, o te le whaatonu, aina antu musu. I tātou whainga malo, ina i toi whaatu le la le, o le NPO. Ia mawhai o na prosecutai cases, he le ngata i officials o malo. Ia e a fia i fo i matātou o whaipule. I le tūlanga o le whautuaina le iti o le malo. Ia i tūlanga fo i wheseta iai. Ia au iai le si tūtino. Ia whaatino ina le vaenga. Ia ona o mai le mana ongo si o tu malo. Ia o le minister fo i o loo. O minister lango ila o sionga i le minister o ngā luenga tele le malo. Ia te le tau toe tauano o whamanatu. Ia o sila fia ila o sionga le fo te nofo malama i tūlanga fo i o ngā luenga, ia maawala pei o na talo sangaina. Pāua leo lau whamanatu, ia le awala o le a o ngai vai pei o na tātou asia, i o le lama sa e sauno mai whaatino, ia e tauano o whamanatu, i o nai whanau, ia e pala lava le awala e anga i le aonga, ia peha o le teimi o ti munga. Lua, ia o le nuu lava o vai ia o loo o mona whao atu, tā sanga le vai, ia, i ale taltonunga le po ai pese nu. Tūlanga fo i o leo ua apa mai le malo, ia talo nai lau whionga i whamanatu. Ia tūlanga fo i o le toi se lau a mita uma le awalo te fituala. Ia o le talo i lau whionga ia whatau nu. Ia whapena fo i seo nu o fusi. Ia e tūlanga fo i o le sota i o awala i lua. Ia o le talo lava i lau whionga. Ia tuatu pe nai i lau whionga. Ai moli le nganga whaaftai o lo sui paipule i tūlanga fo i o le
Kona karate lo la tau whaatinoina, le whaataina, ma le whonofonoina o awala i seo mātou tu malo. Mori le anganga le whaafitai o te reilopo ai le kona karate. Ia le anganga whaafitai, ia o lo le lei malawa, ia la ngā luenga lo la tau whaatinoina. Mori e tuai le anganga whaafitai lau fionga. Ia e maisol vaenga le LTA, ia o le la tau le mta whaioi. Ia ona whai uleo se whaafitai. Te musea wanoa. Maliere, sui mamalu lo sa no se. La se me o fa fina rina, fa la via, vai monga numero. Me fa malama, ona le meta o atu le pa mai el sa no anga le sui minsta. Ia e pir fa fsilia tu sui. O le o e tu e ta o au wala le mai. Pe ese mai au wala ina fai te milena da tu e fai nga palota. Le sa wa tu e lo minsta, tu e sua au wala te milena tu e fai pailet. O awala la na le mai o lewe tu tar sanga e fa mai e pe se nganga na e fa sile tu el sui awala na na fa terminale na umalo we tu lai mai ro ina le la tu tar sanga la minsta tu fa awala le mo lo nganga fa la lo feng tele ia sa no la feng le sui ma ia se tu la no le feng minsta ngalo te o le awala leo mo le vai le sa fai. O le awala sa fatino le whainga malo taruai. Ia, ona la ua umara la tō teimi. Ai le whata, ia o lakura le o whaka. Ia, pe o le taretunga al siria la u whionga le sui mbar. Ia, tu le meila u whionga le umar raman. Ia, u whionga le minsta wata. Nu se whasa o teimi le minsta, whaftai a le ua whasa o mai le upuna watu. O sa fata lua, lai mau. A o sa fata mua, o lai aungi. E marengang whanua. Rau whionga i o vitalai. O no le uhuta ua hoi nei tu mano. Ia whai o, la sa whio atu ia le minsta o whatoanga ma wawa ai le. Fua o whai le leanga sa fatas. Le voi en sau no le minsta lango. Ale ofisa o whatoanga. Na vai le tele o fua o whatoa. Ai na wawe an tau lia uma. Na toi whataua e sa whata. O tangata lai e na whataua o sa whatalua le na whataua o loa sa whatasi. Nga whanua. Ia. Ia, tono lewa malama le mta upu. Ia, tura mea lau whionga le sui malu sa wha malu sa. Ano, ia, se tu atu ala no le mistao. Mea fi wha malama. O le sa noanga la wale nā sa no i ele sui o sa whata mua. Ua onge sa mo. Lono wingo lai whasino tonua i lona i tūmalo. A ele na o sa whata na whataua mea al tātu aso lea. Na iai exports na o atu le na o atu whatau. A whaul mea lawana le sa whamamlama atu. I whairorua i se selenga o atu roa tangata e whatau o loa e vifafu. E whamamlamanga na, a le oe lava le na e sauno. Ua onge sa mo. Lona winga whasino tonu lava i loutu malo. A sa whata lua. Lau whionga e o le ma. O leo whi se island minsta lang o lang. Ia. O leo e se ia sauno anga lo whamai tono mot. Se na mea moni o mai tono mot. Ia. Ia, lau whionga le whaftarai. Malu sui malua. Whaula vea ia, o leo manino i tulanga. Tulai mai lau whionga le. Wha mai lo sauno anga ua. Toi tasi minuti. Aftai mo le tulanga fo i ole. Ia o le e malino te whatau e sa whatasi, ia sa whatasi. Ia o le nganganga o le tulanga fo i o mātou awala, ia o naua. Tutu atu ia o tawha lau sunga i le minstao ngā luenga. Te le la fo i nisi ngā luenga, ia o lo papena lava na usta ia fo ia tulanga fo i o lo awa i ele wha mua mua tato mtanga luenga. Ia ave ia nei ava noe mori ele nganga whaftai i le minstao tupe, ia e maise o le mtanga luenga tupe. E le whaingo fie ngā luenga, wha o tau whea ngai ai. I le mātou wa ai, mātou le komite o tupe. Ia ele o se teime tasi po se tasi whaatino ai o le tausanga atoa e whaatino ai lea ngā luenga. Mālo ngā lulue, mālo i lau e whionga le tamai taipule man tā ngā luenga.
ia i le whaamapopoina. Ia e whapena fo i lulu mtanga alwenga ma pulenga o mtanga alwenga ese o sa whaisao. Ia awa le whaamapopoina o le tātou talo le tupe, ma lo ngā lulue, ma lo fo i le whaatotoa. Ia e talia ele nei i tu malo le talo le tupe, e talia le nei le tātou talo le tupe lua olu a tolu, lua olu wha, mo li fo i le nganga wha aftai, i atu nuu sa alolofa mai le wha tinu ni o isi vaenga e ala mai sosoani, ia e wha lango, ia ilo tātou o tinu, ia mai se lava le tātou talo le tupe, o se mitamtanga i le titilo ia i le tātou talo le tupe, i le wawa i mamau le malo, i le lusum, i le lua nga i le lua ono, ia olo ia i le wha moe wha i titia, i le tolusul lua pasene, a tātou no ngā tupe i atu nuu e mamau. O le nganga whaaftai i lea, i le sino mamau ala wafionga, le te maitai minstama, ni tā ngā ruenga, i lo outou ngā lulue, ia e puna wai, ia tātou maua lea, sini ma lea moe ngā miti, ia whapena ona, tātou tau nuu se tau nuu ngā le lei. Moli fo i le nganga whaaftai i le mātou komite o tupe, o whionga le taifono, ma le sui taifono, ia a maise le tātou komiti, o tau le silsile lava i le pongsa, ia o tātou ngā luea, ia ono lo tau whaima mo tātou tiute. Ia moli fo le nganga o le whaaftai le wailau tusi, ia ma le malu o le official fono, i la au tau fo i pito la au, ia i tusai ma le tau singa le fono o fono komiti. Ia a maise fo i o lo tau whaalia o lo tau lau fonga fia i teimi uma, ia o al tātou maftanga ma le ngā luenga. Ia o le mātou tō tala anga le leile, le tuai lau whionga i le whonga whitalai, ia maua pēr lo malosi, maua lo onsai, pa pe fo i le tamaitai Palemene, maua sona manatu, ia awa le kapeneta, ia whapena fo i ona iai le whātou whala inga le. Tua si o i tu malo te talo, ia malo fo i le ona sa ima le whapalpale, ua awe lo tātou manao, ia ma tūlanga fo i o le tātou sao, le nei talo le tupe, ia manu e tele Fonotaga nei aso ma whaaloaru. Ia, whamalo sa noa, e lau whionga le sui mamalu, mai sa whatalua, ia po lau whionga hoi ministarang lango ngā luenga tele le tātou malo, ia, whamtai mo lau sao, ia le ngata fo lea ia o nisi fo i o meo finangalo e li tu malo, ia, malo whamtai, ia, taimi neo lau whionga le sui te fono, tātou komiti, lau whionga le sui fono to mai tai, mai la tau sifo, lau whionga le mama. Aftai molo mātou a manoa, ia lau whionga le whonga whitalai, ma sui mamalo le nei maota, ia whaapea fo ia Samoa ua mawhaion tātou whaatasine ni tu la fiafi, ia tainanele whaafonga tāpua i mai e Samoa, o te tūlai atu male amatele lama sei. Whaile sao mua o le tu malo ala tau e sifo. Ia, mo le tala whaatau au tu o le tupe lua tolu, lua sufa. Wa o tau fio sama whai ngā o le nei mauta, whapepa ia mamalo o Samoa. I ona tūlanga whaalupe. Wa ta oto a laia i sau noanga. A suawi mamalo e nā sāle a tātau le ni Fonotaga. Ai pe o te apa fo iai, e lilo pe lano i se tau mamanu. Ai, o pa ia fo i mamalo e tū mau. Ua ta oto tanu tua oi o le vāvavai ma le vātausi. I le whaautanga le au pono. E mafua el taufi. Ia, ta oto ia le la au mauna lau. E le malu pe to e si ia se pa ia po se mamalu. I se tala alo nei whatauwa. Lau a whionga le whonga whetalai, se i whai mua si na tala i le. Wa inga oa te tele, i le tamau a inga. O le o mai le Palemene. Whai so oa lau tala lea, o Samoa o le atunu u whamanuiaina. Whamanuiaina le atua, ma e le suia al nata tonunga. E o mai teimi nei. E le suia fo le nā mautinoa. O le soifuanga le nei e tupu pēa le manao.
tupu ma le ola whaatusa. Tātou te ilo le si itia pēa o le tala whaatau o tupe le tau sanga ma le tau sanga. Ai a tātou toi te pai se si tupe a tātou wa ai atu le televisi i soifua sawaina ma le mate la ina. Ia tunu i whafo. O i nā tonu a tātou te moli mauina ile alofa tunoa o le atua ia Samoa. O nisio nei atu nuu e malo losi ta mau ainga. Ai waola ile wheme mea ai. Ma le atu atu vale ona o whainga whaaterorisi. O nei fo ilama ainga i televisi. E amaia i ale whi au tā ua lea pe ona ma ua ile telo sa unoanga le nei maota. O le ola soifua maanga whangafa ma le matala. Ai mese o tātou o taitai e pui si o tātou atunu. Ona o le tele o a upenga, mala au malosi ua wha au whale mai i si o tātou atunu. Ai mese fuala au whasa ina, ua tau le misi le vai aso. I tala o vai whanua, manuspepa, wha apea matari tonunga ese. Ua wha se ina ele to tele. O le whi au tā ua le na, mō tātou taitai. Ia pui si o tātou atunu. Ina ia awane i o mai nei sa wanga. O na tātou te rei loa. Pe mawhai o na tātou manu malo ai. O le tiu te leo i tātou taitai o Samoa. O le sila ni awala e pui e lo tātou atunu. Ia wha mautu se lumana i manuia. Ma fi le mu, ma saunga le mu. Mō tūpulanga o Samoa o whai mai. I so se tūlanga ese mo mia. O le tato wala wina lea, o taitai o Samoa. Ia tapena ia mahalosi, ma malu Samoa. Mo atai au. Tāua ia te au le whaamanatu a se tasi o ta mamatua o le nei mauta le vai asona te anei. Aua ne ingalo lo tā wala wina. Lau fionga le whongwhita lai. O se tala lea awhai. Pe iona e sau noa mai. E lea whea li po te komiti tupi. O le matawha ioi nā le mātou tei whono. Ai whata ua le wala wina. E le tau whaai lo le a whianga koviti. Nunga tama o ainga umo le lalolangi. Ma lea e whaapeona pu e ai fo i masio tātou. Atu nuu ma le loto i whale. Le sa fa mawina ile pa o tātou ta mau ainga. Negative growth. Ile lua fe lua se fulu. Sau le lua fe lua spultasi. O mai le lua fe lua spulu lua se o mai a Iuni. Sa negative growth umatau sangana. A o le whawhetai. Whawhetai leo wato so longa le lei. Le fe whaata wa inga. Fe malanga inga le wato i tatala. Maniso o au nanga. Ma ua tangia lea i le toi whaatupula ia o te mau ainga. O le saunoanga le whiunga le minsta ho tupe. O lo fua e o atu i le whaate si malfitu. Le si itanga o te mau ainga o tato atunu. Le whai unga o tau sanga whaatupe nei. Ia Iuni lua whelua skultoru. O le whesili. O le hale winga o le atala. O le si itia o te mau ainga. O le ale winga ta mau ainga. Le si itia lea. Mo au, ma mo oe. Ma le tama, ma le tina. Lai tapua i maitua. I nuu ma ainga. Le ale winga. O le tali. O le asi itia le au whai o loa. E ngā o si tutonu o le tātou langa atunu. E la vea i fua whaatoanga, ma au nanga i tono le atunu e i whatali malo. Ma o lona winga, o le apa ua i fo i lalo ma le pasene o ai tālafu. A wa a si i lunga ta mau ainga, ua pa u i lalo pasene o ai tālafu. O le fesili e au mai pea e to atelo le atunu. E pa ua i la i lalo tau o loa, pe a si tia ta mau ainga. O le tali, e le ai.
O wai fo ia esel si tiel tamau a inga. Esel taunta soifuanga. Lea afia ele tangata soifua yaso uma so uma. Ele loa lai le fua lea e whaanga mo le fua ina tamau a inga. Pe o maua e tangata uma basic needs. Le ei le vai o le tisi o a onga fale mai. Mea uma whapena le tau te mo umia yaso whaiso. O le saunoanga le fionga le minsta tu peleien na ia ta uai o lo fua e si itia le sfulu lua pasene. Le tau o le soifuanga. Il fa unga Iuni le nei lua felo sutoro. Ma ua tato i loa uma lava le mafua anga o le si itia o le tau o loa mai fafo. Fe la fo ia il maota. Ia fa Apia fo ia na sauno. Ai nisi o minsta o kapeneta. Ala ofesili. O le ala sa tato fofo. E tau fa mama a venga le atunu. O leo si itia totoni o le awhenga luenga. Ale malo. Fa fetai. Ai la fa fea. Nai tangata lo whainga luenga I pesinisi mo kampani. E sa o e pulea. Ai fa fesi to ina masilo matua lea e lua se lau ta ala le masina. Lana pensione maua. Fa fea lau fai fatoanga. Ma le au fai faiva. Lau a fionga le fonga fitalai. E ui olo e iei to tunga ta mau ainga. Ona o afianga. E le o iei so tato malosi. Ai o te tali tonu. O lo ma fai pea ona tali atu le malo. E awala atu le se fisosoani. Se wha ma a benga. Se stimulus package. Mauna e tato hatina I tele. Mauainga luenga tangata. E tau tali atu wai neilu I tau. Ma ia usita ia a tato whainga whaavai. O le lipoti al Central Bank. Sa tula I mai ei tupe wha leo whaanganga le whai unga te se malua whelua sefulu. I le sefulu tesi maleiva miliona. E mawhai ei o na au mai a tato o loa mai whafo. Ma o le lipoti taluai nei pe o le nsa maa le mauta. Ua pa ua tu le iwa tesi ma le fitu maasina. O lona winga. E ta o mai ei o lo o maa losi ale au mai o loa mai whafo. Fua le pa ua le pasene lea. E whata ua ai e nei su ngā whono. Le polkalame anu tanga luenga o whato anga mwhai ngā whaiva. Le una ia lea le au whai whato anga ma le au whaiva ina ia le ngata e si itia o loa e awina atu I whafo. A walta mao ainga. Al fofonga tau mawhafo I o le tata watunu. O le masina te anei lau a fionga le fonfita lai. Na atoa ai le se fulu lua masina sa whainonga ina ai le tatou ono se fulu tau sanga talon tuto tasia Samoa. Ona uma whauwhaua lea ma ofesili ifo. Pe sa whawheo na whau mai Samoa. Mai le ono se fulu tau sanga taluai. I le tūlanga lea wa tatou ai nei masapi ai a tatou au ngā tupulanga. Pesa fa feo na fa tino le ngā luenga sa fa wao fa po. E la tau na mo I Malae. O nisi fo I o tua a. Walango mau mai tia sa. Ona o lea e tal no e netal fa tau o tupe. Ona o fesili lea. Pesa fa fefea le fo launga mai al nei Palemene. I le tūlanga tau tupe. I le ono sifu tau sanga wa tua nai. Fai mele tala. Sa fau mai puapuanga. Ma o te whiwha te paile nei maota I le ono sifu tau sanga wa tua nai. I wha maunga I tala whatatau o tupe. Te le tono le toa tele o e lo tono le nei maota. E le iso I fua mai lea te. E aunga I ni manatu. Manitu walalo le abatu. E tolu wa vaenga te tele. Na amata mai alta tau tutu o tasi o ta pena e. A tatou tala whatau o tupe. Mua
o tupe ala faatula fono po tongina leo e talafu ia matutongi o le taualoa o tofinga taualoa lona lua o por kalame o ngā luenga ia o fia atoa ai tutongi ala o whai ngā luenga ma au nanga ese le vai e le tisi matulanga uma whapena o lona tolu por kalame o atina whainga whaavai mai ana i le amatana lea whaafetai lea tau te solo ia o mai teimi ni ile tasi le amatanga mai o le tutu atasi o tupe alu faatula fono ma por kalame o ngā luenga sa na o lua te simaltasi miliona sa faatupe umai tutonu o le atunu mangana ai le lua se lau malima fena mai tupe mai ata to paanga lua sful tau sanga e mai o si tia tala fa tau tupe le iva sufitu pasene fast fulono te simale fit iva tupe alu fa tu la fono ma tupe fa por kalame nai au onanga ai fast fa te simale tasi na fa tino ya tina iva sful tasi miliona tala tupe na mai tau sa fa tupe na atoa i tupe mau e tutono le tato watunu sa iei foi mea lofa mai tato paanga sful fitu te sima leono miliona o ina fo ia sa a mata mai i matato whainga nonga tupe le sa iei sful fa te sima le lua sful tau sanga e maha lua fe male fa o i lunga tala fa tau tupe lua se lau i vaono te sima le fitu miliona tupe alu le atina e iwa sfulu tolu te sima le fa tolu se lau iwa sfulu te sima le lua sa fa tupe ina i tonu le tato atunu le iwa sfulu iwa pasene o le tato tala fa tau le tupe lua se lau iwa 5 miliona sa maua tonu le tunu sa maua mai na i mea lofa mai a tato paa no fionga le ia maliele sua malu ia se to tula no ele fionga minsta business mala no ia male ia fionga minsta ia e monetul fa te teleni sui foi o la ngon niting e pa wale fa fesili po se la ngon talar tupe o tu nai po se la ngon talar tupe le yo po se la ngon talar tupe o fo i lunga tala tupe o lo tatia te minei. Ona le fōringa mai, o lo ua aluanga i tua le launga le sui fai pule fo. Ia nei tau te fia whanongolongo. Pe wha pe i mertana tupe lo ia i te minei. Ia mole anga i luma, ia pau leo le whaafsiri lau whionga le whongawhitarai. Ia, maloa, ia o se... Whamana tuana no fua, o le lava e tau, ia, o le awano lava e tu atu i loutou komiti. Ia, tau sia i tā ua i loutou komiti, ia, saunoanga wa mai lumo le Palemene, ia, mai whaafunga anga mota. Ia, alewa, e mau mai le nganga le ministara, o whionga le, sui mara. Laua whionga e whawhitalai, o lu te malama le leia. O la unga whaalaua i tele, pe ia an tau whai atu se tala, nā no u whaatepa i tua. Le ta i lua sfulu tau sanga le oto atu. E aunga e sa utala le la abatu. Le wa otonu mai a tau sanga lon nei. Lua sfulu tau sanga e maa. Le la ua iwa se lau tolu iwa, tesi malfa. A tatu tupe alu whaatula fono. Ma por kalame o ngā luenga. Se lau whaatasi, tesi malfitu. E alu yati nae. Le iei tatu tasi tesi male o walu biliona. O le aunga la le tala. O le whaatupe ino le tala le tupelea. Nā lai ona o tau mawhai oto atu. Sa mawhai ona whaatupe uma mai le biliota ia ta i luas fulu tausanga. A tātou tala whaatau o le tupe. I tupe maua lava. I tu tono le tunu. O le aunga whaina se tala na whai atu le amatanga. E tupu pele mana. Tupu leo la whaatustusa. O tātou tala whaataula tupel ni, le fwoi sa maa uenisi. Fon fitalai. Ma le o whionga sui malu. Se tula mai lau whionga le mistao. Lau whionga le fon fitalai. Tai atu fwoi le whionga tu mai tai whai pule tu sa le. Whaatepa ino le mautai. Tai luas fultau sanga, pe tai fultau sanga ni.
a se whaafsili a pem whailao na e o tō mai le sifulu tausanga anga i mai nei. Pe fiani lo na whai e whaatino e tātou talo tupe. Ono leo e saunua e tei lua sifulu tausanga ia o le whaatupe e tonu o tātou tupe maua. A tonu o le sifulu, i le sifulu lima tausanga le te atu nei. Le wala i ona tele tātou e tā lafu le e. Ona watina e moni e tā ua tele watina. Ai aon whapale ni pe i le tātou sisila e pe ona tamwhai mai e sui whaftai. Ia, ma o whaasau ino le, teimi o sui, ma te tuatua no minsta ngalong te. No whanga minsta. Tei, na o si varalava le whaasao o no le tūlanga le o tōtonga le wa au mai nei te ilua sifuru tausanga. I le tausanga langa o sa whai la research e kai mi wa tuana. Mai lava le tasiva fipsefulu se i pa ia le tasiva fituiva. Ma le valsefulu. Sa pawanga le teimi sa whai ia sa mwhai o ni whaatupe te mau ainga i tupe mawala wanga i ko inga ngā kaimi. Sa wai la ia le o mai la ia whako a whaia le lato se furu li mawhe a ai tā lafu le corporate board ngā kaimi i le tasiva a fitasi fitulua a valkasi valua. O mai loa le valu wha valu lima. Ngā la le anga punga i lunga le kako ai ka lafu e fasu 5 milionga. Ia le singa saua ia la ia, saua ia la ia. E le kaimi sa la ngā mai, e le mta upule e le tatua threshold, fo le le fast food percent, fo le a tama ainga mei o ai talafu. E ngau ka ngu mai le lua fe a maleongo. Sa ili kulanga ngā le fast food percent. O ngā saua ia la ia, saua lea si i lunga le whakasi, whaalua, whakol, o ngā e alu lo ilunga lai kalafu, o ka ngā whaile o whai ngā malo, si i mai ilunga le threshold ngā. Le ala uka koua o marikaimi ngā le sa ka ua walima su lop sengi. Ai o le mea langa ukumua ukula i a koe whaasao. E le i aise kulanga wape ngā marika i losu kausanga o kaimi ngā. Ngā whaakupe inga i lava ka ko waki ngā e marika mau a inga o Samoa. I kupe ngā mau e ko kongo ka kou le ai. Ka ko long mai e kasiva wal whai ngō ka tulai mai ngā whai ngā malo. Mai whalar. Ia, sa leo mau mai re, sui malo. Ia, paolo sa lo. La o fionga fo fitalai. O te tali tonu e le mala malama fionga minsta la tala le na fai. Le ana tau whaavasenga tuai, o tupe alu whaaltu la fono ma polo kalami o ngā luenga i le whaatino ina o le atunu. Tupe nā leo tala noa iei. A le sa lau lau atu ama loans. Tupe nā le sa whaalu i ati nai. Pau ale mea lea o te e tau tata iei le tala. Le whaatino ina o ngā luenga i to tonu lama o le malo. Le o a whea ati nai. A le sa whai atu po i sa whai fo i loan o le ata siwa malu wha. Su wha te si mali 2 miliona le loan. Lua a whe lua su wha. Lua su walu te si mali 1 miliona le loan mo ati nai. O le winga le tala le tau mwhai atu. Ngā luenga ai o tutonu o le tatou malo. Whaatu peina o tutoni o le awhai ngā luenga le malo. Ia maristongi ino ai tā lafu. O le winga nā le tala. Tupe alu whaaltu la fono ma polka lame o ngā luenga. Sa ma whai ona whaatupe atoa. A oisi atina e mea uma. Sa whaatupe mai no ngā tupe. Ia o le winga nā le tala le wai wo o mai neva i tau. Wale o toi ma whai. Ona ngā whatia. Na ua whionga i le whonga whetalai. O lea e, wa tatou i loa uma. Langa na amata mai tutu atasi o mai mea alofa mai paanga. Tatou te wha moi moi tupe wha mea alofa. Mai a tatou paanga. E whai e a tatou. Au nanga maasani tono le atunu o e maise lama le ati nai. O le manatu la lea e tau avatu. E wha moe le au mai o tupene. Mai a tātou paanga. Le whai e ia tina e tele. Ia tātou whai ngā mālo. Tātou te tai. Ma le au whai ngā luenga umana mālo. E whaalango ia i tātou te tai ma le au whai ngā luenga uma. I le whaatino ino ngā luenga i taimi
Whaatapulaina. Whaapea le muli ta ia o whainga whaavai. O le tali tonu ina o whainga malo le lei. O le whaawau fo I lea o na au mai o soani mea tātou paanga. Lea esi itia I lunga. O lona winga, o leo o atu le piliona o le tala whaatau o le tupi. E ta tau na tātou mata I tū le lenga luenga. E au sia mai le piliona. A wale ati na ina o le atunu. O le aunga atoa leo le tala lea sa tau whai atu. E whaailoa ai. Wa leo to inga whatia. I tupe tono le tātou atunu. Tongi ina o le au whai ngā luenga. Ma ngā luenga whai. Ia, o upal nei mauta. E le emilia wha upu la unga Palemene. Ai a mai, e tu mau ale awa whatawhata, le whaaloalo. Lau a whionga le whongwhita lai, o mene o tala whaatau o tu pepe o na māua nisu saunoanga. Ia o mō fuafuanga. Whato a maua le ato o toa, pe a sao nei fuafuanga. Pe sa sao, pe a maua mai whaamatalanga o tupe al malo, po o actuals. Ai pangalia. O lea ngata whaamatalanga, o le whaangaina o tupe al malo. I le lua hafe sfulu iwa, lua hafe lua sfulu. Mō le tuina mai le Palemene. Whaatusa e tala whaatau le tupe, po o tala whea ngai. E au ngā tele a li poti ia, mō le komiti tupe. E whautua ina I lau a whionga le minsta o tupe al tualalo foi. O lewa tele ina au mai I le Palemene le poti whaatausanga whaalapo tutonga. Lua afe lua sfuru lua tasi, ma lua afe lua tasi lua sfuru lua. Le foi sa tato tala noa ai, I le vai aso tuana. Ai o loo tālia pia, whaamatalanga o tupe am tanga luenga umol malo. Actress, lua afe lua sfuru lua afe lua tasi. Le fo o tiu lua afe lua tasi lua afe lua lua. O tātou sa whausia tu la fono ma whainga whaavai. Tau tupe. E te tau ona usita ia mtanga luenga mwhaala patutonga uman malo. O le tātou mtanga luenga fo i e te tau ona tau solomua. Le usita ia o ia tu la fono. O le aunga whaamatalanga po o actors. Ia. E au ngā lea. E tātou te toe. Fua ta tau wai. Ngā luenga na ausia. Ia whapea fo I whaangaina te tau o tupe na whaamatu watu iai. Mo moli atu whaataila wa whionga le minsta whapea na tanga luenga o tupe. Ia male au whainga luenga umale malo. E ia na maua nisi o saunoanga. E le whaingo fie. Le tau whetu una I solo. Ina ia mawhai o na ausia mana onga. O le whawhitai whapitoa, o le whawhitai le whaalapututonga lea o le whaalawilai whakosei. Ia ai mese le tātou whaalapututonga lea o le sifa. Lea mai tauina lava mai le luafe ma le whae o mai nei teimi. Ia o loa o mai pēla la tau fisosoane lea le 15 miliona. E te lea tāua le sifa. O nai te lea tātou tupe maua mai ai. Whaatupe I tala whaatau o tupe. Ma se tasi fo o pisi nisi sa langa ai nisi o manatu. Tono ne mauta talo ai nei. Mafisiringi ai pele o ni tupe palapala. Ai o te tono o saunga le mule le lava. Ia la tato mtanga le ngalea pol whaala pututonga. A wafo e whaatino I whafo pisi nisi. Ai to tongi mai lei sene I nei e mawai a tato tupe. O le sa ofa I tau le press release le official Palemene. I se isi fo I tu a inga simila. I le sifa. Ia ma o loo. Ia I le fuafuanga I whaatino se feasibility study. Tali tono isi fo ia ta penanga le tatou malo. Ina ia mauai nisi o tatou tupe. A wala wale whaatupe ino tala whaatau tupe. Le tatou stock exchange. O le tualalo, whaateltele ngese, ina ia mae a lelei. Feasibility study, ona polenga lo lava sui. Ona iei fo isi upmala malama iei tu a inga pisinisi. E te ono milionea tae au, ai o ilisi vai aso wa e bankrupt. O le popolenga lava,
o tātou ele mawhanua ina ne ia Apia. Ona whauma leo se tala, na ua fionga le whongwhetea lai. Whawhetai poloketi o le miliona. Ai eia si o vai inga le tautu watu. Le tātou te una ia whatoanga ma le au whaiwhaiva. O ina lea, wa tātou mauti noa, e toi una ia ilunga le tamau ainga. Ai panga lea wa ave ese ia a walanga alu. To atele sui e launga ai. Ai pole aso fina ngalo ai toi tangtanga ia e. Mai se lava si o matonu uleo ne ia fulea numero tasi mai le ava. E mamao tele iuta mea ia maumanga. Ka pia fo itonga ava. E uma e wa alu uma ia miliona matou tu malo. Pole ase fainga ai le walava se lima se le awafe. E whaatupe le tu malo mo se awala ngalue. Ia, ai toi whaamatu atu. O e umala ila loi fo lima se la wala to awala ngalue. Ia whaipea lato. A o e o vatu ilunga. Ia pea whaangata lima se la wafi. Le tupe au mai le tu malo. Ia, ai whaatupe e le fionga minsta i le lato tala whaatau tupe. Ia, e tasi ale mana onga si o matou tu malo. Na ole matou kolisi lea ala tau e sifu. Ia ai lea whaina o lea ia fio le minsta ngā o a onga. Ia au te tele tonu e lea i fo i se mea ma whai ona whai. Pe a whai e le a wai mai le fina ngalo le fio ngā tamaita i minsta o tupe. Ia tati atu. I lea o ngā fo i le talu sanga so o ele se mea e tupu. Ia, laua fionga le whonwheta lai. Ia la fo i se leo ala tau e sifu. Ia, e moli atu le ngā whaafetai lau a fionga i le Palemene mal kapeneta. Wha malole on sai mal tau atai. Malole tau tu atunu. E le whaingo fie lau tau ngā ruenga. A wasa fita ma tango tungutu le ala i luk tau. Ma tofotofonga. Ai o le atua lava e wha moe moe iai e mawhai e. Wha malo tau tu atunu. Tau inanga le atua e wha moe moe. Li liu mai se tala le nei tu. Ia. Ia manuia le alo whaiva. Ia wale wha atau nuina o matawhai oi. Ai al tātou mauta. Tau inanga le atu le atua e lama singa ma wha moe moenga. Moli atu foil whaftai, whaululunga, pulenga ma, au whainga luenga ma, whalapotonga, ia whapela official fono, ia whamalo i utu whaiva tau tua il malo Samoa. Si utu malo, ala tau e sifo, whaftai te talo, whaftai mo tapo a inga. Ia, e maua i pia manatu mal malosi. Au ase au nanga wa mawhai o na whai. Whamanuia le atu e lau fionga whongwhita lai. Ia manuia fono uso Samoa, soifua. Malo, Samoa. Ia, se tula mai lau fionga tamate minsta. Samoa sulava e whalavelave le saunoanga matango pia foi le fionga tamate i whaipule. Ia paulava o le whasaoina o tātou whamaumaunga. O le vai ngā tupe o lo o anga le mai e tātou sifa e luas fu miliona. E le sfuli miliona mo le whasaoina o tātou whamaumaunga ma le whaaloalo lau fionga. Ia, malo, whaftai, mo le whasaoino saunoanga. Ia, langa le funa o saunoanga sui tatu li poti ho e le mai Palemene. Ia, le an tatu amata le vaiaso mo mois tatu li poti tuai o le luaf suiva ma luaf e luas furu. Ma le luas furu lufutas. Ia, masale uman tatu tala tupe tatu whaso solo tu iai. Ia, anau tau sirfia le mafu anga na lain tuai na mai Palemene. Ia, ele tu tau whailo atu. Ia pe le nganga nale e sa fai lo mai le sui malu e malo a molo sao ia o le termine o lo fionga te te le tuanga tau i le ia lo todos minuti e todos minuti para mas fala vila fa tai lo fionga o fon vitalai ia le o mal fa so longa ia tau fai atu nai motunga afa fa malo fa pat pale lava yaso manei vai yaso fa ngaso longa tato Fonotaga e mo fa malo
la voi tu o mota le fio fionga Palemene ma sui Palemene ma le minsta lango ma fionga le I minsta ia va pe nei tu o man va malo fo I le tau pati mai o fionga I fatun siri po farulunga mtanga luenga tatu malo ia va pe fo topo inga Samoa ia na pa ia fa le atunu ia va pe fo pa ia fa tala lei ia male lo o Samoa fa fonga mai mtap mai tatu funtanga ia e faftai le fionga minsta wai tawana fa mawin se faftai ia va pe fo lau fa ngā lo visual tupe ia mo ngā luenga sa fitai tu ngai tu fa te singa nei tala fa tau tu tupe ai vi fa mo ina vo fa tai le fionga te fono o le komiti o tupe ia va pe ia sun malu o komiti mo le lato li poti le ua tau to lo fono ia fa malo nga lue le sa maua ia tala sa to nga lue le amal po is full fa so tu fa te singa tala tupe ina wa mai am na ilo ia malo fa tai ha mau ina fa malo le sa no fa tau po le fionga ia lau timuia va ai ia sui fai pule o vai mo tolu fa malo fa tai fo ile sa no fa tau po tono tatu mota ina o fionga fo fitalai e manatu ele to tele se ma to fo fa mtalanga o le o tele na fa fonga le mota I sa no mata o fie mta upu mta ua sa o fo I ma fe sa no tai fo ile sa no anga sui te fono komiti o tupe o lefta ba atu I o lava fo ile mo ine fa ta utonga mai o tatu talaanga mai tu langa we nei te mau ainga fa mano fa tai na o vionga fo telai ta o tele nga le official so tu siri malo kika no lo ia la lo la to fo tu la fono le man lo ti po la au ato la to nga luenga yo sakina le ma to Famaunia o whaongai no tupe ale malo, e wa pe foi tu langa whatinonga o ngā ruenga po performance, no whatinoi performance audit, e wa pe foi maisi tu ai ngā ruenga o kika le tato ofisa lea, e wa malo whaftai le ngā rulue, o na le ofisa taua tele le ofisa lea, I lau mātau, I le wa ingo tato ngā ruenga, ma le whaongai ina, ma le wharuino tupe, ina e tau ma tusai ma le tula fono. Ia o la tau foi lea o lo ia umanga luenga uma po alava ngā luenga whaatino I tua atu o le ofisa lea. Ia pe o I le mo il maasi anga. A whaatino foi tua se ngā luenga. Toe fo I mai te tono o le ofisa tato so e tu sili. Ia o le ala o matauina I le lipoti a komiti o tupe ia le whaavaina o se awa no fou e I lalo le audit director. Ia wale wa ia le national integrity. Ia le pokala me lalo ia wale wa ino tatou malo ma tūlanga uma le whaangai o ino tupe po ia le tūlanga leo le whamaoni mana mi o tonu I tūlanga o Seleni. Ia le ho matauina o lo to e whaanganga fo I Seleni mo tatou forensic audit sa o ta ua fo I mawhea I laulaunga le tala tupe taluai. Ona la fo I sa whaanganga tupe lalo tala tupe le na mo le forensic audit. E fisili atuai la fionga tai fono komiti o tupe po la sitala le tamai o fea wanga I ngā luenga lea o le vauto e whaanganga I stupe mo ne hoi tala le tupe ia po o tino mai si tatou ngā luenga I le ngā luenga lea whape whaatino le forensic audit ia a le fo e matauina maua le tūlanga le whaalinga mai le official o kika ia e tosi fulu lau whai ngā luenga wanga vae whaatino le ngā luenga ia pe o fisili atu lea lau a fionga ona le lava o lo whaanganga tupe ia ele o mua mai lava sitala po le tūlanga o iai ia ona o le tūlanga le o le tūla fono o le ofisa o kika o lo iai le malasianga o vaenga uma ia wai man tua foi o le o kika li poti sa o mai le mota nei ele li poti kapeneta o le taua na lana ngā luenga Yo I foi la nga uma inga wenga su enga meta o kika. Ia al tau fo yo lato. O le vave fatino nga wenga ia. I te me tupu ai pe alia e se va nga fo le po se mo wa tupu wa alia ele fa le tonu. E le ia le vave fa nga yo lato nga wenga. A o la ia pepa fa mo nga ia o ata fo i ma nga fo india si singa.
sila iai ia ona fai ele o latou lipoti e lelei a le tupu ma failoa ma faatino ia le umi foi lana taatia ia e rape tesu atu o le mo ni faamaumauga ma tulaga faapena ia na tulaga na ua afea ai le vaega lea ona e faisitele o vagatupe ia e fagaga ia e leʻi maua se a foʻi nei se tala lata mai ia o le tatou vaega foʻi lea o le tupe lea mo le atinaʻiga o i tumālō ma fioaga le ua fioga le minista o lea ua vavaai atu e le lipoti e le komiti o tupe o lea ua mai ai le faaliga faapea e ai le 2 miliona lau totoe lona uiga pei o tele o isi tumālō ia ua faamatuu ia i le faselau 25 afe a le totoe le si faselau 25 afe o lea la iai le 2 miliona le totoe lea lau faasee i se special account le pei e o loa mai e le lipoti e le komiti a lauafioga ma loutou vaega faapea e taatia ina o le tupe lanina e fetoa faamatuu iā tesema o le tausaga nei 2.3 ia mo le silifia lauafioga o nei tumālō le ua uma ana ua ave i tonu pepa uma le faaogāina o le faselau 25 afe muamua ia e lea la iai le foʻi nei le fautuaga e lelei le faamatuu vae faamatuu mai o le si afa lea o le si faselau 25 afe le totoe ia ua faagaioina lo o galuega mo lea ogona masina o lumanaʻi aua afai e tala mai a pe faamatuu mai a tesema ia le foʻi lona pasia i le similioga ia lona uiga e o atu iā te ianuari tausaga fou ia ianuari ia iuni lesi foʻi tala faatatau autu o tupe ia e faaogā ai le miliona ia ua pou taimi pei o le uiga ana o le faamatalaga le fai atu ina e pe faina faavae matuu mai seleni lea ia ona te lele taimi e faaogā ai le 6 miliona le ua mai tonu o tala faatatau tupe nei ina ia lelei le spread foi le lo le amaiga o tupe ia ona lelei foi le faasolo ia le faatinoga o atinaʻi tonu o i tumālō ona matou i tumālō ua maeʻa uma ma lau ave i tonu pepa uma mo le atoe le faafetai faamau e foi le faafetai ia o lau a tufutufa faapena ia tulaga o mo mea faigaluega o mea faifataoga mea uma i matou nuu e fitu ia o le tulaga fifia na e pau ana o le atuganuga le iai lou taofi ona o le tulaga na o taimi ia pe la utiuti taimi ia na ua maua mai lauafioga le uina o tala o le 10 miliona lea mai le lipoti ai komiti o tupe lauafioga taʻitaʻifono mai o le ACC e faatupe ai sitaga lea lau faigaluega le malo faafetai ia mea ia sa atamoʻomoʻo e hui taʻita o togalua i tonu o le malo o taimi e maua le sitaga ia ua mo se tupe faapopo ia ua foi tausigaiga a le foi la ua titilo atu i e leai lava sesi o tatou e le manaʻomia ia seleni mo fuafuaga faaleaiga ma tulaga soifuaga ai pe ona iai ae o leo titilo atu e faafesili atu ai lauafioga o 10 miliona le faasee mai o le ACC e faatino le sitaga lea ona o le 10 miliona lau te matau sa o tupe ia sa tipi mai totogi e laufaigaluega le gata laufaigaluega le malo faapea foi laufaigaluega le private sector tasi pasene e foi le tipi mai latou totogi ave le ACC le ACC le vilona uiga le la vatu te 10 miliona lea a o tupe already earned tupe ia na tipi mai foi latou totogi a le la toe avatu e toe fai e latou sitaga o laina togitongi e toe tipi mai foi tasi pasene e toe ave le ACC o le fesili na e lauafioga e sisilani po le a se faamamlamaga o le tulaga lea pe atoa 10% e le sitaga le fai pe afua le tulaga faapena ua asii foi lou totogi ua sii foi le tupe e tipi tasi pasene pe o le vaega lea ua o tupe a ia o tupe a tagata na tipi mai isi latou totogi muamua o le vaega lana fia mamalama e lou nei sui ua e pei o le tulaga e tau talafeagai ma fea afai e o le la ave 10 miliona lea o tupe lava ia a tagata na tipi mai muamua i latou totogi e pei lai foliga mai e lē tatau ona toe tipi ese se tasi pasene
mai ala tuto mo le taimi le whaatino si tanga. A lea whai la mai mero na lua, 10 miliona la mai, mo le tausanga whaatupe mua. Ai lua tausanga e whaatino si tanga. Al fisiri po la stali mai ale tātou komiti. Mo le si la tausanga so ai. Po whela a mai ele si 10 miliona to e whaatino le tausanga longa lua. Pe a mai la wale isi, pe a mai se si sos. Pe a mafuanga i o nai fisiri i e fia mo esi whamani nonga. Mai lau fionga mai tātou komiti. I le whanga ino o nai tātou seleni ia. Ia wala au whainga renga ia le whai sa fisiri ia le. Le a whone lau le fionga sui tai whono. I le tūlanga la leo la tō private sector. Au ar 10 miliona le mai le isi. O le whai ei matupe tas pasele ra kipi mai kukongi al private sector. Jangan te whainga renga. Pe ise soa ni mo la tō ia, pe ise fufuanga pele ai. Ia nai fisiri nai fia mo ise se a foi se manino ngai mai lau fionga lo te watu le mai lau ripoti ia vaanga ia. Ia mo le toe de famalo I tu langa pone ia I wale te wawai atu I talo tupe I sfai tausanga o tuanai. Pe le sanga fatia e tupe aia maua tātou malo le revenue collection masani al malo. On fa tupe tatu si tanga. Ia pe se whainga fau le whainga. Pe lewa whase e mai I le isisi. Ia le vanga tupe lea. Ia awal wha moe pe ona iai. Ai pe ona uvai atu. Ta aua si tanga. Mana mia tātou si tanga, mana mia tātou se leng. Ia tūlanga nā e pe o se wawa ai atu iai I le se lengi pe ona mai. Ale leo matau ina leo toi whanganga fo isi tupe mo tātou Samoa Export Authority leo fo isa launga I si fo tala tupe. Ale alawa e fōringa mai. Leo fo toi whanganga tupe. Ale pe fōringa mai I le li poti alawa fionga. Ele I whaavaina ama whaatuina le tātou Export Authority. Le asi tala mai lea ati nai. Ma lea whaamoe. Ia po wa whaatupe le ai wa le pe fōringa mai. O le fo toi mana o mie stupe. E whaavai ai fo le nā whaamoe. Ia o mea le lei o le tau mwhai. A wale atunu wa ofisiri. E fia marmala mai wale hoi mai lau li poti ia le tūlanga le nā. Ia ai e le langona. O le Samoa Export Authority. E pe tau tūtiro te le lopo le ase tau ilo ilonga I le tala tupe. E pe o te tau mātau au. Pe o se mea fo le tau na tuu private sector e whai e lātou ma whaatino e lātou. Te le ilo ia po le ae lafo peo po le asau saunoanga I le tūlanga. Ia pe whaina whai e private sector. Ia e whamatu ia lātou e whaatino lea whamoe. E whaasau nai mai ini se leni o tātou malo. Tupur whaalawe nei I whafo. Ia, o na sa ilila I o se awanoa e malangai. Au whainga leo tātou. O so I fuanga le Samoa ma le tātou wanganu. E le mwhaia na nofo e taua o na malanga I se whaalawe tūlai mai. O tātou wai o le tunu e whai whaalawe lawe. Ia e si rane tūlanga le. O le tongta pa se seo vale le wisa saunoa ini si o sui. Whai as tongta tūlanga le iai. Ma e lo tā whiwa e lo se mtau fōfoi. Le wisa tanoa ina isi tāna tupe o tuanai. Ai le mawhain tu ua tu e te pēa. Mnao mia se whaatau wanga le vale o tātou ma New Zealand. A le ai se whaatau wanga. E le mawhaina sau lalo pa se seo vale le. A le mea fo ile iai. Wata mai fo I vale le ia ma lātou e ana company vale. A vai whaatau ma ve tongi lau no fōa. E pa u. A au atu toi tolu aso wa tauna e alu whaare lawe. O toi o no fōa ka taunga tāla tu toi. O taunga tātere no fōa. Ia. Ai fai o whaare lawe. E tu tongi ia. Wai le mwhen no fōa tauna. Ia fai o wha te le voilea. Ia o so atu na le business kalasi la toi. E te halua ia business kalasi. Ti anta un tai tu tongi ia. Ia si la ne wai le se mta fōu. Nea foi asa tanoa atu na foi tausanga matalo tupe o tuana. Pero esse company vale le esse license foi le tu mau se temporary license. Mo nei vai tau si tau so so ani ai.
O le lava no to tele istanga ta no lo ui mai I fiti. Fa nga mai le va fiti. Ya fa pe Mosef so ani fa pena pa fai ele va ve mo mai sta to va. Ia o se tu langa le leile na al mele o mata wina I lo lava sui. Ele I company va le ia o ia o matua I tele tu pe boa. Talun te tala poras ma feo inga. Wa pe o folding mai o tele o va ta tu sabo nei vai aso uma te va ai tangata malanga mai. Le wa tumu ia va le ia mele New Zealand. Tele taule mo fo ni ava no fo. Malanga I New Zealand ma fo I mai. A se sila ane va nga ia. Wai ole mai nei fa sila ga mai le company va le New Zealand. Le ono masina le. Le ono masina le tau mai Iuni. Ma wala tu pe fa sile tolu se la lusu tolu milion na tala. Ia, ma le lo fenga te le tu ngai se ia se sui mar mai si ola se me va fenga le. Ia lo fenga e si tau pule fia manino e vola fionga sa nga sui le o. E se mana tu fa lave. Pa wala fa sili le fionga tai o le tu ngai. Ia. O leua mai lona finga ngalo e. Ko e mo se vale. La voye le phong sa ngoi si suye mo se ka ku vale. Sa la voye langa kai. Le kai si le vaenga. Fa mai ko mo se vale. Alo fio fast food ko sanga. O ye le vaenga la ma ko sa ma ko ye. Ale se me le linga mo mai vale le ngi do fio. O le la ke fa si le ko. O poa ye sa ko finga lo e. Te so sangi fenga malo. I ke wa mai fol vale. Wa ka ko vale le ngomagi. Fa ka usanga bali poki ngau. Ka ko polisia le ga ile ma ia. Fa bo wal bo kal ngi. Ka finga wa fo ka ma ko sa ye. Ile ngau polisia. Ko ji yang mo ki vai na. Fa fol ka ko panga bale virgin blue. Ya pinga ngau le mo wi fo. Le foi la nga finga foi le finga malo ku lai mengi e ko fa foi vale fa sa inga 4 million ga le lo fionga se vong ki ga le al mela le vale la ia ka mo se vale le le vo sa ngot ka pasis polo finga la mai lo vale le fa pa ulo pasis wal mega le finga lo ol me foi la sa ka ulo vale mo el ka ko ga fia fa pa u pasis a fa pa u fol pasis la ka ke le ku pe fa o le kupe ko ko ngele se li valele o kupe fa le valele pensing pase se o ko yo bela dai valele o yo mo fo vetai lo mo mo lo ngol fa fa tai la pelo fio tai lo ma ala fa sili la a fa pelo wa so fingalo so fingalo ke o mo se valele a fa pe mo ngau ko finga mo le sa le ko mo se valele por favor alo a fa kai ia o fio te le tuanga ia. Okay, le usa no ia le fionga le sui man. Eu ta ua foi le tato fai paanga foi le malvechin plu. Te man tual pa ingana sa uno fo mai lunga yo. A sa fa ilu mai en minsta, o ia le minsta na fa ia le fai nga paanga la le fa mai nga. Minsta la na fai paanga malvechin plu. Anenga ko maka un tau no mal vale le fallo. Ya lo ko sa noi. Ya la ko sa ngoi me ngai fa ia mo ko. Ma dia la fo te tele tu me na le ta o le swim se tu la me le swim pe fa ma ye ta. E fa ma ye sa ye. Sa se mo ile sa wa sui. O me ya pe o ka ko o me kupu. O le la ko kupu me. Ya ave fa sa yo. Ai ka ki kam fa ye fa ni me ya mai so sa le ngau. Ya, ko fai ki foi le la vale. Eu mo ai mo fa mauria la tala. Ko fala. Ya. Era no ta o al belia. Ola utala ne foi atu. Pa fai ele o me te me to me se vale le na lo le te ta o fire sa no anga le fionga minsta. Ne fionga latino. E to a mai sta to vale le te mi nei. Ele winga na. Esse faltuanga o le mole a. Io e a fai o pe o faltuanga. A fai ele i vedia mai se vale le te mi nei. Ya.
Ia mai la se si ba fa se ave se license le tu mau se temporary license mo le ai. Si kau vai ma le ngiusida ia kau fa ka uke si ba ka se ma le ti fa sa ina te me lo fionga le te le tu ngai se i tu tu mo le ia se tau mo lo fionga mista tupe ia fa manatu pe le taita i le tuangai o le teimele nei o le mako i fausa sanga o i kālafu ale tātou wa alele Samoa Airways. O le lava e wa i mai tono tātou pāketi tong. O le fo i wa a maka kangi mai le UTOS, le come and guarantee la iai. Ia, longa winga. O le mako i fausa sanga o i tālafu. Pe o le whaalinga manino le ai tātou mota. Tai, ia, mangai ia no whaalinga. E mo fa sa ina le teime lo fionga le te le tuangai. Lau fionga te le tuangai. Mole se mo fa sa ina te lo teime. E to la mole. Tu lai mai le sui o fale ata numero fa. After lo fionga le fontala I mo le avano. Le o le mta upu pena sa no ile fionga le te ta. Le foi tuangai. E le matau atu I pai inga I antene. I kala umal kupe e se fulu milionga inject I kongu o le konginga o ai kala fui ale. Al Samoa Airways. O le ala e matau atu foi e koe mga au foi. A pea ka kia ia le whenga malo o tūlai mangi. O le wa sau noa le minister tupe le fo fa manino mai. Se kau ko konginga ai kala. Wa ia le pewenga o tau tala tu te mo sola e le ko e kala sanga inga ka ko malo inga ia awang I ko ni fa ki kia me o kala a ka ko wa ia mele o kupu ngai isi malo ke le lolang ke pe Sri Lanka e ala o ti man mai singal Malae va lele o le waf o be fa penga ele fio Samoa ia nga ko nga me fa penga fa tai lo film tai ia film de fonftelai ia o mo fa sa ina lo temi se tu lai mai le fionga mista aftai sa no fola vai vale se ese a no ona fai atu lai o se la unga tu nanga tatou company vale ia ele fa Apia le ale tani atu ma lo e foi fsidi ele a se tasi fo yo sui po le alme o tatou vale ese e stage mo se no ia na fola tu lai o fala la o fion ia va for tatou company vale fa lava malo ba fuanga na lo fionga te tel tu ngai ia se ia ma vale e fa au se sa no le manino le se te vitali le minsta ia wa ta sanga fa umi mo se vale na tai on tulang tonu na la o fionga minsta wana le fa fo ia tra tu vale le va banko kongi ka ko ka la funga ia mo fa fo I fu ia ai ka ti atu stay be sa no fa mala mai va la o fionga le fo la tu la mai minsta tal torwe la o fionga te le tuanga se tu lai mai lo fionga minsta e o mai whenga malo nei tono. E o mai se lau miliona le aitala for Samoa Airways. Ala tur va le o I Australia, I Brisbane. E le mawhai e whenga malo nei, ona a mai va le I tu lango le aitala funa iei. A tono le tatonunga na laitu a ngau. Al tatonunga le tune, e le mawhai on tato whaia se hati na e ngau. Ai fo iei, ona o tupe ar tato malo, leo lo whati noi, o le mela nā lau fionga le whongaftalai. Ia, o le mafuanga nā. Ai ana a mairiwa lele nā taimi nei mar se lau milionga le ngau. Hape nei le lopo o rua se lau milionga le ngau. Ia al mesiri, nā uto e fo I tato vārele. Ia, ele e do o mai nei Samoa. Ia ranga whainga malanga. Ia, male. Ia mo fa sa ino lo fa lo fe mo te tu ngai se tu la no le minska mo le vale ia mo ro finga lo fe ngal fong ftelai ia la ngalo o ka ngoinga le va pe o mai al vale wa ma o le vale e le ifa mo de ina le sia kinga long sa ngale mo au mai ai le nga sa ka o fie la mkanga venga ai de va po nga u ia fkaria polale be nga u pele nga ai wa au mai de poki o le ka company for pasore sa la ko a sia kia le va ele fa ma de inga
le va'alele longa saunga le mo e kākou ke whemalanga ai hai. Ma malanga koe markai o le kuangai malau kafi. I New Zealand po sesi lava akungu. O le whasaonga la ngā le mea ngale au mai e ka kova. Le aka kia pe miska o valele. Ia. I ro koe mau e ongsa. Ia, malo. Le whionga le mawhitalai. Ia, malia e mo le whasau. Se tula me le whionga mi staff so ting. Whaftai, si mea pupu a lela o whionga lana lena sau no le. Te teo le tua ngai. E le ise wa lele ana au mai. Sa i wa lele me lua sufitu. Ai o me lua whelua sufu. O matua te le ala i tārafu lau whionga. Ia, lau whionga te te le tua ngai. Ia, ise si whau lawe puau. Ia. Se ia ma valele ma le lo tem la o ma lo tem. Ia lau si le fia. O le valele le tau. Lai felele ai Australia. Lai mo kuale le ia le valele. Ai ole tulanga na pena iai. No whangoftalai. O ia. Ma lia lau whionga te te le tuanga. Ai e se whaula. E le whaintua. La ngol malo. Ia se sa no. Leila lau sao le saunoanga. Lau alele i Australia le valea. Ona na ile tuper company vaanga e faale le ile computer system le va la le ko fo fa kwai ai nga ko kangi mai ia le company e avap se kupe ngai sa mo fa u mai ma faale le mere e le ai se kupe on ma fuanga nga ia a fai o ai ka la fu manga mea is ko mingi o ko fa ngo fai fai le le ia la fai se me ka wai ko kai mi ma kau ai o ko lau whionga pela vai ba ko so mai ku lau whionga le whangkara ai o ko se pele le kau nga saungoa mai whapena ko lai mai kau nga saungoa mea ngale la whapenga o lo mala tinu ka ngofi roi whaida mea leo makere ma whainga whai ia mai lor mari lau whionga po vetalai maka kuanga po ile TV vore le toro minute sui ale pule hola company vale le Samoa. Alo ia na atunga lunga me vale le fangari. Ia sei a mai se li potis time. So no e fiona minsta. Wa pe ole ia pole ngal po hole I tano le colisio Samoa. Ia Malae li fe se lau bika le nga tau. Ai la fo toga lo fiona minsta. Olo te matau. Wa fa ftai so ne lo le atul va au fa nga fangari. Malo all'hotel. Al bene te va ai. Pele fai se fale. E mo ele va le po guarda matau. A foi mai tu la na malanga mun. Tu passe se vale. Na mo ele fale olo. Usu mata. Te le ia le express la. Salo il bernale per mai ele fa sallo. La si ia passe se. Malie lo te te tu ngai. Se tu le bistao vale. Vale la pupule le vale. Ala tonta tu passe. Lau whionga whangtalai o se nefi whasa. Whangtalai. O so se vaalele a, e waterproof. E kukua vaalele I whafu. Ia, leo maua tai. Kau maua mai me leo kufa. Ola la me mo e fui whane, olo ane kukua I whakani. Ola fui e mo I whafu. Ere kipu wale olo ai kipu ia. Nau whionga. Ia, malia ia se sauro mai lau whionga mistaso. O le memo mua fi fasa. Tama ai. E le isi tanga o pasese o loo iai mo Samoa Airways mai whangari I tutuila. O le melong na lua. E a mata mai le flight mai whaleolo le tae au. Ona toe moila I whaleolo. Ona o e whai elisi aki er valili. E le eise whale insinia, e le eise hanga tātou I whangari. E si aki er valili. Mō ngā nuenga mō le siasa. O le ala I e fuafuanga na. E a mata mai whaleolo. Ai toe moi whaleolo. Ia ona tūlanga na. Oi ngā fui lai moi ei tono le. O le hanga lai oi whaleolo mo le sirfia lau whiong. Ia. Ia. Lau whionga te tele tuonga. Ia e. Le ua e sao no e whamanino le. Whamtala me tonu alo tano atuai. Whaiska ko henga I whangari. Wha moe ele o le wa. E. Toi tasi mana afa minute su. Pe ole vaenga le la wa whiong. Fonotaga Te whātu se la fwe. Tele whau la vea ministai, leita I tai le tuangai. E isi se wharuaina le lafo. 5 minute. Leo wharuaina le lafo. Ia, o la watu siri. O e langlongo ina le lafo sa no mai oe. Au ese le ai.
Kalo fa. Ia finangaro maliere ia fa mai me sa no ngalo fionga te tele tuanga. Le fionga ia wai nai minute toi la so to fa wa ta nai. Le ai lewa to tasiar minute tua ia ma fa mai ai lo la sa no. Mai ane ia la sa no. Fa ui la vea so big sky au no mo lo le tala o talo lo au mal po talo ma ve mo se for nga se le tu la me filma ka ftai lo wa fio mai mi sta filma fo mai society fo mai society tamai tai tau si mai ma foi se awa fo ile fa ilonga tangata le mai ile ilo le mai la titin por matua ile ilo fo le mai tangata walo ma tangata le tawalo ile fa ilonga ka le sia fo le mai ma ile fa ilonga fo taimi e o so le mai e o so le ao e o so le po e o so fo le poto e o so le ao a o so la le mai yo taimi la na fa ngata me la le o te talo ia se fofo mo se fo ona malo le tunu wai ele ia se tato ele o fo ele ma e o sola ma ala ia fo ma sulu tu fal ma ia fo ma me la le ta wa ile nga lu le au mal po nai te mai tai ma li fo ma ia o nei nga lu fo le na le valu tau le lima la fias Ia, ole lau whionga te te tua ngai o mai asau noa min start tu langa lea le asau noa e steam. A utali o le a ato toa lava le tali e tu atu le. Ai nana utu atu. Ia wha uma lole la unga. Wa uma le teimi. Paftai. Ia, me tono na lau whionga te te tua ngai. Ia, ua mai asau noa le min start le a whatali san sau noa. Ina e whātua mariele tunu ule, tu so lau sauno. Ia, ole pei o le mafuanga le nā la ina. Ia, wha umai lo sauno. Ele sa o le vai o le wati. Ia, mauna i minute whaafitai. Ia, pei o le vaenga le, atasi le tūlanga fuafuanga le leile wa waile a me li poti a le komite o tupe. Le eta whamitala mai, se whan mai fōu. Mo meo fōu mai whaapitoa, asalo po specialist. Ia ia tu iti ai le ave o tatu mai fafu ia ai e fa pe fa wal fal mai ia o le fa tu anga ma tu si la ne isi e si tatu fa le ia fo fal ba i vo sai vai dima ia ina ele fa na fa nga ina ia wa ma fo nga fo ia na fai ma o fa longa le taimi na fa o le fal mai fo le nei mototua ia mana ia tele e sele mana ia a si tia tu langa le au nganga le mo le mamalo le tunu e sele mana ia e oi ia e pe da mali e fo isi sa uanga ne ia so fa longa tu ia e fai le fale ia a le an fale tato masini fa ngai tonu fa mai le o masini ia le tango fie masini e fa nga le tango fie foi teimi o fo mai specialist tong ta ia pe o la tau ia fa mo ia le fo i fa mo ngal malo ina ia tu la mai se tu la ngal le masi tia ia le tato au nanga tau soi fo malo loina ina ia tu tia tu pe va fo le sa ma u fa linga le tau te che le si yaso fa pem da 1 million ai mo meolo ngase ia ina tu fa ia le te vai ia tu tala tupe ele mai le lipoti ale tai fono ia 5 million tupe le fa nga ia lo da winga ele fa ngo fir nga lo nga la fionga de minsta il fili poi ave oi le ave le o mata te malo lo fionga te le tu ngai ia fa o mi sa no fa mai tu tai lo fionga na le ai fa mai a mene le o mai alo te ia alo te lia lava noa te tala noa ai i mamalo le kapeneta i mtau pu ia e wai pe o mele e tau wai mo meo masini o equipments whanea no po ia
Ana o tātonu ale. Maria se sa no mai le palme. He, tasanga ko ka e le ko ngai, malia e lo fina ngai. Ole o ka ko kai mi malolo. Ia. O nga ua fautu atu e le fonga fitalai. Le de yar ka ko sirkula fong. Ia, o ele manatu. Ia, wa mai al sa nga ala fio ngol te le tu ngai. Ia, taluai, ia, o le lava tu o no atu no fo. Ia ai popore fo no fo baba ia te pela sol tu fo no man fo. Mele ia. Pa madiatu, pa malu atu. Ia, wa mai alo taimi. Ai ia ni si meo te toe. Ia, lo mau ala no te so ta ia. Ia, wa lava le malu kabinete stem. Ia, le paua le mele o tu la e koe mo le tu faftai. Ia faftai. Ah, faftai la o fionga. Faftai fo i ga fa i la ve ne ia so male. Tam fai atu. Ia, atu no mo hui sa no stem. Ai, ai faftai fo i bole a no o maua. Manuia le i unga tato fono ne as. Hello, faftai. Ia, taruai o lewa o mai tato te manava tu so le lafo, fa maunia. Ia, e manatu a fa aunga ngase lava le pa ia o tato Palemene. Ia, e tato sa ili malosi mo le aso taiao. Fa malolo fono ne aso, ia, fa malo fo le on sai. Tato tato i fu le aso taiao le lofo le tua, mo le fa wina o tato ngaruenga. Pea o tato tala, ia, lo fangia e le tua lo utou afio atu. Anga le leile li toenga o ne fiafi. Fafta iatu tapo inga whaulunga tanga ruenga, whalapu tongtu maoti o tatu malo, ia mese ful tapo inga si o tatu utuno. Ia tatu te rei torpo, te tau sangatu susfono mo palauri, numero toru, te sau nias tatu talo e whai o tatu fono. Tātou sisi whātasi ni fu o le man malo ke risa o le sofa, te ma le alo ma le ngang pai. Le tua sili se, le tua o le lofa ma le lofa muti mane. Le tua tali manao ma le whaafonga te talo lofa. Wa i u le Fonotaga lau Palemene o lu malo Samoa. Whaafitai te le tua. Sa tu ina atu le whaautu ngā tangi a lau Palemene. Ia lofa mai lau ufio. Fisoa soani mai. A wina mai le nganga pa i e tauto lua ma fisoa soani le mai o lau Palemene. A wai whaatonu oe fisoa soani oe le tua. I le mai mo matu manatu le tua. Te leo taimi e whao sofia ai i matou le tia Apollo pitai. E le ma whai o na tuu au noa ma tuu la fua ina e lau fio. Lau Palemene o lo malo Samoa le tua. Whaafitai tele lo wanga le lei. Whaafitai lo walofa. Whaafitai le file mu. Whaafitai lo whaasoa mai o le tamau ai ngō manatu. E mātou te whaasoa ai a wāse lumanai a se manuia mo Samoa. O lo atu nuu tau ati ai. Whaafitai tele le tua. Ia a lofa whaamangalo lau Palemene. O ani le tonu, o ani whaupunga o whesopoa iai i mātou. Le tua, whaamangalo lau Palemene. Na mātou te tahalo le tua. A wala whaingofie le utum tangi wale o tausala. E ia lofa mai. Whaasau le ola. Tapu awa e awa mana ma le lofa e lau fio le ola o lau Palemene. Pe a mātou mawai, tau mawai le nei aso. Whaafitai le tua mo mesili. Mo e saulia mo i mātou. E tau mau mai ma i e lunga ia i tātou umalavo le Palemene whape foi Samoa wao. Le manuia ma le file mu ma le alofa e le mawai o le tua sisilese. Le alofa ma le file mu i aso whaipea o lo tātou ri o Yesu Keriso. Le mātanga tu mau ma le nganga pa ia. Nei e whaamawala. I sua fonta maam le alo ma le nganga pa ia. Amen. Nā lo, pāwhitai. O te whasisilatu a tolpo nei tol manga whuna o awhai tula whono, le aulia le tula iwa tolsfulu i le tae au a tae au.
Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia. Siwa e au wala i se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mole pui puinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Vili magai lewa maua. Kopi manguele kapungia. Kopere rope maua ngai. A fio mai nei loa le Federal Pacific Finance, no so mana o ngā tautupe serving Samoa's financial needs.